Þarna vorum við með fólk að tala bara daginn á veginn, eins og sagt vildi svo til að þau eru svona, hafa öll mikla reynslu, mörg ár sem að þarna sátu og það er ríkt fólk. Það oft látið svo gamalt fólk sem fátækt fólk að því að svo lítið eftir. En það er náttúrulega mjög ríkt fólk að því að við eignast svo margt sem mikla visku. Þú varst með svona kannski sembarlegt borð þar sem við vorum að ræða ýmsa hluti og það vildi svo til að það voru bara konur við borðið og allt feministar. Já, en það var verið að ræða annars vegar svona kvenréttinda árið eða hvernig árið sem að hefjast núna þar sem verður tilraun til þess að taka svona stöðuna á kvenréttinda baráttunni allt árið með mánaðarlegum viðburðum fullt af ólíkum samtökum sem að taka þátt í þessu og fyrsti viðburðurinn var þarna kvöldið sem heitir Kveikja þar sem að var verið að tala skýrslu sem sagt launaójöfnuð svona sláandi skýrslu það að hvað konur ennþá þurfa að berjast fyrir sínum kjörum sérstaklega sko. Þannig að þetta voru 4 konur úr mismunandi áttum, en það voru 3 þeirra voru úr nýstofnum sko félagsskap sem ég man alltaf ekki hvað heitir, ég man að byrja á VAF sko, ekki vitund heldur það kemur í ljós bara. Já, mjög gott sko. En ætlaði haldið svo áfram að var svona samröðu? Já, Sara Stef Hildardóttir, hún ætlar að koma með mér og fylgja hans eftir þessu stöðumati og þessari umræðu sem að verður núna út árið. Þannig að við ætlum að bara, að þetta er svo spennandi, já, þetta er svo sannarlega spennandi umræðu sko. Það var svo kannski, áherslan var á þetta kynbundna ofbeldi sko, Ólöf Tara og Guðni hafa sko beitt sér mjög mikið fyrir því. Nú get ég ekki bara, nú verði ég að muna hvað þetta heitir. Ég kann neitt ráðu því, þú bara hlustar á viðtalið sem þú tókst hérna eftir og þá myndir við hvað það heitir. Það var gaman að fylgjast með þessu, endilega nota rauðaborðið til þess að efla samræðina. Svo hlusta á, þær koma hingað Sara Stef Hildar, Guðni S. Bjarnadóttir, Ólöf Tara Haraldóttir og María Hjálmtýsdóttir og ræða við Oddnýju Eir. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Það er svona svokallað kvennaár sem í gangi, hafið 2025 og ég held að flestum finnist sko virkileg þörf á að taka til umfjöllunar og eiginlega pæla í kvenréttindum okkar og bara réttindamálum yfir höfuð og kannski ákveðið bakslag búið að vera í gangi. Sumir segja að það séum bara nóg komið og við séum í góðum málum og við erum búin að vera að horfa á þættinum Vigdísi og hún var að berja, þar var kvenréttindakonurnar og hvað við að pæli því núna og í kvöld, eiginlega bara núna, að hefjast í Bolholti 6 í Vorstjörninni svona bara opin samræðu fundur fyrir konur sem hafa áhuga að ræða þessi mál, stöðu kvenréttinda sem heitir Kveikja og það eru komin til mín 4 alveg sko þungavíktar konur hérna til að ræða þessi mál og verða í kvöld líka. Það er Guðný S. Bjarnadóttir, ein af stjórnendum Vitundar, Ólöf Tara Haraldóttir, aktivisti og stjórnarkona Vitundar líka, María Hjálmtýsdóttir, kennari og stjórnarmeðlimur Vitundar og þið verður nú að segja hlustundum áhorfundum hvað Vitund og Sara Stef Hildardóttir, femínískur aktivisti með meiru. Því að hafi nú líka marga aðra hatta veit ég, en ef að byrja að tala þennan viðburð sem svona að rúlla í gang núna sem heitir Kveikja og svo kannski segið þið mér líka frá Vitund. Já, einmitt. Já, við sem sagt komum saman hérna, það náttúrulega hinn femíníska kvenréttinda hreyfing ansi breið eins og hérna þær sem að hafa tekið þátt í henni þekkja. Og nú þegar að
2025 gengur í garð að þá nú þegar sérst byrjað að vinna að undirbúningi þess árs sem einhvers konar svona kannski uppskeru árs fyrir þessi kvennaverkföll sem hafa verið haldin fyrsta þarna 1975. Þessi 50 ár liðin og það svona stöðutaka í ár með allskis viðburðum í hverju mánuði. Sem ég ætla ekki að segja nána frá hér, það nú alveg bara efni í annað þátt held ég, en sem sagt markmið umræðu kvöldsins núna á eftir að heyra bara svona í konum sem að vilja taka þátt í þessu samtali í raun bara stöðu konunar og feminisma og kvenréttinda og hún ætlar að koma til okkar hún Kristín Heba, framkvæmdastjóri í Vörðu sem er kölluð rannsóknarstofa vinnumarkaðarins og Regina BSB og þau gerðu rannsókn og birtu niðurstöður síðastlið haust sem að kallast ójöfnuður meðal kvenna á Íslandi og það er svona farið yfir bara ég þekki nú ekki alveg breyturnar og ég er bara mjög spennt að heyra í henni á eftir en þú veist, þá er farið svona svolítið stétta greint kannski staða konurnar á Íslandi frá bara láglaunum, innflytjenda konum upp í einhverjar hálauna glertags, pinnahæla dömur, ég veit það ekki og það svona gefur okkur einhverja hugmynd kannski af hverju við höfum ekki komist lengra síðan 1975 að því að þú veist vissulega margar þessar eiga konur eitthvað allar sameiginlegt gerir ráð fyrir en það eru þessi rannsóknismi sem að varða var með þarna sýnir okkur fram á hvað er ólíkt innbyrðis hjá okkur en við sem stöndum að þessum viðburði við sem komum með mitt bara úr öllum áttum aktivistar hérna og þaðan við höfum verið að berjast gegn svona félagslegri kúgun, efnahagslegri kúgun hvoru tveggja og bara ólíkum vettvangi þar sem að konum bregður fyrir í samfélaginu. Þannig að þið eru bara svona að koma saman núna eftir smá stund til þess að svona byrja að taka stöðuna áður en að þetta ár upphefst það sem er verið að taka stöðuna og þið eru svona þetta í raun mætti bara líta á þetta svona sem bara óformlega viðburð inn í það dagatal sko. En þið eru eiginlega fullvissar að það er virkilega þörf á áframhaldandi baráttu og þessi skýrsla veit ég og við ætlum okkur að ræða hana líka við rauðaborðið að hún alltaf sýnir fram á svolítið sláandi hætti að það er virkilega þörf á svona kjarabaráttu kvenna en hvar eru ykkar, segðu okkur nú frá vitund, hvar eru ykkar helstu svona baráttu efni? Já, hvor ykkar vil taka þennan bolta? Er ekki Guðni Þútsson að segja frá sig? Já, ég get svo sem tekið þennan bolta. Vitund eru samtök gegn kynbundnu ofbeldi og okkar markmið að svona bara reyna að finna einhvers konar réttlæti í þessu réttarkerfi sem við búum við og við erum með vitundar vakningu bara staða kvenna, þetta er eiginlega svolítið merkilegt að við erum núna að horfa á kvenna árið 50 árum eftir að kvenna verkfallið á sér stað og kröfurnar hafa afskaplega lítið breyst og það sem við erum að gera hér er að bara vekja athygli á þessum brotalömum bæði í réttarkerfinu og bara í kynbundnum ójöfnuði, skal ég segja. Í samfélaginu okkar, þannig að það eru svona okkar helstu verkefni kannski og við erum kannski verið svolítið mikið í kynferðisbrotamálum og ofbeldismálum og það eru þetta það sem að hjarta okkar liggur svolítið en við erum þetta alveg að líta á þetta líka í víðara samhengi. Og þeir eru að tala af þekkingu en þeir eru að tala af reynslu, er það ekki? Þú kemur fram á sínum tíma, er það ekki? Og segir þína sögu og svona sýnir svolítið fram á hvað réttarkerfið og það er aftur verið að skrifa það núna sem sagt, er það ekki? Það kemur einhvern veginn alltaf ítrekka fram hvað það er einhverja brotalamir í réttarkerfinu, er það ekki? Jú, algjörlega og það sem er kannski líka að við erum að sjá svo sterkt núna það er ekki bara réttarkerfið þegar réttarkerfið þetta bara vinnur eftir lögum og það vantar að breyta lögunum án þess að gera það, þá erum við alltaf í sama farinu. Þannig að við erum svona að reyna að finna út hvaða breytingar þurfa að eiga sér stað, hvaða verklag þarf að eiga sér stað svo að við getum unnið þessi mál betur. Það eru þetta bara algjörlega ótækt að við sem að sjá svona lágt sakfellingar hlutfall í svona alvarlegum glæpum og við viljum þetta bara sjá til þess að þeir sem fremja svona glæpi þurfa í raun og veru að sæta einhvers konar refsingu fyrir það. Þannig að staðan í dag er bara þannig að það er bara mjög sjaldgæft að menn sæti ykkur refsingu. Okkur finnst það bara óeðlilegt.
Þetta næst alvarlegasti glæpur sem getur framið á Íslandi og refsiramminn 16 ár. En það eiginlega bara merkilegt að horfa upp á hvernig þetta fer í réttarkerfinu okkar. Og ég tala þá ekki líka bara mál sem eru felld niður. Það náttúrulega bara annar kapitel út af fyrir sig og við erum að skoða þar reyndar við við erum með hlaðvarp sem heitir Dómstóll götunnar og þar við einmitt að fara yfir sýknudóma. Sýknudómur bara sýknudómur, hann saklaus eða eitthvað meira þarna á bakvið. Þannig að það bara mjög áhugavert að rýna í þessa dóma og skoða þá. Og þið upplifið að þetta gerist ekki sjálfu sér. Það verður að veita stjórnvöldum aðhald til þess ef að þessi lög til þess eiga að breytast og ef að þessi verkferlar allir hvernig upplifir þú þetta ykkar hlutverk þá? Þetta þá bara þið eru bara í sjálfboðavinnu að vinna í þessu? Já, við erum eins og staðan núna í sjálfboðavinnu og ég búin að vera í sjálfboðavinnu í baráttunni síðan 2021 og ég líti auðvitað á þetta sem bara, þú veist, við þurfum einhvern veginn að trufla kerfið, sko, og við þurfum að hrófla svolítið við þessu og við sjáum alltaf í svona samfélagslegum umræðum, fólk átt lengi að taka við sér og það lengi að átta sig á því að við erum bara ekkert einhverja bandbrjálaðar konur, sko. Við erum bara að benda á bandbrjálað óréttlæti, sko. Já, þú fengið svolítið þekkt andlit í þessari baráttu og og hefur fengið á þig með alls konar svona gusur, það ekki? Jú, fólk með alls konar skoðanir og skoðanir á hvernig ég nýti röddina mína og hvernig aktivismin minn og þar fram til götunum og það bara allt gott og blessað. Fólk getur alveg haft skoðanir á því, en mér þykir eiginlega sorglegast af því öllu að fólk skulle vera reiðari yfir því sem ég skulle vera að segja að gerast í samfélaginu okkar heldur en yfir því sem að gerast í samfélaginu okkar. Það kannski leiðilegastur hlutin við þetta en baráttan samt sem áður og ég held að með tilkomi kvennaárs 2025 að þá allavega mitt markmið að endurvekja einhverja svona baráttugleði þjappa okkur saman og ég þakkaði þetta bara kvennaverkfalli og þeim sem standa að kvennári fyrir að gera þetta vegna þess að ég held að þetta sé bráðnauðsynlegt akkurat á þessum tímapunkti vegna þess að við erum búin að horfa upp á bakslag eftir bakslag og ég held að það sé algjörlega komin tími til að nú bara alveg sama í hvar við erum að vinna í kvennabaráttunni og þessum málaflokki að við bara þjöppum samstöðuna, höfum gaman á sama tíma og við erum auðvitað að fjalla erfið og þung málefni og sama tíma því þéttari sem við erum og því meiri sem samstæðan því meiri áhrif getum við haft. Þannig að ég held að það sé mjög, mjög mikilvægt og mér mikið hjartasmál. María, nú svona bæði hugsa maður með sér hvað hægt að gera mikið á stuttum tíma að til dæmis ef maður horfir á ég myndi sem ég var að segja þarna þessi þætti Vigdísi eða einhverja þætti réttarbætur og þá hugsa maður þetta nú samt svo stutt síðan þetta var og hvað búið að gerast margt og svo á hinbógin einmitt hvað þessi tilfinning fyrir hvað hlutin taka langan tíma og hvað lítið hefur breyst og þetta bakslag. Upplifir þú að það séu margir sem segja sem svo bara nú þetta bara komið, við þurfum ekkert að þetta bara einstaka áhuga konur kvenréttindi sem eru að vasast í einhverjum smáatriðum? Já. Nei, ég held að sko það er alltaf einhver hópur sem skilur ekkert í þessu og bara finnst þetta fáránlegt og þetta allt komið og lögin hér eru bara allir jafnir og við erum bara að vera með þessu en ég held samt að meðvitundin í samfélaginu leið og fólk vera stoppar og hugsar og skoðar þá held ég alveg að fólk sé nú svona almennt tilbúið til að viðurkenna að það sé ekkert allt komið. En það einmitt, já, þessi tilfinning sko, það eru 50 ár síðan þetta var. Ég var 1 árs þegar kvennafrídagurinn var 75. Við erum ennþá hérna og það hefði ekkert breyst ef við hefðum bara setið róli og vonað að sagan fara alltaf í rétt átt. Og ég held sko líka einmitt að þetta sé mjög góð tímasetning vegna þess að það náttúrulega bara ýmislegt mikil ólga í gangi í heiminum eins og við erum að fylgst með fréttunum út allt og maður finnur það á fjölmiðlum, maður finnur það á bara mörgu sem í gangi að það horft til Íslands. Það horft til okkar og það fylgst með því hvað við erum að gera einna
og við náum athygli út fyrir þetta litla blessaða sker og við erum alveg inspírerandi með þessum hávaða í okkur fyrir konur og samtök annars staðar. Þannig ég held að þetta sé bara mjög gott og tímabært að við séum með í þessu svolítið svona hvert eru við komnar, hvað eru við búin að þurfa að gera til að komast hingað, en hvað er eftir? Af því að við erum í rauninni bara skást í heimi. Já. Við erum ekki alveg bara best, en samt erum við best, en það er ekki nóg. Best með við höfðatölu. En sumir segja, nú ég segi bara einhverja suma svona, Menn segja, eða sumir menn segja að það sé bara eiginlega ímyndin sé það góð, íslensk ímynd eða þannig út af við, sé það góð svona bæði til þess í jafnréttismálum og umhverfismálum og ýmsu að það sé eiginlega bara trublandi að fá fréttir af einhverjum hamagangi og svokallum skrýlslátum. Þið eru samfærir það að það er ekki sem sagt, þú ert meira samfærir það er ekki trublandi, það er það sem er litið til, það er að það sé líf í baráttunni líka. Já, það hafa alveg, þessi ímynd allt sem komi í lag hjá okkur er alveg líka notuð til að selja og bara svona í rauninni sannfara okkur að þetta sé nú komið og við getum alveg fara að slaka á. En fjölmiðlar erlendis frá og fólk erlendis vill heyra hvað við erum ennþá að díla við, af því að það er líka svona á einhvern hátt hughristandi að vita við erum líka að díla við þessi vandamál þó að við séum alveg bara búin að gera þetta rosalega vel að þá er þetta samt sömu vandamálin og bara hvað eru við að gera hér hvað er í gangi hér, ég held þetta sé alveg peppandi svona út af við og það er gott að vita að það séu vandamál, það væri ekkert sniðut eða það væri bara allt komið í lag hér og þá væri þetta bara eitthvað svona ég veit ekki ég er bara eitthvað að hugsa upp á þetta það skiljið mig Það væri alveg gott að það væri komið í meira lag kannski og þyrfti kannski minna að berjast fyrir því en líklega þarf alltaf, getur ekki verið að þetta sé þess eðlis, svona ef það er mikil skekkja eins og þú nú talaði Sara það er svona feðraveldið, er það ríkt í okkar menningu að það þarf svona verulega að sem sagt, eiginlega vera vakandi fyrir þeirri skekkju? Já, ég meina, ég tek alveg undir allt sem að María taldi upp og á einhvern hátt að því ég tala nú alltaf feðraveldi, það er alveg hægt að segja kerfið líka ef það er erfitt að heyra feðraveldið í rauninni, ég meina, þú veist, kerfið sem við búum í og þetta landslag, bara samfélag sem við búum í byggir náttúrulega bara á því að konur séu undirsetta körlum og jafnvel þótt að Ísland skori hátt í alls konar á einhverjum svona listum yfir jafnrétti eða kvenréttindi eða launajöfnuð eða stutta vinnudaga jafnvel höfum gert upp hrunið er ein mýtan að þá má líka segja að þetta kerfi og það sem ég kalla feðraveldið noti sér líka slíkar upplýsingar til þess að bara fóðra áfram þennan sama struktúr vegna þess að ég held að það sé ekki langt síðan að BBC var að taka upp einhverja þætti og tala við konur einmitt til þess að kíkja aðeins bak við tjöldin og sjá raunverulega hvað þetta jafnrétti á að standa fyrir sem að við sem erum konur vitum vel að er hvergi nærri náð En er ekki merkilegt að kíkja í svona skjalasöfn baráttunar og nú kvennasögusafnið hefur verið að leitast við að kortleggja líka þessa baráttu að hvað hefur það ekki komið ykkur óvart hvað hafa raunverulega margar konur og ýmsir, bara alltaf ekki bara konur virkir í baráttunni Jú, ég held samt að smæðin í þjóðinni, þú veist, hversu smá við erum í raun og veru. Ég held að það hjálpi líka ótrúlega mikið. Og Boðleiðirnar eru svo stuttar. Já, mér varst einmitt magna að horfa á myndina kvennaverkfallið 75 eða kvennafrídaginn eins og það var kallað þá. Að sjá hvað boðleiðir voru notaðar. Þetta var alveg Ég var alveg með smá svona tár í augunum við myndinni og ég var bara að hvað ég stolt að íslenskum konum. Hversu geggjar á þessum tíma líka, Þannig ég held að það hjálpi líka hvað við erum smá, Já, og þessi saga fer frá konu til konu, er ekki, milli kynslóða, mikilvægi þess að berjast áfram líka eða hvað.
Já, einmitt, ég held það sko, ég held að við séum Samt ekki alveg, eða sko, ok, milli kynslóða, maður fá annan þátt fyrir það. Já, það var kannski svolítið stórt stökk þarna milli kynslóða. Nei, því að það alveg sko, við vorum alltaf miklu færri. Nú erum við orðin svona einhvern veginn, þú veist, við vorum bara með eitt fjölmiðil, eins og við vitum, 1975. Og nú einhvern veginn svona athygli orðin dreifðari og ég held að einmitt sko, þessi þekking á milli kynslóða sé pína tvistrast. Og það eitthvað sem að eitt af því sem að mér finnst til dæmis skipta máli í tengslu við kvennaárið að reyna einhvern veginn að sko koma þekkingunni og baráttunni og hvað við erum búin að vera að gera, hvað konur liggja bara í valnum eftir þessi 50 ár, hvað búið í rauninni að gera til þess að við séum hérna númer 1, bara eitthvað besti heimi, að því að þegar maður fæðist inn í það að þetta sé sjálfsagt innan gæðslappa og svo maður bara eitthvað á TikTok og bara eitthvað í lífinu, þá gerir maður sér ekki alveg grein fyrir því endilega að þetta sé sjálfsagt að því að svo sjáum við til dæmis bara eins og í Bandaríkjunum nærtækt dæmi, það í alveg hægt að spóla tilbaka og bara taka í burtu það sem okkur finnst sjálfsagt og þess vegna held ég svo rosalega mikilvægt að þessi þekking fari áfram að því að núna fjölmiðlalandslæg meðal annars orðið svo dreift þannig að þú ert ekki með sömu með boðleiðin, við erum ekki öll saman að horfa á löður sko. Já, mér langar kannski bara að bæta þess við þeim því við erum líka bara með algjörlega breytta heimsmynd sko. Þannig að við erum með konur sem eru hælisleitendur, konur sem eru með stöðu flóttamanna, innflytjendakonur, þetta eru svona, ef ekki bara alveg tekjulausir hópar næstu því, bara lífeyrisþegar eða lágtekjukonur sko, sem eru bara svona working poor sko, vinnandi fátæk líka. Ég meina þetta rosalega breytt landslag í raun sko, frá því sem var þegar kvenna frídagurinn svokallagi átti sér staði 1975. Maður heyrði pínulli gagnrýnisrödd þarna, var það ekki fyrra sem var haldið upp á amalið, 50 ára amalið? 50 ára amalið. Já, en sko, það núna 75. Já, 23 var kvennaverkfallið. Já. Þannig að 100.000 manna kvennafund. Þá við erum að taka kröfurnar sem að urðu til þar og þær eiga að vera svona svolítið. Þá var einmitt svolítið svona verið að tala um að konurnar kannski sem hefði verið að berjast á sínum tíma eða jafnvel konur sem hefði ekki neitt þurft að berjast væri að nota lita á þennan dag sem svona einhvern dag til þess að bara flagga íslenska fánanum og gleðjast og fá sér freyðivín og kampavín og svona heitir. Muni ekki eftir þessu, þetta var alveg svona og til dæmis og kom upp svona einmitt áhersla á nei það við þurfum að benda á, það voru konur og kvár, við megum ekki bara halda þótt að einn hópur hafi komist í land, þá þarf að líta tilbaka og hugsa alla hina hópana sem eru ekki komnir. Upplifðu því svona að það væri einhvers konar umræða það að það sem þið verður að gera væri ekki jafn mikilvægt og það sem einhver annar væri að gera eða er þetta ár núna hugsa sem svoleiðis að við áhersla á það að það þarf alla rattirnar eða alla mismunandi ég upplifði það þannig Klárlega og það er bara ótrúlega mikilvægt að raddirnar fái að heyrast vegna þess að vitundarvakning verður ekki nema fólk fái röddina sína og að við verðum meðvitaðri hvers konar samfélag við búum í og þá er ég að tala bara eins og Sara bendir á þverskurðin af samfélagin okkar. Þetta er náttúrulega bara óbærslega ólíkir hópar sem hérna núna sem bara mjög jákvætt, það er jákvætt fyrir samfélagið okkar og það er bara óbærslega mikilvægt að gefa fólki rými og við þurfum að taka utan þessa hópa sem eru jafnvel jaðarsettir og einmitt að sjá til þess að þeir fái líka að skína. Já, ég held að segja mjög mikilvægt einmitt það sem þú ert að segja með þverskurðin og við séum að hlusta og ég held að það sem að náttúrulega er 75 það var öðruvísi barátta og ég hef einmitt talað við eina mjög magnaða baráttukonu sem að var náttúrulega stödd á Varnarhóli þannig og í Rauðsokkarhreyfingunni hún sagði bara við áttum ekki orðin sem þið eru að nota í dag mörg af þessum orðum eru náttúrulega bara svo ný þannig að eðlilega þróast kvennabaráttan og ég held að þetta sé þetta það er oft verið að reyna að óta okkur saman og við sem einhverju óvinkonur og konur vestar og eitthvað svona og það er náttúrulega bara eitthvað taktík þú veist til þess að gera lítið úr baráttunum eitthvað hátt en ég held bara að hver einasta barátta sem er háð
fyrir réttindi og fyrir bara aukna mennsku og lífið þessi sama virði, alveg sama hvað bakgrunn þú hefur, hvernig þú skilgreinir þig og þar fram til götunum. Ég held að sé bara ótrúlega mikilvægt að við horfum bara öll á það er bara mjög mikilvægt að bæta við hana, taka undir hana og við séum líka reiðbúin að vera ekki að móðgast yfir að við höfum eitthvað svona ákveð forskot í lífinu. Kvennaárið í rauninni það býður upp á það að grasrótarsamtök í rauninni komi með sitt að borðinu. Þetta er ekki miðstýrt fyrirbæri. Þetta er bara svona reglíf yfir og svo getur hópar komið með og búið til framlag. Þótt við ætlum að tala um það setna en maður spura hver skipulegur Kvennaárið? Það er framkvæmda nefnd. Já, framkvæmdastjórn, sko. Ég held sko að öðrum ólöstum, þá held ég að Sonja Þorbergsdóttir hjá BSIB hafi verið svona aðal prímus mótor og það er konur sem vinna með henni hjá BSIB, Dagný Aradóttir Pind og Kvenréttindafélag Íslands. Já. Og svo eru svona ákveðnir aðilar sem eru fulltrúar í þessu svona framkvæmdaráði. Já. Sem taka þátt í framkvæmdastjórn, svo er stjórn líka, já. En þetta er alveg rétt eins og þú ert að lýsa þessu. Þetta er bara svona breið fylking í raunverulega samtaka sem að hafa með hagsmunamál hvernig að gera, sem að koma saman, sko. Og það er alveg hellingur af alls konar grasrótarsamtökum og samtökum sem að eru bara aðilar að Kvennaári. Og svo má bara búa til viðburði og nota ímyndunaraflið, sko. Já, það var 24. október síðastliðinn, þá var viðburður í Bíóparadís, þar sem að fulltrúar stjórnvalda komu og þeirra sem sitja líka í stjórn borgarinnar mættu, eða frá allum stjórnmálaflokkum. Það var þáverandi það voru, akkurat, og þau mættu í Bíóparadís til að taka við kröfum Kvennárs sem að og hafa árið til að verða við þeim og svo verða svona gerð reikningsskil núna í október 2025. Ok, þetta er bara svona, þetta er einhver farvegur greinlega fyrir þessa baráttu og svona verið að reyna að búa til einhver styrk greinlega úr þannig að baráttan sé ekki bara dreifð, bæði þurfa að menna að einbeita sér á mismunandi vettvangum að þetta er stórt svið og ólík birtingamynd, óréttlætis og ofbeldis en svo búa líka til einhvern vettvang til samræðu. Getið þið sagt mér svona aðeins hvar finnst ykkur helst bera á vanþekkingu, fordómum, svona til dæmis, sjáu þið persónlega í ykkar svona, þegar þið eru að koma fram, finnið þið fyrir einhverjum aldurshópi eða einhverju, nú er ég byggðið með einhverjum svona, ekki beint alveg. Þetta er mjög stór spurning. Já, þetta er vond spurning, ég vil bara slepp menni bara. Það fyrir rosa mikið eftir hvað þú ert að tala sko. Það er svo vítt allt saman. Jú, kannski ekki tala, en ef þið getur þá kannski svarað hvar, ég er að hugsa svona, hvar upplifið þið helst svona ljónin í veginum eða þannig? Hvar myndu þið vilja bara byrja? Hvað myndu þið vilja byrja á að breyta? Eins og ætlum að þið ættu að gefa nýri ríkisstjórn bara veganesti og plan. Má ég byrja samt? Byrja bara einfalt það sem ég, sko, í rauninni, þá er alveg rosalega skrítið í þessum heimi að bara að því að þetta er mjög einföld ósk kvenna svo að karlar hætti að beita konur og börn ofbeldi, nauðga þeim og drepa. Er þetta ekki frekar einföld ósk? Það er frekar basic. Ég meina eins og fyrir vitund, ég meina þetta er bara krafa sem er verið bara stanslust að vinna með, en er alveg ótrúlega verið störa flókið að ná út úr menningunni og það hlýtur að segja okkur, sko, þetta er bara mjög flókið vandamál, hversu samofin þetta samþykki fyrir svona framkomu fær að líðast, eins og kemur fram í hlaðvarpinu hjá ykkur, Dómstóll Götunnar, að það er alveg ótrúlegustu mál tekin fyrir dómstóla, jafnvel þóttu eigi sér lagastóð, þú veist, eins og greinin sem þú varst að skrifa, Ólöf Tara, samþykki. Já, hvort að samþykki barna sér túlkunaratriði. Já, það er nú mjög sláandi grein, af því að þá ertu svona, það er ákveðið vonbrigði sem þú ert að lýsa yfir, bara að það skuli einhvern veginn ekki, að það skuli vera bara, hvað er til dæmis að þar? Náttúrulega reiðin sem ég er að tjá í því máli beinist náttúrulega að því að sko, við sem að taka fyrir og þá að búa til eitthvað nýtt dómafordæmi hjá Hæstarétti þegar það fyrirliggja lög um það að börn undir 15 ára geta ekki veitt samþykki og
náttúrulega það sem kemur auðvitað heldur ekki fram í greininni og ég held að sé alveg nokkuð skýrt að það er auðvitað fáralegt að við þurfum að hafa lögum slíkt en síðan ef við horfum líka á ef máli hefði verið á annan veg og hún hefði verið 15 ára. Getur sagt okkur náttúrulega hlustundum áhörfundum aðeins bara hvað mál ræðir ef fólk ekki með að nótunum? Já, sem sagt Vísir kom frétt á Vísi að maður sem var dæmdur í uppaflega í héraði fyrir kynferðisbrot gegn barni og hann áfrýjaði til Landsréttar. Landsréttur komst að þeirri niðurstöðu var að ræða nauðgun sem þótti sanna að það var einhvers konar þvingun sem átti sér stað í þessu samhengi. Og hann áfrýjaði þess til Hæstaréttar á þeim grundvelli að það væri fordæmisgefandi að úrskurða það hvort að börn undir 15 ára gæti gefið samþykki. En í lagarammanum okkar er samræðisaldurinn 15 ára sem er til að byrja með allt og vont. Þegar við erum að ræða fullorðna einstaklinga. Við erum ekkert að tala um fólk á svipu, aldrei en eitt svoleiðis. Við þurfum ekkert að fara í einhverja teygjur með það. En og það er verið, við vitum það að kerfið er fjársvelt og við vitum það 50-60% mála að svona meðaltali frá árum 2016 til 2019 minnum mig að það verið séu niðurfelld og það er vegna þess að það er fjárskortur og það er að liggja fyrir ákveðin styrkleiki í málanum til þess að það sé hægt að réttlæta það að þau fari fyrir dóm og við verðum auðvitað bara að vera reiði við því að kynferðisafbrotamenn og lögmenn leyfi sér að ætla að fara að búa til einhverja nýja línu vegna þess að við þurfum enn frekar að passa upp á réttavernd barna vegna þess að þau eru sérstaklega viðkvæmra stöðu þegar kemur að fullorðnum og lagaráminn okkar þegar kemur að réttavernd barna er ömurlegur og hann verndar ekki börn. Þannig að það er eiginlega bara fáránlegt að við ætlum að eyða fjármagni í mál sem að fyrirliggur. Þannig að er þetta virkilega svo slæmt að þetta slæma fordæmi sem var verið að mótmæla, það er fordæmi það að sé verið að taka mál sem er ekki nú alvarleg og eyða bara peningum af því þetta kerfið er fjársvelt. Já, ég líti á það þannig að þetta sé bara peningaæðsla vegna þess að við þurfum ekkert að vera úrskurðum það sem stendur í lögum. Þessi umræddi kynferðisafbrotamaður verður þá bara að óska eftir einhverjum lagabreytingum ef honum hugnast að illa með ekki sofa á börnum undir 15 ára. En það er eitt sem að mér langar að nefna í framhaldi af þessu að sko svona talandi hverju baráttan hefur áorkað að þá finnum maður það svolítið í samfélaginu þegar að svona umræða er í gangi svona mál og gallana í kerfinu og kynferðisbrot meðal annars að mér finnst stærri hópur í samfélaginu vera komin á þennan vagn, búin að fatta bara já, það er eitthvað mikið að þessu. Það er meðbyrinn með því að gagnrýnenda kerfi hefur stækkað. En svo er kerfi bara og mótstaðan í því er söm við sig. En svona vitund almennings og tilfinning fyrir þessu réttlæti finnst mér að hafa aukist og það held ég að sé alveg líka bara afrakstur þessar 50 ára baráttu. Þessi orðræða hefur breyst í samfélaginu. Maður finnur það, þú veist, kallar og konur og bara fólk almennt er orðið miklu meira fólk er orðið reiðara yfir svona málum. Stærri hópur. En sko afrakstur 50 ára er ekki líka það bara mjög mikið búið að gerast frá því MeToo varð og bara á síðustu árum sko, og sem sagt það er ekkert svo langt síðan að bara ef að koma upp, ef voru svona greinar eins og þú skrifar með gagnrýni að þá var eiginlega bara hjólað í þig að þú væri með öfga fullan málstað Akkurat, og þeir voru nú svolítið að benda á það ekki Samfélagsmiðlar hafa hjálpað eins og þeir eru nú vondir og þá geta þeir hjálpað Þannig að það er einhver samstaða sem hefur myndast á frekar stuttum tíma Er það ekki? Er ég bara verið rosa jákvæð? Mögulega sko, ertu of jákvæð en það er svolítið þú líka Nei, en er það ekki þannig að það er allavega einhver svona vakning á mikilvægi að því sumir sögðu sko MeToo fór fram úr sér og síðan bara dó það og Það er líka risa bakslag sko Já, ég myndi segja það en já, þú segir sko að vitundin þessa glæpi hafi aukist og þar með svona meðbyr sko með þeim að fólk er reiðubúið að horfa á það og þú veist, taka einhverja afstöðu bara þetta gengur ekki, við getum ekki haft þetta svona en á móti kemur kannski líka þú veist, að ég meina baráttan fjallað að opna á þetta þú veist Guðrún Jónsdóttir hérna, þetta var hennar baráttumál að opna á umræðu kynferðisofbeldi og svo kynbundið áreiti og allt þetta
en ég meina, getur ekki verið líka, þú veist að þá við sjáum líka alveg svona bakslag í því einmitt að það eru hlaðvörp og þú veist, það líka bara eins og niðurstaða kosningar í Bandaríkjunum kannski líka dæmi þú veist að það líka mótbyr sko. Já, allan daginn. Þannig að hérna það er stór mótbyr sko. Ég held að sé samt með mikilvægt að við munum að allar svona baráttur eins og bara þetta kalla MeToo-byltingin vegna þess að þetta var bylting á sínum tíma og það eru búnar að vera byltingar allar með mismöndi áherslum og svo kemur alltaf svona smá lægð og feðraveldi hlæru þetta af því og heldur að nú sé allt bara búið en þetta er alltaf bara spurning hver er fókusin næst? Hvernig getum við, þú veist, vegna þess að þetta gerist í raun og veru bara í svona kvenna samstöðu og þá verður til bylting vegna þess að gerist kannski bara eitthvað eitt mál og þá springur allt og það verður bara nei, nú verðum við að gera eitthvað, nú verðum við bara að nota momentumið til þess að, og það er ekkert endilega eitthvað sérstakt samtal sem á sér stað og það er líka gott að þetta séu bara byltingar vegna þess að þær í raun og veru hafa sín áhrif út af fyrir sig. Margir segja náttúrulega þess svona kannski eins og MeToo þar sumir segja, ég er alltaf vísi þess að suma þannig. Menn segja að hérna ég er að reyna að draga inn þarna andmælandan Sagt er. Já, að því að MeToo var farið offæri að aðferðafræði margra kvenna hafi verið svo öfgafull eða hvað að kalla að þar með hafi myndast sko bakslagið og raunverulega að þetta er svona eins og bara heyra að tala eitthvað svona að þú ert að espa upp villidýr og að því að þú gerir eitthvað vittlust og hérna, espar það of mikið upp að það er þess vegna sem það stekkur sko þannig að það sé raunverulega, það er verið að skila skömminni en svo er skömminni skilað aftur til kvennana. Ég langar að koma aðeins inn á þetta vegna þess að hérna, það er einmitt oft mjög mikil gagnrýni á það hvernig fólk kemur hlutunum frá sér en ég segi bara það, ég meina þegar konur eru búin að upplifa kúgun alla sína ævi og hort upp á formaði sína, upplifa alla þessa kúgun þetta er mörg 100 ára gömul kúgun sem er búin að eiga sér stað þetta eru við reiðar, eðlilega það væri bara ótrúlega óeðlilegt að við ætlum bara ár eftir ár að láta þetta yfir okkur ganga í staðis að gera eitthvað í því þannig að þær sem vilja taka þátt í baráttunni þetta bara gera það og gera það að krafti þú veist, við erum að sjá bara ótrúlega mikið af flottum einstaklingum í baráttunni, flottum hópum og það er bara ótrúlega dýrmætt að það sé fólk að núti að taka slaginn vegna þess að þetta er ekkert búið og ég segi ekki fram að þetta veri búið næstu því strax sko. En þetta er ánægileg barátta, þið lýsið henni að það er grunaði ykkur að þið myndu vera svona aktívar í einhverju svona baráttu, vera svona eins og þið eru bara orðnar eða pólitískar eða þannig. Nei, ég held að það sé svona ok, þetta er kenning. Ég hef ekkert vísindilegt á bak við þetta. En ég gef mér pínu eftir að hafa kynst rosalega mörgum aktivistum og verið í hinum og þessum hópum og alls konar svona hittingum og byltingum og allir þessum hamagangi. Þau sem eru í þessu og eru bara, maður verður einhvern veginn bara aktivisti. Þetta er lífstíl. Að það er, þú hefur upplifað einhverja kúgun, þú hefur upplifað niðurlægingu, þú hefur upplifað eitthvað á eigin skinni sem gefur þér skilningin á því. Ég held að það sé svolítið það sem hvetur fólk af stað. Skilur, bara það verður einhver skilningur út af einhverju. Og líka ef að sko augu kvenna náttúrulega opnast líka fyrir því sem að MeToo náttúrulega gerði svo mikið að hjálpa konum að sjá bara óréttlætið og ofbeldið sem það höfðu orðið fyrir af því það sem að var normaliserað áður var allt í einu ekki lengur hægt að normalisera vegna þess að svo margar konur stigu fram og tjáðu bara í reynslu af ofbeldi en ekki einhverju sem væri normal. Það er líka þetta með að þegar þú setur sko þína eigin reynslu í stóra samhengið og svo já, ég hef nú átt að og ég hef nú ekki átt að og ég hef nú kannski þú veist, og ef ég hef ekki hafði mig svona þá hefði ég ekki, neina, tekur þetta á þig og þú bara innbyrðir sökina og svona, já. Og þetta er ekkert svo merkilega reynst að miða við það sem sumir aðrir hafa lent í. Þetta er ekki ofbeldi og líka bara, maður þarf það stundum að svona skilgrina sig frá því til þess að halda haus og bara reist. En svo þegar þú fer að sjá munstur og þú fer að sjá stóra samhengi og þá stundum tekst mann að púsla sínu eigin inn í það og þá kemur kraftur, sko. Algjörlega. Þannig að þið hvetji nú alla
til þess að taka þátt í baráttunni? Já, af því þetta ekki bara reiðar konur, þetta líka bara ótrúlega góði félagskapur. Þetta líka að geta tala við fólk sem deilir einhvers konar reynslu jafnvel. Það bara ótrúlega dýrmætt. Þetta bara, þú veist, flottustu og sterkustu og bara yndislegustu konur sem ég hef kynnst. Það í baráttunni og það eru konur sem hafa einmitt mögulega einhverja reynslu á bakinu sem að var til þess að þær fóru í baráttunni bara eins og ég sjálf. Ég ætla bara að upplifa þetta eigin skinni og þú veist, ég taldi mig alltaf verið, ég bara já, ég feministi og ég alveg hérna og bara kvenréttindi og eitthvað svona. Svo þegar eitthvað svona stórt gerist og ég fekk alveg bara svona, þetta svona slæmt og þá fór ég að átta mig á hlutunum og þá einhvern veginn svona fær maður aðra sýn. Þú veist, að því að maður Þín sagði svoleiðis fyrir líka þá sem ekki kannski muna. Þú kemur fyrst fram ekki til þess að gagnrýna á þig var ekki hlustað sem þolanda eða? Sko, fyrst og fremst fór ég einmitt til að vekja athygli því að kerfið var ekki beint að hlusta á mig en þá var ég komið mjög stutt í ferlinu. Þá var bara hálft ár liðið frá því ég kerði og ég var bara svona að opna mig ofbeldi sem ég hef orðið fyrir og var svona einhvern veginn að finna taktið með bara hvernig kerfið var að taka móti mér. En svo þetta bara ágerðist þetta og þetta var alltaf einhvern veginn verra og verra og ég einhvern veginn var bara reiðar og reiðari af því að ég trúði alltaf að þetta væri svona í alvörunni þannig að mér fannst ég hafa þarna líka bara gott tækifæri til þess að fletta ofan af kerfinu í rauntíma. Í sjálfu sér þá er ég búin að vera það opin með málið mitt að þjóðin hefur getað fengið að fylgjast með ferlinu nánast frá A til Ö bara hálfa ári eftir ég kæri og svo í gegnum allt ferli þar og eftir senustu 3 árin sko. Þannig að þetta þetta bara ótrúlega hlutir sem að koma staðna inn í þessu kerfi og þetta bara maður bara hristir hausinn og þess vegna við líka bara ofta að tala þessa hluti og ég meita að halda samtökum eins og vitund gangandi, það bara út af því að það bara þörf á þessu. Það ekki hægt að vera einn til lengdar eitthvað í svona baráttu. Það of erfitt. Það auðvitað óbúslega krefjandi og náttúrulega hagsmunasamtök brotaþola náttúrulega voru að beita sér gegn kynferðisofbeldi á meðan vitund að beita sér gegn kynbundnu ofbeldi og það bara víðara samhengi, þetta nýr vettvangur og mér bara ótrúlega gaman að fá að taka þátt í því verkefni með bara þessum frábæru konum. Já, við kannski fáum fréttir af ykkar starfi þegar líður á árið þegar þið verðum með ykkar viðburð og það nú eiginlega nóg að taka í áhugaverðu dagskrár efni alveg fjöldin allur af maður fer yfir listan af mjög áhugaverðu samtökum en má ég bara spyrja fyrir fólk sem að hlusta núna, hægt að hafa samband við ykkur og ganga í ykkar félagsskap eða svona einhver vefsíða eða svoleiðis ef fólk vil kynna sér? Það í vinslu, við erum með vefsíðu vinslu en við erum með bara tölvupóst eins og þetta ekki orðin svona þannig félaga samtöku að hægt að ganga í þau en það eitthvað sem stefnum að í framtíðinni en eins og það bara vitundsamtök@gmail.com Þannig þetta að setja sig í samband við okkur ef eitthvað og svo erum við með reyndar Facebook síðu líka, bara vitund, samtök gegn kynbundnu ofbeldi og þar erum við að setja inn alls konar viðburði og greinar og annað sem við erum að gera. Þannig að bara mæl með að íta á follow og fylgja okkur þar. Svo er náttúrulega vonandi að stjórnvöld líka átti að sjá að það er auðvitað sjálfbúðavinnan og þetta sjálfsbrotna þessi kraftur og kveikja sem að kveikir marga neista, en það þarf líka ekki svona eftirfylgd inn í kerfinu svona til þess að veita fólki til dæmis bara upplýsingar, brotaþolum, það ekki? Þarf ekki meira að vera svoleiðis bara opinber batteri sem að taka móti fólki sem þarf aðstoða hvaða leið það ætlar að rata í lífinu, í kerfinu? Jú, algjörlega, við erum þetta bara að vinna í alls konar verkefnum með bara þeim aðilum sem koma að þessum málum og við viljum þetta bara efla bara leið brotaþolans í gegnum þetta kerfi og að kerfið virki fyrir brotaþolan. Þetta sé ekki bara eitthvað kerfi og það bara funkar ákveðið máta. Við viljum breyta því þannig að það funkeri og bara svona að meira endurspegla réttarvitund almennings. Þannig að bara mjög mikilvægt að við erum bara að taka þann bolta og við erum að reyna að koma okkar áleiðist þar vegna að það svo sannlega þarf að breyta miklu. Kannski hefur líka til þess að bæta við þetta að það sem að MeToo-byltingin kannski bætti við voru eins og viðbrögð heilbrigðisráðherra Svandísar, var það ekki hún sem að hún raunverulega svona uppfærði að það setti saman bráða móttöku brotaþola
og reynda að koma á svona samræmdum viðbrögðum þeirra aðila sem að koma að þessu ferli muni eftir þessu. Svo þetta verður ekki allt sitt í hverju Já, lagi. þannig að þú ferð á bráðamóttöku, þú veist, að þá fer ákveðin núna ferli í gang sem að tekur á móti svona innan heilbrigðiskerfisins og í rauninni finnst mér eins og vitund sko séu kannski að taka svona grasrót í átt að einhverju svipuðu fyrir laga- og dómskerfið. En nú þurfum þegar drífa ykkur á viðburð sem núna í Bólholti 6 í vorstjörnunni og hann heitir Sara Kveikja, þetta opið hús bara fyrir feminista og kvenréttinda konur þar sem að Kristín Heba ætlar að koma og tala ójöfnuð meðal kvenna á Íslandi. Hvað byrjar þetta? 1930. Já, það má ég bæta við, það fátt skemmtilegri félagskapur en reiðar konur. Ég bara segja nei, það svo gaman. Mjög hressar. Og það finnast fólk sem ég hef heilt. Já, ég verður svona trauma clowns. Trauma clowns. Og það þarf enginn að vera hrættur, þeir ekki það reiðar að þið takir vel á móti öllum gleðireiði. Algjörlega. Öllum nýjum sem vilja kynnast baráttu andanum og svona samtakamættinum ekki. Jú, það veitir ekki það. Algjörlega. Þá þakka ég ykkur nú fyrir að koma hingað, þið voruð ég get vottað það, þið voruð ekkert grimmar, mjög skemmtilegar og skýrar. Guðný S. Bjarnadóttir, einn af stjórnarkonum vitundar, Ólöf Tara Harðardóttir, aktivisti og stjórnarkona vitundar, María Hjálmtísdóttir, kennari og stjórnarkona vitundar og Sara Stef Hildadóttir, feministkur aktivisti og þú ert skipuleggjandi í þessa viðburðar Kveikja sem við fáum að frétta meira af gangi ykkur vel og okkur og við fáum að frétta af áframhaldandi starfi hérna við Rauðaborðið. Ég þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur í umræðunni og hvet ykkur til þess að staldra við og halda áfram að hlusta á samræðunni hérna við Rauðaborðið nema þið viljið stökkva til og fara inn í viðburðin Kveikju. Við tökum smá frímínútur og komum svo aftur. Takk. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Þetta var umræða kvenfrelsismál eins og það hétt einu sinni. Nú koma 3 innslög sem að tengja svona umhverfismálum. Við ætlum að byrja á því að tala dýravernd. Það til fyrirbrigði sem heitir Dýraverndarsamband Íslands og komst í fréttina núna því að Andrés Ingi Jónsson, fyrrverandi þingmaður Pírata, var ráðið þar framkvæmdastjóri og Katrín Oddsdóttir kom með honum til þess að ræða við Maríu Lilju Ingveldar Þrastardóttir Kemp dýravernd og svona hver staðan á því er. Þetta nú eiginlega sérstaklega leiðilegt að Ríma eiginlega sofnuð, menn að kynna þetta, en þetta var eiginlega sérstaklega búið til fyrir hana. Þetta fer bara inn í draumalífið. Ég hef nú alltaf haft áhuga á dýravernd, en núna auðvitað þegar maður með lítinn hvolp þá hlustar maður svona enn betur á og það er alltaf svolítið eins og pynti geti við talið til illrar meðferðar á dýrum að vera með í útsendingu í fanginu og ég vil ekki eins og hleypinni því hún pissar svo mikið og það er svo fín motta en hún þetta verður bara ágætt. Kannski verður þetta tekið fyrir á fundi á Dýraverndarsambandinu. Við skulum hlusta á Andrés Inga og Katrín Oddsdóttur í viðtali við Maríu Lilju. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Maríu Lilja og hjá mér í dag eru virkilega góðu gestir. Það er Katrín Oddsdóttir, mannréttindalögfræðingur og Andrés Ingi Jónsson, formaður framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri heitir það? Já, Dýraverndarsambands Íslands. Verið velkomin. Takk, hella. Takk. Herði, það er svo sem að nóg að taka og þannig að þið verða að tala rosa hratt. En þetta er dýravelferð og dýravernd er eitthvað svona sem að við getum alltaf verið sammála að hafi svona svolítið fengið að sitja á hakanum allavega svona síðustu ár, jafnvel áratugi.
þar má nefna bara laxeldið og svo eru þetta bara áhrif á virkjana á lífríki og svo það bara þessar framleiðslu aðferðir sem við erum að nota. Hvað verður þitt svona fyrsta verk, Andrés Ingi, svona í nýrri stöðu? Í rauninni ég bara að koma með kapasitet inn í félag sem búið að gera alveg rosalega mikið á síðustu árum. Stjórnin hefur á síðustu svona 2 árum sett kannski 3 mál í forgang hjá dýraverndarsambandinu, að berjast gegn hvalveiðum, að berjast gegn blóðmerahaldi og að svona taka út búfjáreftirlit sem stundum í algjöru skralli. Og þetta eru atriði sem við ætlum bara að halda áfram að hamra á. Nú búið að gefa út langt leyfi til hvalveiða og sannarlega eitthvað sem þarf að berjast gegn það. Bara endalaust. Ótjöfbundið og rúllandi sem eitthvað alveg nýtt. Þannig að þar þarf virkilega að halda áfram að þrýsta og blóðmerahaldið enn stundað. Það sem hefur gerst hins vegar á síðustu árum að almenningur orðinn meðvitaður þetta. Þetta var einhvern veginn að eiga sér stað í kyrrþey, en í gegnum aktivisma og með aðstoð meðal annars frá dýraverndarsambandinu þá var þetta bara framreitt fyrir almenning, þannig að fólki misböð algjörlega. Fólk bara vill ekki sjá sem að fari með dýr. Og búfjáreftirliti vonum við að sé að komast í betra horf vegna þess að ný ríkisstjórn setur í stjórnarsáttmála að færa dýravelferðina frá matvælaráðuneytinu yfir til umhverfisráðuneytis. Og það aðskilnaður sem við höfum talað fyrir lengi og meikar fullkomið sensa og sért með eftirlit með hollustaháttum í matvælaframleiðslu, þú veist svona iðnaðar elementið á einum stað, en fólkið sem að sér að dýrin sjálf njóti bara sinna sjálfsögðu réttinda á einhverjum öðrum stað. En byrju, verður samt ekki mast með báða posta? Hvað breytist? Það ekki búið að útfæra þetta nefnilega. Okay. Nú nefnilega þurfum við að passa upp á að þetta gerist almennilega. Það sem að við töluðum í skýrslu sem Dýraverndarsambandið gaf út á síðasta ári var að það yrði stofnuð sérstök dýravelferðar eining sem gæti annarkvort verið svona sjálfstæð mikroeining eða orðið hluti af til dæmis náttúruverndarstofnuninni sem að núna undir umhverfisráðuneytinu, það sem að friðlýst svæði og ýmislegt fór undir einn hatt. Það svona eðlilegt. Myndi manni finnast að það væri náttúruverndin. Þetta virka mjög illa núna eins og þetta þetta bara, ég bara verið að vinna í þessu blóðmeradæmi fyrir erlend dýraverndarsamtök einmitt og þín samtök og þetta hrikalegt það hrikalegt að sjá hvernig mast bregst sínu skildum hvað varðar verja velferð þessar dýra. Nú sendum við þeim aftur vídeo sem eru tekin eitthvað með svona undercover af þessum dýraverndarsamtökum sem sína bara ofbeldi gegn þessum óléttu hrissum og alvarlegt, mjög alvarlegt. Blóðmerahaldið svona fyrir þau sem ekki vita, það þetta þegar að hrissunum haldið í raun, hvað kallast það, fylfullum. Já, eða það verið að taka til þess að taka úr þeim hormónablóð. Já, taka úr þeim blóð til þess að í raun og veru selja í verksmiðjubúskap í útlöndum til þess að svín og þá giltur framleiði meira af grísum heldur þeim eðlislægt annars. Þetta ekki eitthvað svona krabbameinsveik börn eða eitthvað. Við erum búa til annað vandamál sem líka dýravelferð vandamál annar staðar með þessu, en þetta mjög arbært og það sem svo sjúklegt við þetta það að það hægt að framleiða þessi lyf með kemískum hætti. Það þarf ekki að fórna velferð þessara dýra til þess að gera það. Það eitthvað dýrara en það hægt og við erum búin að skrifa undir einhverja Evrópureglugerð sem segir það að ef það að gera tilraunir á dýrum í vísindaskyni eins og þetta búið að ákveða fall undir þarna, bara eftir að búið að segja það, þá verðum við að meta það hvort hægt sé að gera þetta án þess að láta dýrið þjást og þar myndi þetta strax falla á því prófi og það sem mér finnst svo ótrúlega alvarlegt við þetta það að núverandi matvælaráðuneytið lofaði eftir alveg bara öllu fögru fyrir 2 árum og sagði að sjálfsögðu munum við innleiða þessa reglugerð hér, en svo hefur það ekki verið gert og MAST undirstofnun þeirra og ráðuneytið bara einfaldlega tekur ekki á þessu, hvorki MAST né ráðuneytið framkvæma það lofvort sem þau lofuðu eftirlitsstofnun EFTA þegar EFTA sagði þið megi ekkert verið að gera þetta. Við erum 1 af 3 þjóðum í heiminu sem tekur svona blóð úr óléttum merum. Það er Kína, Argentína við og kannski mögulega einhver einn viðbútt. Þetta er bara, þetta er ekki eitthvað sem venjuleg Evrópuríki gera stunda, bara höfum það alveg á hreinu. Og þetta við sáum kveiksþátt sem kom í febrúar í fyrra sem var óhugnarlegur, þar sem að
bændur sko sem sumir eru bara æðislegir og vilja bara dýrunum sínum alltaf besta, voru að segja frá því hvernig þeir eru hvattir til að þagga niður þegar dýrin drápust út af einhverjum ömurlegum starfsháttum dýralækna sem kunna ekki að gera þetta og annað, þetta er hræðileg saga og ég held að við munum átt okkur á því reyndar í mörgu tilliti hvað varðar dýravelferð eftir nokkur ár, hvað við erum aftalega á merinni og hvað við erum að gera hlutina illa og hvað við erum í raun og veru litla samkennd og skilning á því hvernig á að koma fram við aðra skynjuða verur og það er ótrúlega sorglegt. Ég held að þetta sé nefnilega ekki okkar eðli ef það hægt að tala slíkt sem þjóð. Ég held við séum frekar tengd náttúruna mörguleiti og höfum samkennd með dýrun sem við umgöngumst, en svo vil fólk bara helst ekki vita því hvernig eggin kom í bakkan eða hvernig kjúlinn lendir í bónus eða hvernig sko hambúrgarhrygurinn birtist á disknum en þegar leið og fólk fær þessa innsýn þá er því misbúðið og það hættir. Við erum mjög stolt af sko landbúnaðarháttum þegar kemur að íslenska lambakjötinu og það er bara eitthvað sem við erum búin að flytja út og hérna. Já, mér finnst líka, þú veist, þar ef ég ímynda mér að setja mig bara í spor eitthvað stígs ef það má, þú veist, ég held að sé bara næs að vera íslenskt lamb, þú veist, vonandi er þeim ekki slátra á okkur hörmulegan hátt en almennt að fá bara að ganga frjáls eitthvað stöður upp á fjalli, svo drepa svona 30 kannski að það væri mannár þú veist, og einhver étur mig, já þú veist, ég er ekki vegan, svo ég skil það að þú sum dýr láta lífi til þess að aðrir borði en ég held að við horfum tilbaka á hana verksmiðjubúskap eftir svona 20-30 ára og segjum þetta er sko okkar holocaust. Þetta er ógeðslegt. Það var að klippa hala á einhverjum grísum og gildurnar getur ekki snúið sér við og þú veist, þetta eru bara svona hlutir sem ég vil alltaf tala þá í fjölmiðlum, þeir eru svo ógnulegir og við erum ekki með eins konar eftirlit eða stjórnsýslu sem getur gripið inn í og verða þessi dýr. Þú veist, þetta er náttúrulega bara ömurlegt. Og það er líka, sko, það er náttúrulega búið að færa dýrin bara frá því að vera það sem þau eru. Það er búið að rækta upp eiginleika í þeim sem er ekkert náttúrulegir, þannig að sko, norsku systursamtökin voru til dæmis að berjast gegn einhverju ákveðinu kvæmi af kjúklingum sem að vera að rækta sem við kallum monsterkjúkling af því að þetta er eintak sem er þróað til þess að vaxa á svo miklum hraða að það bara eyðileggur alla stóðgrindina og það bara þetta eru þessi sem að geta aldrei staðið upp af því þeir eru með svo þunga bringu. Já, dýrið getur aldrei verið bara einstaklingurinn sem það á að vera, heldur er þetta alltaf bara einhvern veginn bara hjól í þessari framleiðslukeðju og það er náttúrulega vandinn við verksmiðjubúskapinn og vandinn sem við horfum líka fram á í sauðfjárræktinni líka að sko kröfur markaðarins, það er þessi sko ofbóðslega og framleiðsla bara. Já, líka kröfur að þetta sé ódýrt, að þetta sé alltaf uppfyllt hver einasta krafa, þú veist, það sé aldrei skortur á neinu. Það verður til þess að sko kostnaðinum er í rauninni velt út á eitthvað annað, það er umhverfið sem ber kostnaðin eða dýrin eða vinnuaflið, það er alltaf eitthvað sem að ber kostnaðin af því að við fáum eitthvað ódýrt til okkar sem neytendur. Já, og þú hefur aðeins látið til því taka Katrín í þessum sjókvíaræktum sem að eru núna verið að bora eða svona pota allstaðar við í alla firði. Seyðisfjörður, þau hafa nú verið duglega að koma hingað og svona vekja máls á undirskriftasöfnun og öðru. Hvað sérðu firðir að nýr ríkisstjórn í eftir að stöðva þessa framkvæmd á Seyðisfjörði til dæmis eða eitthvað neginn svona? Já, ég ætla að trúa því. Já. Ég ætla að trúa því að þau getur hennilega ekki annað. Ef þau gera það ekki, þá eru þau vitleysu megin við lögin, vitleysu megin við reglurnar og vitleysu megin við fólkið í landinu. Já, að hvaða leyti? Að hvaða leyti? Nú, fyrsta lagi, sko, það bara smá fórsaga. Það var á mánudagi rann út frestu til að skila andmælum við tillögu að rekstrarleyfi frá Matvælastofnun fyrir þetta sjókvíaeldi Seyðisfirði og svo sambærilegt starfsleyfi frá Umhverfisstofnun. Þannig að þau segja, við ætlum að gera þetta svona, við ætlum að leyfa þetta, þið hafið mánuð til þess að koma með andmæli, svo mánuðið setna þá bara verða þessi leyfi keyrð í gegn nema andmælin séu alvarleg. Og ég fekk breaking news, ég fekk tölvupóst frá forstjóra MAST í morgun sem sagði mér að það voru yfir 200 umsagnir sem bárust eða athugasemdir, ég hugsa síðan einhvers konar met og einhvað af þeim eru bara fólk sem er að copy-pasta og segja bara stopp nú af því það er náttúrulega algjört einstæmi að 75% heimamanna vilja þetta ekki, samkvæmt könnunum og samt áhugnum að tróðu satt náinn í fjörðin þeirra en það sem að mjög stil áhugaverð sem ég fengið núna undanfærið og kannski líka er að segja frá í fyrsta sinn er umsögn Veðurstofunnar þessi
tillögu að rekstrarleyfum því hún sýnir svart á hvítu hvað það hrikalega slæleg rannsókn á því hvað getur farið úrskeiðis ef þetta eldi verður að veruleika. Það er ekki búið að meta almennilega hvað gerist ef að þessi rosalegu ofanflóð sem Seyðisfjörður því miður alltaf í hættu á að verða fyrir. Ef þau lenda á þessum mannvirkjum sem eru sjókvíarnar, það er mjög augljóst hverjum heilvita manni að það verða bara slysasleppingar sem er kannski best case scenario og versta sem geti gerst verið það að það myndi splundrast þessi búnaður og teppa sjóleiðina að þorpinu í miklum ofanflóðum. Þetta hefur ekki verið metið almennilega og það hefur heldur ekki verið farið bara í gegnum skipulagið sem var útskýrt hvað ætti að meta. Það átti að meta hafís, hættuna, hún hefur stundum verið algjör þarna, það hefur verið þörungur sem hefur drepið allt eldi einu sinni 2001 eða eitthvað og svo framvegis, svo eru annars konar náttúruvá líka og af því að það er búin að mynda svona ákveðin tendens inn í stjórnsýslunni að leyfa bara þessum fyrirtækjum svolítið að komast upp með að svona þrjóska sér í gegnum öll ferli, þá eru bara svona risavaksin göt í rannsókninni hvað gerist ef þetta leyfi verður veitt. Og það er bara algjört basic 101 lögfræði, brot á rannsóknarreglu, stopp, ógilda, hæja á. Þannig að ef við hefðum ríkisstjórn sem ég held við höfum, sem hefur bara eðlilega skynjun á það hvernig hún bara ver borgara sína og náttúru landsins, þá munu þau taka sig saman, best væri að bara Hanna Katrín og Jóhann Páll umhverfisráðherra og Logi Einarsson fjarskiptaráðherra tækju sig saman og segðu bara að það verða engin ný leyfi gefin út fyrir við erum komið með almennilega lagaramma utan sjókvíaeldi sem misheppnaðist á síðasta kjörtímabili því miður og við erum komið með stjórnsýslu í landinu sem sýnir það að þessi fyrirtæki geti starfað í sátt við náttúru landsins og nærumhverfi sín. Það eru þau ekki að gera. Ég meina, Kaldvík fyrirtæki sem ætlar að tróða sér hérna í Seyðisfjörð án þess að fólki þar vilji það, þau voru að gera sig það að drepa 700.000 lítil seiði. Núna bara á síðustu vikum að því þau bara höfuðu sér gáleysislega. Og svo erum við að tala um það einhvers staðar hjá fólkinu sem er hvatningamenn þessara framkvæmdara þau séu svo æðislegi dýravinir. Ég meina, það er rosa fyndið að hugsa sjókvíaeldi og ef við getum heyrt í þessum dýrum, við eigum erfitt með að setja okkur í spór fiskana, en við sjáum þessar myndir til þess að Veiga Grétars hefur tekið það sem að þau eru lúsjætnir, lifandi einhvern veginn og svo verið að greina slátra þeim og svona, þú veist, ég veit alveg að það þarf að fæða þessa jörð og annað, en þú veist, þessi framleiðsla, það er búið að gaslýsa okkur svakalega með það að þetta sé eitthvað svona eina leiðin. Það kostar miklu meiri orku að búa til 1 kíló af svona eldislagsi heldur en það sem við fáum út. Það þarf að þórna einhverjum sojaökrum einhvers staðar annars staðar og annað til þess að fæða þau. Þetta er bara eitthvað svona fínamannamatur í Evrópu, þar sem fólk vil borða sitt sushi í friði og þannig, og það er engin sérstök mannréttindi að borða sushi. Og hvað þá að kostna náttúru Íslands, að kostna smárra þorpa eins og Seyðisfjarðar sem á að gera einhverju iðnaðarpleysi gegn þeirra vilja og kostna velferð þessara dýra. Þannig að við erum bara komin í eitthvað algjört rugl á Íslandi. Noregur er að sjá hræðilegar afleiðingar af þessu og við getum ekki einu sinni tekið það og hort á það og sagt, ok, snúum við heldur ætlum við að halda áfram. Þetta er svona sjálfseyðingahvöt, stjórnsýslulega sjálfseyðingahvöt og ef að ný ríkisstjórn er ekki með nógu mikilla meðvitund núna rétt eftir kosningar til þess að taka á þessu, þá er bara einhvers konar afskriftatími á íslensk stjórnvöld finnst mér. Bara allir sendir heim og bara fara í Tetris eða eitthvað. Og svo, þú veist, það er náttúrulega ekki flókið hvað það er sem við þurfum að uppfylla til að geta réttlægt að rækta dýr til matar. Við þurfum að tryggja þeim bara mannúðlegar aðstæður með þau eru lifandi og þurfum að tryggja að aflífun eigi sér stað með skjótum og mannúðlegum hætti. Sjókvíaeldi er að flaska á þessu ítrekkað. Þannig að þú er búin að nefna lúsina, það er ekkert annað en það er ekki í samræmi með neina velferð að láta dýr búa við að vera einhvern veginn étin af sníkjudýrum. Þú komist ekki burt einhvern veginn og þetta er martröð. En síðan ertu meiri sem með þannig að sko margar leiðinum til að losna við lúsina eru líka slæmara þegar þær hafa slæm áhrif á lífríkið í kringum kvíarnar. Það þarf að eitra fyrir þeim. Og síðan eru kvíarnar, þær eru ofsetnar, það er of mikið af fiski í þeim. Ég meina við erum með sko strangari reglur fyrir kjúklinga í einhverjum þaulætlisbúum, þar er bara skilgreint hver kjúklingur fær marga rúmsentimetra en þannig eru reglurna miklu svona losaralegri og síðan það sem gerist í þessum rosalega seiðadauða fyrir austan 714.000 seiði sem drápust, þá var það vegna þess að þeim var hent út í of kaldan sjó.
Það er bara... Það fengur bara sjokk. Fengur sjokk og dóu. Og hlutaðum dó reyndar á leiðinni að því að það var ekki búið nógu vel þau í prammanum sem kom þeim á endastað. Þannig að það þarf bara að tikka miklu betur í öll box sem snerta velferð í þessum iðnaði til að hann geti réttlætt að ganga áfram. Sjáum við svo slísasleppingarnar í Patreksfirði sem núna í annarsinn búið að fella niður lögreglurannsókn gagnvart og maður hugsa bara ef það er ekki hægt að nýta þessi refsiákvæði í lögunum í svona tilfellum þar sem einhver stöðustjóri sem áttu að passa upp á þetta er á tenni og þú veist það glimtist að slökkva okkur ljósum og þetta er bara svona þetta gerist á löngum tíma, þetta er svo innilega augljóst gáleysi og að því að lögreglustjóri þar segir að það var ekki alveg ljóst að forstjórinn að framkvæmdastjórinn hefðu verið meðvitaður það eða gáleysir það hvað var að gerast, þá bara er ekki hægt að refsa. Meina, þá getur bara þá sagt, bara strengum bara út allar refsiábyrgð í lögunum ef þá ætlar að túlka þetta svona. Þannig að við erum ekki bara með þá stöðu að það er búið að dreifa valdinu svo víða, við erum bara með algjörlega fragmenteraða stjórnsýslu, brotakennda og fjársvelta. Þannig að allir vísa á hinn, bara akkurat þetta er ekki mín ábyrgð, hann verður að gera það. Og svo erum við líka með það að það er búið að dreifast í mörg ráðuneyti, þannig að enginn með yfirsýn. Svo erum við með það að fyrirtækin komast tíðan upp með skelfileg brot gegn þó þessum auma lagarama sem við höfum og þá grípur ekki eftirlitsvaldið inn. Þetta er bara lýsing á algjöru svona regulatory capture eða eftirlits yfirtöku eins og stundum talað það sem einhverju fjársterkir aðilar er búin að ná þannig tökum á hennu opinbera kerfi að það hefur engin úrræði til þess að bregðast við verndarhagsmunum lagana sem er íslensk náttúra. Sáum þetta líka með hvalveiðarnar. Þar sem að fjársterkur aðili hefur svona tangarhald að þeir virðist á í allavega síðustu ríkisstjórn og núna horfum við bara á þessa nýju leyfisveitingu sem einmitt rúllar áfram bara út í það óendanlega. Þetta er eitthvað svona framkvæmd sem að þú hefur sagt, Katrín, sem bara lögfræðingur, þetta bara þekkist ekki, þetta ekki verið til. Ég held að þetta sé bara bullandi ólumætt, sko. Ég veit að Bjarni Ben er búin að nota rólegu röddinu sína til að láta alla trúa að það sé það ekki, en það er það víst. Og ég bara vona að við fáum það úr því skoribráðum með ákveðnum hætti sem við erum að láta reyna á. Út af því að þetta að, þú veist, öll stjórnsýslufræði er stjórnskipunarréttarfræði, þetta er óbúslega leiðilegt orð, bara stjórnarskráin er æðstu lögin í landinu, hún ræður öllum öðrum lögum og hún er bæði skrifleg en líka eru til reglur sem er ekki skrifaðar og heita venjur og þær hafa líka gildi með jafn háum svona status og hún, okay? Og hún segir, þessi stjórnskipunarvenja sem er skrásett í öllum fræðibókum sem ég lesi undanfarna daga, að það er bara í boði að gera allra nauðsynlegustu ákvarðanir í starfsstjórn. Það er bara í boði að gera allra nauðsynlegustu. Það megi ekki þurfa, það eru hlutinni sem þola ekki bið sem þú gerir þegar þú ert með vald í starfsstjórn. Að gefa út hvalveiðileyfi löngu áður en vertíð byrjar sem auk þess er ótímabundið er eins fjarri því að vera bráð nauðsynleg aðgerð og hægt er að ímynda sér sérstaklega í ljósi þess að það búið að skipa starfshóp sem er að rýna bæði löggjöfina og stjórnsýsluna og hann ætlaði að skila af sér í febrúar. Þannig að í öllum eðlilegum kringumstæðum þá hefði góður og grandvís ráðherra sagt ok, ég býða sjálfsögðu eða veiti næstu ríkisstjórn sem var að fá mjög sterkt umboð heimild til að afgreiða þetta mál en við erum að horfa fram á það, við erum með Bjarni Benediktsson gerir heiðarlega tilraun til að skipa Jón Gunnarsson besta vin aðal í þetta mál þegar það misheppnast út af einhverju furðulegasta atburðarás ég séð, einhverju leka rugli, þá stekkur hann inn sjálfur og veitir þessa leyfisumsókn ótímabundna. Þú veist, þetta er einskalið að það gerist og ég veit að það eru bara einhverju ráðherrar nýra ríkisstjórnar búin að stíga fram og segja að það er miður ekki þetta að gera eins og þau séu bara einhverju dáleyslu. Það er bara hreinlega rangt að þetta sé boðlegt og auðvitað berum við öll ábyrgð á því þegar það farið svona skuggalega gegn reglunum í landinu okkar að einhvern veginn að rétta þann kúrs af. Langskynsalegt væri að Alþingi myndi bara A. hittast og byrja að vinna og B. búa til lög sem að stoppa þessar veiðar once and for all, að þetta gengur náttúrulega ekki og það getur enginn talið segja einhverja bótaskyldu eða koma bara ný lög í landinu sem segja bara nú erum við hægt að veiða hval. Það er bara algjörlega heimilt og Alþingi hefur fullt vald til að ráða því. Andri skerði nú heiðarlega tilraun til þess að meðan að starta þingi ásamt fleirum úr Viðreisn og Samfó og Flokki fólksins. Já, Flokki fólksins, þannig að við vitum alveg að það er vilji og leiðin er skýr hvernig hægt er að gera þetta. En þú veist, það ætla að vera eitthvað svona, þetta er bara búið að gert en leiðinlegt, þetta er bara algjör steypa og hvítþvottur. Og síðan, sko, svo náttúrulega vantar inn í þetta að mögulega var Bjarni ekki einu svona hæfur til að gera þetta út af
tengslum við fyrirtækin sem ræðir. Já, hann á í þeim, er ekki? Já, eða svona fjölskyldutengsl inn í Hval. Faðir hann sem að fjall frá á í Hval, átti í Hval. Ég held að það hafi verið búin að selja sig út, sko, að þið voru eitthvað ósótt við, það var alltaf að sólunda öllum arðinum í þessar hvalveiðar, sko. Þau eru bara vennilega kapitalistar. Það eru ekkert ofbærslega sjálfbærar. En svo náttúrulega, sko, það sem að, það sem gerðist síðast þegar hvalveiðivertíð var að þá allavega var almennilegt eftirlit með þeim. Þá voru eftirlitsmenn í hverju skipi og fylgdust með aðferðunum og þar með höfum við bara skýra tölfræði sem sýnir, svo ekki verið umvilst að þetta er ekki mannúðlegar veiðar og það er ekki hægt að réttlæta þetta. En það er aldrei áhugavert að skoða sko kostnaðin við það. Nú borgar Kristján Loftsson 50.000 krónur í veiðileyfi fyrir hverja langreiði sem hann drepur. Ég held að Alþingi hafi samþykkt 200 milljónir aukalega út af eftirliti og rannsóknum á síðustu vertíð. Bara hvalveiðar? Bara hvalveiðar. Þannig að þetta eru sko kostnaður ríkisins við þessa sportveiði er líka orðin bara óréttlætanlegur. Já, hann hleypur í alveg á milljörðum. Ég sat einu sem manni sem búin að fylgja þessu máli eftir í meira en áratug og hann fór að þylja upp svona bara þá kostnaðarliði sem hann mundi eftir sem hefði fallið á ríkið út af þessu brölti og þessari, einkennilegu ástríðu eins milljarðamærings til þess að trófíhönda þessi stóru spendir og þetta, hann bara byrjaði, það var þetta, það var þessi ferð, það var þetta, þegar við komum okkur inn í þetta, það var þessi nefnd, það var þetta, þú veist, þetta er galið hvað er búið að fara mikið af opinberu fé í það að viðhalda þessum undarlegu veiðum sem síðast í gæra fyrradag Evrópuþingi var einmitt að taka fyrir og gefa okkur Íslandingum mjög bágt fyrir að vera eitthvað heimila enn á ný. Og það er eins og við séum einhverju svona mótþróa og þroskuröskun að segja víst ráðu við okkar eigin málum og ég ætla víst að berja hausnum ógeðslega fast við hennar veg, haha, ég vann. Samt bara svona á þú veist, í sumum málum. Já. Að því að svo félum við okkur á bakvið sko Evrópulöggjöfina í öðrum. Já. Þegar kemur að mannúð og svona. Þannig að minnst erum við að tala um hluti sem að sem það skiptir einhver máli hvernig þú kastar sem tening, það kemur alltaf upp rautt. Þetta er óarbært, þetta er ómannúðlegt, þetta er löngu úrelt, þetta er ekki hluti af okkar arfleið eða eitthvað slíku, það er bara kjaftaði. Þú veist, þetta eru ekki mikilvæg störf í heildarsamhenginu, útflutningstekjur eru ekki verulegar. Þú veist, það er ekki hægt að vera bara eitthvað atvinnufrelsi og hvað sem er. Við erum einmitt sem þjóðfélag alltaf að stíga í átt að því hvað erum við, skilur við? Þá getur líka alveg sagt bara, allir ættu að strippa hér í beinni og selja sig. Við tökum ofta ákvarðanir að takmarka atvinnufrelsi vegna þess að við erum með eitthvað sem heitir bara samfélagsleg viðmið og það að það er engin sérstök bara heimild frá Guði sem datt í fangi á Kristjáni Loftsinni að eldast við þessi risa kvikindi og skjóta þau margoft og horfa á þau blæða út eitthvað þó að honum finnst það skemmtilegt út af því að það er ekki eins og markaði fyrir þessu Japan lengur. Þú veist, þannig að þetta er bara, það skiptir einhver máli hvað þú grípur niður, þetta er alltaf galið og ég veit alveg sumum finnst eitthvað svona, nei, það má enginn segja okkur fyrir verkum, sérstaklega ekki neinir útlendingar, eitthvað. Þessi narratífa, hún er alveg mjög sterk, sérstaklega í eldri hópum innan samfélagsins og kannski svona meira þeim sem búið á landi og annað, en það er verið að fórna rosalega miklu líka, við verðum að muna það, alveg svo með sjókvíaldið, það sem fólk segir, býtum við, þetta er atvinnusköpun, eins og sé ekki að hinum inn á línunni, það eru 3000 fjölskyldur á Íslandi sem reiða sig á laxveiði og hafa gert kynslóðum saman að selja þessi leyfi í sátt við náttúruna, þú veist sem mér finnst vafasamt hvernig að vera veiða þessi dýr, ég er ekki big fan sko að vera eitthvað pína þessar laxa en þú veist, þetta er samt atvinnuvegur. Akkur ætti að fórna öllum þessum störfum sem eru margfalt fleiri heldur en þessi örfáu 100 sem við höfum fengið í sjókvíaldinu sem auk þess sýnir okkur nýja rannsóknir að eru fyrst og fremst farandverkamenn einhleypir kallmenn, þú veist það er ekki verið að búa til eitthvað svona fjölskyldustemningu í litlu samfélögum sem getur þá vaxið orðið sjálfbær. Og eitthvað sem við borðum svo öll að því að við erum svo svöng. Nei, það er bara ekki þannig. Þannig að við erum bara í einhverju svona rökvillu endalaust spólandi og það er svo leiðilegt við Íslandi að geta ekki komið sér betur upp úr hjólförunum hraðar. Þú veist það þurfa alltaf að taka 6 ára af einhverju kýti í staðin fyrir að komi bara einhver segi bara þetta er bara augljóslega galið, eins og með Seyðisfjörð, augljóslega galið að fara að setja niður eitthvað sjókvíaldi það sem er stórkostlega hætta á að skemma fjarskipti okkar, að rústa þessum ofanflóðum og gegn vilja íbúana. Ég meina það þarf ekki að vera
þú veist, ég ætti bara að geta sagt punktur og þetta var bara afgreitt. Það er ótrúlegt að þetta sé Þú ekki. minnist það því og minnist á laxveiðina þá las ég nú svona rýndi í Hvammsvirkjun og það er einn af þeim hlutum sem er nefndur þarna í einhverjum skjölum eftir að ég las eftir að hún var slegin út af borðinu. Þar er talað stærstu laxveiði á Íslandi sem er Þórisvatn. Okay. Einmitt. Þarna munu af öllum líkindum allir þessi laxastofn drepast ef hann fer undir einhvers konar virkjunarkost. Og þú veist, þetta er bara svona eitt af þessum málum. Nú hefur nýr ráðherra, Jón Páll, sem þáði nú ekki boðið að vera hjá okkur í dag. Nú er hann boðið að það verði búið til nýtt regluverk fyrir einstaka virkjanir. Það er auðvitað alveg ansi margt svona með tilliti til dýravelferðar sem þarf að skoða þegar veittar eru virkjanaheimildir. Hefur þetta til dæmis verið gert að þínum með þeim? Já, nú held ég að dýraverndarsambandi hafi ekki endilega sérstakar skoðun á ég þekki Hvammsvirkjun ágætlega því að ég var í umhverfisráðuneytinu fyrir ár og öld þegar rammaáætlun var í umfjöllun bara 2012 og þá var laxinn stóra málið. Þetta er svo óvenjuleg virkjun í íslensku samhengi vegna þess að hún er í byggð, ólíkt einlega öllum virkjunum sem hafa verið gerðar fram að þessu og hún er líka, þarna er einmitt miklu meira lífríki heldur en í einhverjum hálendisvirkjunum. Og vassmikill foss og Já, alls konar. Og Landsvirkjun hefur verið að koma með alls konar hugmyndir það hvernig eigi að svona sigla framhjá því að laxastofnin tortímist við þessar virkjanir. Og nýjasta og það sem er í þessari endanlegu útgáfu eru seiðafleitur. Það er einhver mekanismi til að koma seiðunum framhjá eða yfir virkjunna, eitthvað tæki sem er óvíst að virki og meðan er ekki búið að sýna fram á að það virki þá vitum við ekki hvaða áhrif þetta hefur á laxastofnin. Það sem gerðist síðan þegar að rammaáætlun var afgreidd síðast var að ráðherrarnir tveir, fyrst Guðmundur Ingi og síðan Guðlaugur Þór, þeir lögðu fram sömu tillögu Þjórsá, sögðu að verkefnisstjórn rammaáætlunar hefði bara komist að því að það var ekki hægt að skera úr þetta á þeirra stigi. Það verið bara fyrir eitthvað tíma seinna. Hvort sem það er í umhverfismatinu eða í kæruferlunum. Það væri dálítið slæmt eftir að Alþingi er búið að gefa boltan svona frá sér, tók bara það sem ráðherrarnir sögðu og rúllaði þessu áfram og sagði, það díla bara eitthvað við spurningunum seiðin og laxinn einhvern tímann seinna. Ef Alþingi myndi síðan bara setja sérstök lög til þess að myndi enginn díla við spurningunum seiðin og laxinn á neinu síðara stigi. Af því að þetta er, það er alveg sama hvað fólki finnst hvort innleiðing á vatnatilskipun ESB sé rétt eða ekki og hvort orðalegi nefndaráliti á sínum tíma make sense eða ekki. Eftir stendur að þetta er rosalegt inngrip inn í þetta vatnshlot. Þetta er rosalegt inngrip inn í lífríkið í ánni og það er framkvæmdaraðilans að sýna fram á að það sé réttlætanlegt eða hann geti gripið til mótvægisaðgerða til að verði minna. Og ég hef ekki lesið dóminn en ég ímynda mér að það hef ekkert breyst frá því að skoða þetta síðast hún í Kjölinn og Landsvirkjun sé ekki búin að sýna að þetta sé allt bara tipptopp. Og meðan hún er ekki búin að því þá liggur sönnunarbyrðin ennþá hjá henni. Þá er það ekkert löggjafans að stíga inn og segja, heyrðu, það bara býtar ekki þó þau sé ekki með þetta hreinu, við bara kýlum á þetta. En það er kannski þess vegna sem að svona fólk eins og þið sem að vinnur í þágu dýrana, það er mjög mikilvægt að því að það er sem virðist að þetta eins og segir, þau svona gefið frá sér boltan og þegar kemur að velferð dýra þá er þú veist, þeir eins og stjórnsýslan öll einhvern veginn hugsið svona, þú veist, þessi pæli bara í því eða við pælum í því seinna, þetta er einhvern veginn svona afgangs. Og svo bara gleymist að pæli. Og svo bara gleymist, einmitt. Já, ég meina eins og við sáum, dýraverndarsambandið var nú að ræskja sig aðeins fyrir í vikunni þegar voru rýmingar út á snjóflóðahættu fyrir austan í Neskaupstað og það rýmdi ekki allir hestaeigendur hesthúsin sín. Það voru hestar inn á hættusvæði sem lögum velferð dýra kallar náttúrulega á að þurfi að taka út af hættusvæði til að tryggja velferð þeirra og öryggi en það var ekki gert og þá
þá einhvern veginn enginn með boltan að sjá til þess að það sé gert. Liggur vandinn í því að eigendur hafi ekki viljað gera þetta og hver á þá að stíga inn í og láta það að gera þetta, eða gátu þeir ekki fundið pláss fyrir hestana sína annar staðar, akkur þá ekki rýmingaraðilinn að hjálpa þeim eins og fjöldahjálparmiðstöðvar snúast að hjálpa fólki að fá gistingu fyrir sig sjálft og fjölskyldu sína, þá hlýtur að vera hægt að hjálpa dýraeigendum að finna rými fyrir dýrin sín þegar þarf að taka þau út af hættusvæði. Það ætti að vera til í áætlun væntanlega, það er til svona mörg dýr í bænum. En vandinn er að almannavarnalög skilgreina dýr ekki sem dýr. Þetta eru bara eignir. Og eignum er bara bjargað einhvern tímann og einhvern tímann. Þannig að almannavarnalög segja að við þurfum að koma fólki í öryggi og svo einhvern tímann setna þá getum við spáð í eignum. Það vantar þennan milliflokk sem væri þá við erum búin að redda öllu því brýnasta fyrir fólki, það er orðið örugt. Nú getum við rýmt dýrin út af svæðinu þannig að þau séu líka örugg og svo getum við spáðið eignir ektum að setna. Þetta er lagabreyting sem við þurfum að fá í gegn sem fyrst. Og við komum aðeins inn á verksmiðjubúskapinn bara í upphafi. Sko, það sem að ég hugsa oft eggjaframleiðslan og og bara kjúklingaframleiðsla almennt. Þetta er eitthvað svona sem að hefur alltaf komið upp svona reglulega. Það eru svínabúin og svo er það kjúklingabúin. Þetta eru þessi svona framleiðslu frekustu dýrabú sem að við höfum hér á landi og oftar en ekki þá eru þetta mjög slæmar fréttir, slæmur aðbúnaður, það eru viðbjóðslegar og forneskjulegar einhverjar aðferðir við að deyða dýrin eða losa sig við bara úrgang eða eitthvað. Er þetta eitthvað sem að þið hafið skoðað sérstaklega? Já, ég fór yfir ferilinn og fattaði að fyrsta fyrirspurning sem ég lagði fram sem þingmaður 2016 var brúneggjarmálið. Þá bara þá hjálpuðu fjölmiðlar okkur að sjá hvað ástandi væri slæmt inn í þessum búum. Og vandinn náttúrulega við verksmiðjubúskapinn er að hann er rosalega lokaður. Það er mjög erfitt fyrir utanakomandi að sjá inn og sjá hvað aðstæður geta verið virkilega slæmar. Það er mál sem svona reis og svo kannski lækkaði það aftur og ég er ekki viss um við höfum náð fram öllum þeim umbótum sem að það mál kallaði á. Nei. En þarna er algjörlega þarna er eitthvað sem að verður að fara að þrýsta og við erum með bæði lagarama sem að leyfir allt og mikið og svo erum við með framleiðendur sem að leyfa sig kannski að gera meira en lögin heimila og eftirlit sem að er ekki í stakkbúi til að taka á því. Þannig að hvort það eru halaklippingar á grísum eða það hvernig kallkyns ungar eru tættir í sundur á eggjabúum. Þetta er allt saman eitthvað sem við þurfum að fara að skoða hvernig er framkvæmt hérna á Íslandi. Ég hef enga ástæðu til að trúa að þetta sé neitt skárra hérna en í verksmiðjubúnum sem er verið að berjast gegn í Evrópu og við þurfum að fara að fá þessa umræðu miklu meira upp á yfirborðið. Mér fannst áhugavert að því ég hafnaði þessu dýramálum fyrir einhverja hálfgerða tilviljun. Ég tók aldrei sérstaklega ákvörðun að breyta fyrir einhver dýralögfræðing en það gerðist bara því svo inn í þetta hvalveiðimál og svo hef ég áhuga á náttúruvernd og svona eftir meina þetta búið að gerast. En það sem að þau segja mér sem eru mestu svona sérfræðingarnir í þessu er það að við erum alveg bara mjög mikið og eftir í þessum málum er varða dýravelferð og það fannst mér leiðilegt að heyra. Ég held kannski af því að það er ekki svo langt síðan við vorum með svona nálægt dýrunum bara almennt skilur bara flestir bygg út bara fyrir nokkru kynslóðum bara með dýrunum sínum og lifðu á þeim. Þá held ég kannski að við værum með þetta meira í okkur að passa upp á þau. Og ég held að hafa orðið stóra breytingar undanfarið, til og með samþjöppun. Ég held að hafa til og með verið meira af svínabúum þar sem að svínin gátu verið frjáls og það voru miklu mannúðlegri aðstæður og svo hafi þetta svona safnast á hendur fárra og ég fekk daginn svar að því ég var að spyrja MAST bara svona sem áhugamál. Það var að spyrja af hverju farið ekki eftir þessari reglugerðum sem bannar það að séu klipptir halarnir af grísunum. Að þetta er alveg skýrt. Það til einhver reglugerð velferð svína og það segir bara að það má ekki klippa hala af svínum. Þess að halin er þeirra svona tjáningatæki, þetta er svona svo rófa á hundi og svínir eru bæði jafn gáð og hundar og mikil félagsdýr og mjög hrein, þau eru æðisleg. Kilturnar gefi grísunum nöfn og þetta er geggjudýr æðislegdýr. Já, og en það er kannski ekki alveg að geggja lífið sem við bjóðum upp á, en allavega þá segir MAST eitthvað svona, já, alveg rétt, það stendur í þessari reglugerð að það eigi ekki að klippa þessa hala af, en til þess að það þurfi ekki að klippa halan af, þá þyrftu þau að hafa starra pláss og það hefur ekki verið gert.
þrátt fyrir fyrirmæli, eða maður bara, nei, þetta má ekki vera svona, þú mátt ekki segja bara, þú vilt ekki gera það svona þarf til að uppfæra lögin eða uppfylla þessi lög, þá getum við því miður ekki elst meira við það, jæja, næsta mál. Ég meina, þetta sýnir mér aftur, hvernig maður þarf að vera annarkvort, annarkvort dýravelferðarstofnun eða einhverju framleiðsluvinur sem veitir leyfi og passar upp á einhverja ísóstaðla í einhverjum vasskerfum. Sko, þú getur ekki eiginlega gert bæði. Og þegar ég spurði þennan sama lögfræðing hjá MAST, hvar get ég séð þessar eftirlitsskýrslur, þá sagði hann, þú þarft samt að gagnabeðinni og svo spurði ég, hvaða skýrslur get ég fengið, þá bara kom þögn. Þú veist, það er svona einhver tregða við það að sína á spilin sín hjá svona stofnunum sem MAST sem ég veist vera mjög vafasöm, því hún ætti að fagna því að fjölmiðlar eða lögfræðingar eins og ég eða dýravelferðarsamtök eins og hann starfa fyrir séu að reyna að hjálpa þeim að vinna vinnunni sína vel. Og þegar við vísuðum þessari kæru á þessu ofbeldi sem þessar fylfullu hrissur urðu fyrir, þá settstu niður og skoðu þessi vídeo og sögðu, ekki alveg ljós hvort það sé að sparka hausinn á henni eða stjaka við höfðun á henni með fætinum, skilur bara einhverja heimi þakklum. Hvenær stjakar maður við höfðun á einhverju bara með fætinum? Og nú sendum við þeim alveg tonna vídeo með viðbóta sem þetta er bara mjög augljóst og það er ekkert komið út úr því og þau sögðu mér síðast í gær að þetta með að þau ætlaði að klára þetta í janúar, tefst þangað til febrúar, þú veist, þetta er allt eitthvað svona. Í millitíðinni þá er búið að koma í veg fyrir það, alveg eins og með umhverfismálin, að fólk eins og Andrés, vinnur fyrir dýravelferðarsamtök og fólk eins og ég sem reynir að starfa í þágu þeirra gagnvart lögunum, komist almennilega að. Þannig að þegar ég er að reyna að fá að kæra eitthvað fyrir hönd, kannski náttúruverndarsamtökanna eða dýravelferðarsamtökanna, þá er oft sagt bara, nei, þú átt bara ekki aðild að þessu máli. Og hvað, á þá þessi grís sem var að klippa halana var að mæta og segja bara blessaður. Stefán heiti ég og ætla að kæra meðferðin á mér, eða skilur, hvernig á að láta reyna á þetta? Þú veist, þetta er eitthvað sem er alveg fáránlegt að sé ekki búið að laga og að stjórnsýslan sjá ekki bara sóma sinni að túlka þetta allt saman rúmt og segja bara, auðvitað tökum við þessa kæru ef það er eitthvað að, þá lögum við það, í staðinn fyrir að vera, ef það er eitthvað að, þá felum við það. Þú veist, þetta er alveg skelfilegt hugafar sem verður að uppræta. Já. Og þetta er náttúrulega vandamál bara í öllum græna geiranum að kerfið gerir allt sem það getur til að halda röddum almennings frá borðinu. Hvort sem það er í gegnum svona aktivista lögfræðinga eða samtök sem er að vinna einhverjum ákveðnum hagsmunum, að það var alltaf hægt að finna einhverja svona þrönga túlkun sem þýðir að þú hefur ekki aðild og getur ekki haft skoðun á málinu á formlegan hátt. Og það, þú veist, þurfum bara að opna faðminn til þess að byggja upp traust á þessu kerfi, til að gera kerfið betur og til að fólk sjáu að það sé vilji til þess líka innan þess. Ég held að fólk óttist sem að vinnur inn í þessu stofnunum er það að það verði rosalega vesen allt saman. En ég hef líka unnið í öðrum málaflokki sem tengist þessu ekki, sem eru málefni fatlaðra og þar hefur við látið rosalega mikla áherslu á það að fá samráð og merkingabært samráð og við erum að vera að hamra á þessu ár eftir ár og ég hef séð hvernig fólk í stjórnsýslunni fær svolítið svona sér ljósið að lokum, hvað þetta er sniðugt að vera í raun í samráði við alla aðila og fólk sem hefur ólíka reynslu og berst fyrir ólíkum hagsmunum gerir einfallega það verkum að þú ert fljótar að taka góða ákvörðun, það er ólíklega að hún verið rekin og niður aftur og hún er miklu ódýrari. Þannig að þetta er svo mikill miskilningur að vera alltaf að reyna að slökkva ljósin alls staðar og vona enginn komist upp með eitthvað smá skítamix sem þú ert að gera. Það er ekki eðlilega íslenskt að vera í einhverju skítamixi, sko, við skulum alveg hafa það á hreinu að það gerast bara á ýmsum bæjum. Það er ekkert eitthvað hræðilegast í heimi. Það hræðilegast í heimi er að reyna að vera alltaf að leyna því. Sko, því það vefur utan sig og þá er vandamálið orðið svo grasserandi. Þannig að ef að þau myndu bara algjörlega breytum aðferð og segja bara, ok, það er fullt sem er ekki í lagi, fáumst við það, sittust niður, kortleggjum þetta og finnum út í hvað forgangsröð við getum kannski leyst þetta, þú veist, og leifum öllum þeim sem að hafa áhuga á þessum málum að koma að með sínar hugmyndir og sínar tillögur, þá myndi þetta vera miklu einfaldara. Það hljóma bara mjög lýðræðislegt líka. Já. Og sko, samlíkingin er rosalega góða því að við erum með samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks sem skuldbindur stjórnvöld til að eiga þetta samtal, en við erum líka með Árósasamningin sem að skuldbindur stjórnvöld til að eiga þetta samtal í ákvörðun sem varða umhverfið. Það hins vegar hefur aldrei verið innleitt almennilega og kerfið er einhvern veginn að streitast á móti endalaust. Kannski því náttúran hefur ekki rödd, dýrin hefur ekki rödd. Já, kannski vegna þess að það er mótstaða frá einhverjum hagsmunum. Í málefnum fatlaðs fólks þá er mótstaðan kannski óljósari. Það er engin fyrirtæki sem græða á því að endilega halda fötluðu fólki niðri, á meðan það eru business hagsmunir hinum megin að sjá til þess að kostnaður sé
lendi bara á umhverfinu eða dýrum án þess að fyrirtækin þurfa að bera hann eða þurfa að gera hlutina betur. Af því að þá ertu bara farin að sko snerta tékk eftir því á einhverjum stórfyrirtækjum. Já, eitt svona svæstnasta dæmi þetta kannski hérna þegar einhver sata á birtingu laga varðandi sjókvíaeldið, einhver ráðuneytis típa sem að lét frestaði því að lög sem Alþingi hafði samþykkt kæmist í birtingu og þá gátu fyrirtækin til sjókvíaeldis skotið umsóknunum sínum að á meðan og þannig sparaði þessi tiltekni starfsmaður apparently þeim einhverja milljarða af því nýju lögin gerðu miklu meiri kröfur að fara eftir alls konar tilmælum og annað og þau eru ennþá þessi mál sem ég að fást við sjókvíaeldi, það alltaf bara sorry, gömlu lögin gilda, voru búin að sækja já þú sóttur ykkur 400 tonn á okkur allt öðru svæði og nóttu byggðum 10.000 tonn á 3 nýjum svæðum, hvernig er það sama umsóknin en það er bara foot in the door dæmi, sko, þú komin með fótmilli stafsahurðar og nógu ógeðslega frekur, þá tekst þér ótrúlega oft að tróða þér inn það sem átt að kema. Þetta eru svo rosalega tölur, þú veist, að því að við erum að tala bara sjókví, þú veist, tonn, þú veist, borða Íslendingar svona mikið af Íslendingar borða náttúrulega ekki brot af þessu, sko, þetta er náttúrulega, og flestir sem ég þetta fer út, þetta er flutt út að langstæstu leiti. En ég meina, þú veist, almenningur í öðrum löndum, ég meina, það er ekki... Þau sjá bara eitthvað Great North Atlantic Salmon Fresh, eitthvað, þú veist, þau vilja sjá bara fyrir sér eitthvað stokkandi lax í einhverjum fossi, sko, held ég oft. Og kannski ekki minnskust ekki þessa hálf lúsjætnu hræður sem eru að synda í þessa vofulegu hringi hérna í einhverjum skelfilegum aðstæðum hjá okkur sko. En það sem að þú veist, já, það sem að ég hef mestan áhuga á í þessu öllu saman er bara hvernig læknum við stjórnsýslun okkar. Þú veist, raunverulega, bara út frá einhverjum svona kærleysríkri nálgun, ekki bara eitthvað svona þið eru fáiðar eða fólki sem þarna vinnur er spilt, þetta er ekki endilega þannig. Þetta er kerfi sem er búið að gera svo mikið af villum að það er orðið, mynstrið er orðið villuvænt. Og við þurfum bara að fatta hvernig við sko stoppum að það að við séum að veita ný leyfi sem eru með sömu villunum í sér. Ég meina, ég kærði ykkur 4-5 svona leyfi í fyrra og slattaðin var ógiltur fyrir úrskurðarnefnd umhverfis- og auðlindamála. Sorglegasta dæmið var Sandeyri sem var fullkomlega óspjölluð sandströnd á Snæfjallaströnd og eigandi þess máls fór mér að reyna að stöðva sjókvíaeldi þar. Og ég gerði allt sem ég gat, ég fór mér sér lögbannsmál til að reyna að stöða þetta og þá sagði sýslumaðurinn á Vestfjörðum, já, 100 milljónir í tryggingu ef ég á að taka þetta fyrir. Þetta var allt svona, það var hvergi hægt að draga inn eina handbremsu, svo bara kom fyrirtækið, setti sjókvíaelda niður og þá loksins eftir að þau voru búin að starfrækja þetta í einhverja mánuði kom niðurstaða frá úrskurðar- og auðlindanefnd. Og þá ógilti hún bæði hin svæðin sem voru á þessu leyfi vegna þess að þetta var forkastanlegt en sagði með tilliti til meðalhófsreglu að þetta svæði er ekki ógilt. Þannig að þetta er fullkomið dæmi það sem hefur svo ótrúlega oft gerst í umhverfisvernd á Íslandi að fyrirtækin bara vaða af stað og valda óbætanlegum skaða sem að enginn þori síðan að vinda ofan af því þá eru fjárhagslegir hagsmunir svo ægilega miklir og þá myndast bara þessi gríðarlega meðvirkni og ég hef setið á fundum með öllum forstjórum allra stofnana sem tengjast þessum málum. Ég bara gerði það sem svona systematist sko bara tilraunaverkefni að hitta þau öll og þú veist, það er ekkert eðlilega oft sem að bera góma hvers konar fjárhagslegir hagsmunir eru í spilinu og annað sem á ekki að vera þeirra vandamál eða þeirra pæling, sko, þeir eiga bara að skoða lögin og fara til því eða það kemur upp eitthvað svona hvað þau séu vanmáttug og hvað þeirra ábyrgð sinn og í raun og veru lítil sneið af heildarkökunni, þú veist en ef allir myndu alltaf hugsa svona þá myndi aldrei neitt gerast sem er gott þú veist, þá myndi allt gerast sem er vont þannig að það verður einhvern veginn að laga svona sálina í kerfinu nánast sko. Það stofnana minni eitthvað sem búið eiga sér stað og það er búið að berja svo á þessum stofnunum með fjárhagslegum hagsmunum og lögfræðingum og einhverju grimmilegri frekju fjársterkra aðila. Þið þora bara einfaldlega ekki að standa með þeim hagsmunum sem lögin segja þau eiga að standa með. En við erum kannski með, þú veist að þú talar að við hefum fjarlægst sko tengslin við dýr Íslendingar. Og bara allur heimurinn. Já, en það er samt smá svona já og nei og þar held ég að sé kannski ofurkrafturinn í því að finna sálina í kerfinu, að næra hana svolítið. Vegna þess að ef við skoðum bara sko dýraverndarsambandið, dýraverndarsambandið er lang elst af þeim félagasamtökum sem eru á sviðinu og svona kannski með þeim sterkari. Við til dæmis fengum sko mörg 100 dýraverndara til að leggja félaginu mánaðarlega fjárstuðning sem gerur okkur til dæmis kleift að vera núna með starfsmann sem að sko kemur okkur bara upp í aðra deild í því hvað við getum gert. En það að geta á stuttum tíma smalað öllu því afli bara inn í eitt félag, bara
fjármagn frá almenningi sem crowdsourcað. Það sýnir að út í samfélaginu fullt af fólki sem tilbúið til að leggja eitthvað að mörkum og svo erum við með öll hinn félögin, bæði formleg og óformleg. Við erum með samtökum dýravelferð sem að vildi aðeins svona róttakari rödd heldur en var boðið upp á í félagaflórun á sínum tíma. Við erum með villiketti, við erum með dýrfinnu sem að sko leita upp í hunda, upp fjöll og fyrnindi og koma þeim til eigenda sinna. Og bara alls konar dýr. Ég fekk þau mitt þegar hann Diego týndist. Nákvæmlega, og svo erum við með þú veist, hvað tala fleira? Villikanínur sem að reyna að vekja fólk til umhugsunar að það ekki að sleppa gæludýrinu sem það er búið að gefast upp á bara í Elliðaárdalnum af því að það er dálítið slæmur dauðdagi fyrir kanínu að bara veslast upp úr hor og veseld þar. Og svo erum við allar Facebook-grúpurna þar sem fólk að hjálpa dýrum í neyð og að skipuleggja það að fara út á köldustu dögum og gefa öndunum og bara passa upp á það að við séum ekki að missa öll þessi dýr frá okkur. Það er svo mikið af fólki með svo mikið af hjarta í þessum bransa. En þau hafa kannski ekki beinlínis rödd inn í enn verksmiðjubúskap sem það er náttúrulega bara svo Ásveits síðan sem bara annar staðar, skiljið. Já, en þetta eru gæludýr mestmægni sem þú telli upp hann og fólk myndar tengst við þau að þið ákveður að vera með þeim. Svo ákveður bara að borða einhvern kjúkling sem það er aldrei séð. Já, en það er náttúrulega líka svolítið svona, bara yfirvalda og stjórnsýslunar og svo bara einhvern veginn svona stemningin í samfélaginu einmitt að líti í hináttina. Það er einhvern veginn búið að aftengja okkur. Við megum ekki vera með grísi heima. Ég skil ekki akkur ekki bara, eftirlitsvélar eins og á gósinu í öllum þessum svínabúum og annað, skilur, akkur megum við ekki bara sjá þetta? Nei, ég menn það var líka það sem mér finnst við vera farin að tala í kringum brúneikjamálið 2016, þetta er aldrei langt síðan, að við þyrftum bara að hafa bara kamerur sem væru aðgengilegar alltaf. En þetta er náttúrulega það sem dýravelferðarsvið þyrfti að gera, ef það á að vera eitthvað bit í því, þá þyrfti að bæði að bara hafa einhverja beintög inn í öll svona verksmiðjubú og þyrfti síðan að vera í hulduheimsóknum, bara hægri vinstri, bara óboðuðum heimsóknum. Núna það er búið að draga úr fjármagni til eftirlits hjá MAST bara ár frá ári í langan tíma. Fyrir viki þá er það ekkert að droppa inn upp á Kjalarnesi og sjá hvernig grísirnir hafa það. Og það er svona samt koma alltaf svona smá ljós í myrkri eins og þegar skýrslan kom í maí fyrir 2 árum hvalveiðarnar. Það var reyndar því að þakka að Svandís sagði þá sem matvælaráðherra held ég að það veitið, gert einhver svona reglugerð þar sem sagði að það ætti að hafa þetta eftirlit og MAST hafði síðan það hlutverk að greina frá því hvað kom fram í eftirlitinu. Þannig að það var smá Svandís að þakka en síðan stóð MAST sig vel fannst mér. Þessi skýrsla sem kom út og olli miklu straumhverfum í hvalveiðimálinu var vel unnin og hún Þóra sem ég held hún heiti sem hafi verið höfundur hennar er orðin yfir dýralæknir núna hjá MAST. Hún gerði þessa skýrslu, þetta var góð skýrsla. Þannig að þau eru við og við að gera gott mót. En svo kannski að maður svona hamast inn í þessu eins og ég er búin að vera að gera núna aftur fyrir ykkur undarlega tilhörunir. Þannig að þá sé maður bara, það er líka rosa mikið verið að reyna bara svona að ég hættu eitthvað, og það er mjög slæmt vegna þess að þau ættu að vera á sveif með dýrunum alltaf, fyrst mér, eða þá þarf annars að færa þennan bransa eitthvað annað sem einhver fólk sem hefur þessa köllun sem Andrés var að lýsa sem svo margir hafa í samfélaginu að bara virkilega vinna að velferð dýra að það fá að vinna vinnunum sín í friði og svo þau geta rifist hvar mörkin liggja svo, hversu langt með þessi ganga til þess að það sé ekki lengur hægt að gera eitthvað og allt það. En það sem við erum að sjá er það að það kemur út einhver stórkostleg skýrsla sem segir það er verið að pynta þessi dýr, fagráðið velferð dýra segir það er satt, það er ekki hægt að veiða þessi dýr mannulega, Köttu, Bjarni Ben gefur út ótímabundið leyfi til að veiða þessi dýr. Þetta er staðan á landinu okkar, þið veitir. Og hvert einasta dýr sem Kristján Loftsson sér til þess að verði skotið af þessum hvalbátum sínum mun verða veitt í andstöðu við lög velferð dýra. Það sem mér finnst svolítið svona erfitt í þessu samhengi að því að vald fólksins er til dæmis að sniðganga. Sniðganga þau matvæli sem eru ekki einhvern veginn unnin eftir þeirra og hugmyndum bara eðlilega meðferð. Af því að þetta er eiginlega allt flutt út.
hvalur, laxar, lömb, svín, allt þetta. Ég held að svín og lömb sé nú... Það er mjög mikið innanlands. Já, það er mikið innanlands. Lömb og kjúklingur held ég á nötkjöt. Þannig að það er, jú, fólk hefur tækifæri þá til þess að sniðganga einmitt. Já, ég spurði einhvern svona dýranörd, bara hvernig get ég keypt egg sem ekki búið að vera vondu við dýrin. Það var bara, þú ætti að vera í Hagkaup í Kringlunni. Þar er eitthvað svona mjór bakki frá Hrísey. Og þetta var svona sem þetta bara, það er leynihurð undir kælinum og þú getur skriðið þar í gegn í aðra vitt og náður í eitthvað eitt egg sem þú getur síðan maulað í, þú veist, 4 mánuði eða eitthvað. Svo er þetta og þetta er auðvitað svo marglaga að við erum orðið svo góðu vön. Það er að hafa þetta stöðuga aðgengi að óbúslega fínum næringaríkum feitum mat. Nú er þorrinn að byrja. Það er eitthvað sem við getum hort til. Við áttum matinn okkar ansi lengi. Við áttum hann í súr og það er svona ástæðan fyrir því að það sem hélt í okkur lífinu. Þurfum við ekki einhvern veginn bara svona kollvarpa því hvernig við lítum á bara samfélagið og umhverfið í kringum okkur? Jú, mér finnst mjög flott sem Andrés var að segja áðan með þetta, þú veist, það er ekkert endilega okkar heimting að fá alltaf allt nákvæmlega þegar við viljum það. Kannski er bara stundum ekkert sniðugt að sé til lambakjöt í búðinni, af því það kannski bara ekkert sniðugt að geyma eða rækta svona mikið af því. Og svo stundum kannski bara aldrei sniðugt að kaupa hvalkjöt. Og svo er til einhver ber sem stundum á borð og stundum ekki og ég meina þetta er alveg, við erum auðvitað orðin dálítið svona frek í því að vilja bara fá allt sem okkur langar í öllum stundum, skilur við. Það talaði svona seasonal fruit sem mitt og rótagrammeti best á haustin og svona. Það er svolítið eins og kannski með orkumálin þegar við erum eitthvað svona, hvar eigum við að virka næst hér? Við þurfum öll að vera á Tesla. Þú veist, vandamálið í orkakrísan er náttúrulega, það er bara ekki verið að raða forgangsraða. Þú veist, fólk er bara að eyða allt mikil orku í eitthvað rugl. Það er vandamálið. Vandamálið er ekki hvernig getum við haldið áfram að hækka ruglstaðalinn og mættunum. Þú veist, heldur hvernig getum við minkað alla þessa rosalegu neyslu. Þú veist, þetta er bara svo stór spurning, þú veist, en það er auðvitað þannig að það borgar sig að reyna að borða ekki svona mikið af dýrum. Þú veist, dýr eru mjög óumhverfisvænn matarkostur og sérstaklega að vera að borða dýr sem hafa bara fengið það eina hlutverk að þjást alla tíð til að þú geti étið. Það er bara ekki gott mót, sko. Ég skil ekki alveg okkur við staðilegt. Og það er líka það að finna þegar sko, það er náttúrulega fullt af fólki fara að draga úr neyslu á dýraafurðum til þess sem þetta bregðast við þessu ástandi, bæði sko, aðstæðum dýra og líka umhverfisáhrifunum af því að vera að rækta svona mikið af þeim til neyslu. Og það er alltaf að tala það sem svona einhverja neyslustýringu og þú veist að reyna einhvern veginn að hafa stjórn á einhverju sem við eigum ekkert að reyna að stjórna því að fólki er bara að fá að vera fólk í friði. En þá horfið það alveg framhjá því að á síðustu svona 30 árum það hefur verið rosaleg neyslustýring í áttina að dýraafurðum. Kjötneysla per mann hefur stór aukist bara frá því að við vorum lítil. Þannig að það er ekkert að flippaðast í heimi að fólk bara ákveða að sleppa einni kjötmáltíð í viku. Það var ekkert alltaf kjöt. Og það er engin svaka fórn heldur, af því að þá ertu samt bara að þú ert meðaljón að borða bara fullt af kjöti í hverju viku. En ef við myndum öll gera þetta, þurfum ekki öll að verða vegan, en ef við myndum öll sleppa einni kjötmáltíð í viku, þá erum við að tala um sko 20% samdrátt í neyslu og dýraafurðum. Það er bara hellingur sko. Já. Það er mjög mikið. Við skulum láta þetta vera loka orðin þó við getum haldið endalaust áfram. Andrés Ingi, Katrín Odds, takk kærlega fyrir að koma og ræða dýramál, dýravelferðarmál og við hlökkum til að fylgjast með ykkur í framhaldinu. Takk. Tók ég við því hér eftir auglýsingar kemur meira. Allt það besta er ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það er betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Og talandi dýr að þá kom til mín Jóhanna Eyrún Torfadóttir, hún er lektor í næringafræði og Tór Aspelund sem er prófessor í tölfræði á heilbrigðissviði í Háskólanum og hefur líka unnið mikið með hjartavernd og við vorum að tala kjötneyslu og svolítið bara manneldi. Nei, er það ekki að tala manneldi, það er hvað maður borðar. Ég man ekki. En þetta fór svona, þau voru með fund í Háskóla kjötneyslu og svo voru það að skrifa í blöðun og voru að svara læknum sem höfðu verið að andmæla því að sko mikið kjötát gæti verið skaðlegt. Já. Og voru læknandi að andmæla því. Já.
Það held ég að séu ekki læknar sem eru á þessu sérfræði, það eru ekki hjartalæknar eða kjötið fer mest illa með og minkandi kjötneysla og svona öðruvísi áherslur sem að náður svolítið í gegn á kannski 8. áratugnum og 9. áratugnum hafa dregið mjög úr kransæðasjúkdómum og bjarga lífi. Ég held að komum fram í grein hjá þeim að munaði bara held ég 300 árið eitthvað, það var alveg stórkostlegt sko. Og við rættum það líka svolítið svona að fyrra árum bæði í sambandi við þetta og líka í sambandi við tóbaki, þá náðist í gegn svona svolítið afgerandi aðgerðir til þess að draga úr einhverju sem er heilsuspillandi og voru svolítið veltaði fyrir því hvort það myndi nást í dag og hvort það til þess það sem að þau eru að segja og þau tala segist verið að tala fyrir hann bara háskólasamfélagsins og alþjóðlegra heilbrigðisstofnana og heilbrigðisstofnana í öllum löndum að það sem að þau eru að leggja fram er oft bara tekið eins og hver önnur svona tillega frá einhverjum áhrifavaldi þannig að það eru svo sem að tengi svolítið Trump-umræðum okkar að við erum í heimi sem að það er svo erfitt að átta sig á því eða það er eiginlega fallin sá sess sem að viðurkennd þekking hafði áður. Já. Og ég held að þetta læknandi sem voru að skrifa að mæra kjötótt sem er svolítið í tísku núna, sérstaklega ungum ungherrum sem að trúa því að því meira þú getur kjöti, því meira test, er ekki kallað hormón, eða testosterón eða ekki? Jú. Og þá verður meiri kall og þá áttu auðveldra með að standa að þér þetta endalisa tuð kvenna að kalli sig ekki nógu góður. Ég veit ekki af hvaða ástæðu þá ég ætla mér alveg sólgin í hrútspunga núna á Þorranum. Þorrin er nýgengin í garð og byrjaði að selja þá. Kannski að því þú ert ættu frá Grímstöðum og Fjöllum? Jú, það er kannski það. Eða bara svona, nei, það er eitthvað svona, það er eitthvað efni í þessu líka sko, sem ég finna að maður sækir í sko, kannski eitthvað testosterón líka. Já, ég nefndi þetta aðeins við Jóhannu Eyrúnu sem er næringarfræðingur að því það er hvort að ég ætti að hlýða því sem að þau sögðu ég ætti að gera eða hvort ég ætti að hlusta vel á mitt eigið kerfi að borða þegar maður er svangur og drekkur þegar maður er þyrstur og allt það. En við erum alltaf ekki alveg svo einföld þannig að maður þarf að vanda sig ef maður ætlar að geta hlustað þannig að kannski getur þú reynd að hlusta sjálfa þig okkur út svolgin í hrútspunga núna. Kannski er kerfið að segja eitthvað, vant eitthvað. Já, það er annarkvort það, eða eins og að vera, ef við langar í sykur, þá getur við kannski ekki beint treyst því, sko, eða sykursjúkur. Nei, og ef þú vilt meira, til þess að þú orðin sött á hrútspungunum og þorrablótinu, og vilt meira, að þá áttu kannski ekki að hlusta á það. Þá er það vondaotni sem er að hvetja til þess að borða. Maður er að reyna að melta feðraveldið. Já, þetta er mjög áreiðandi rýma að þú heyrir þetta því að hundar geta getið sér til ólífis eða komast í það. Þannig að en við skulum hlusta á umræðu svona næringu og hvað við borðum og hollustu og umgengnum náttúruna sem að tengist þessu kannski þræði í úrvalinu sem er umhverfismál. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, við ætlum að vera með matrislu þátt, nei ekki alveg, við ætlum að tala um mat og fengi hingað fólk til þess. Hérna er Jóhanna Eyrún Þorradóttir, hún er næringarfræðingur og lektor í Háskólanum og Tór Aspelund, prófessor í tölfræði, starfur í HÍ og líka í hjartavernd. Ástæðan fyrir ég fekk ykkur að þið hafi verið að skrifa eiginlega kjöt og svo ætlaði að halda fund kjöt og á hverju? Ég byrja. Þetta er þetta kannski bara, þetta byrjar allt svolítið mikið 2019 þegar að gefin út skýrsla sem að við köllum oft bara Eat Lancet. Það er svona skýrsla sem í raun og veru, það er afrakstur 3 ára samstarfs margra vísindamann í heiminum sem eru bara að segja, heyri, halló, nú erum við komin að einhverju svona þolmörkum jarðarinnar, mannfjöldin er alltaf að aukast og við erum náttúrulega aldrei hrjáða af svona langvinnu sjúkdómum. Nú þurfum við aðeins að skipta gír. Bæði jörðin og við erum veik út af kjötati? Já, sem sagt, þetta er auðvitað heildræn nálgun en kemur auðvitað í ljós að kjötið er ansi stór þáttur í sérstaklega hnattrænni heilsu og auðvitað líka kemur inn á heilsuþætti. Og þetta kemur 2019? Já. En það er ekki allir sammála þessu?
Já, það fyrir eftir hver endapunkturinn oft. Þannig að ég held að við gleymum ofta að ræða fyrst. Ég veit mann daginn sem borðar bara kjöt. Já. Hann hefur ekki leysið svo skýrslu, allavega ekki tekið mark á henni. Nei, ég meina, sumi gera eitthvað í stuttan tíma og svo getur maður kannski bara verið þannig í stuttan tíma. Við erum svona að horfa meira á heildarmyndina, hvernig varst ár eftir ár. Þannig að þetta eitthvað sem dálítið í gangi núna, já, og við vitum ekki endilega af hverju. Hver rökin á bakvið það? Á bakvið þess að auknu kjötneyslu. Já. Þið voruð varfið það svona einhver stemming fyrir því að við höfum bara borðað meira kjöt. Já. Þetta í svona ýmsum kreðsum, alltaf keto sem að ég held að sé nú aðalega nota bara sem megrun, eða ekki? Það fór ykkur og borðaði ketofæði og mjólkaði og aðrir bara vilja gera það sama, eða ekki? Jú, þú getur þú getur líka prófað aðrar aðferðir til að grænast. Borða bara gulrætur eða eitthvað? Já, það alls kýrst til. En síðan hefur maður líka heyrt þetta sem að maðurinn sem að ég var að vitna til kom í viðtal og borðaði bara kjöt. Hann var að tala um það að þetta verður bara gott fyrir kalla sérstaklega, að það verður meiri af svona hormónum og maður er bara meiri karl og áttaði sig á því að svona skömmi sem maður ber fyrir að vera karl og í þessu samfélagi þar sem að konur eru að rísa upp og eru að endurskilgreina karlinn, að maður er bara orðið svo mikill karl að maður bara hristir þetta af sér og verður bara ánægð með að vera karl. Það var svona svolítið megin inntaki í þeirri erindi þessa manns. Já, og ánægður með að vera kannski vestrætt karl líka, er það ekki? Jú, hvítukall og allt þetta, því að sko, þú vildi verða ríkukall? Já, partur af þessu vandamáli sko að við erum svo rosalega sjálfhverf hérna á Vesturlöndum að okkur finnst bara við að geta gert tilkall til að fá meira og meira, borða meira og meira kjöt og skilja bara hina þjóðirnar eftir í reik og það var partur af þessu Eat Lancet sem að gleymist líka að þegar þeir voru að tala um hnattræna helsu og þetta sambland af þið vitið að borða baunir og grænmeti og kjöt og fisk að það einhvers staðar eitthvað jafnvægi og það má heldur ekki segja heiminum, og það nefnilega mikið punktur, það má heldur ekki segja heiminum að þau ekki að borða neitt kjöt. Það er enginn af því. Nei, en það var túlkað þannig, skilju, það verður svo oft öfgarnar þegar einhver segir við skulum takmarka kjöt af því við skulum reyna að dreifa byrðunum jaft. Fólk í fátækarlöndunum þarf líka að fá sinn skerf. Við getum ekki bara rækta kjöt og flutta allt í Vesturlanda. Það þarf að dreifa byrðunum jaft og ekki vera með þessar öfgar og muna að við getum ekki verið að raska kúltúr líka og segja fólki að hætta að gera eitthvað sem það búið að gera í mörg 100 ár, kannski alltaf í hófi af því að þau hafi ekki haft endilega efna á því að vera úða í sig kjöti eins og við. Þannig að þetta verður oft svo fljótt einhvern veginn svona umræða og það sem var niðurstaðan í Eat Lancet, bara svo við klárum það, að það væri nauðsynlegt að hafa samt þetta kjöt eða þess að mettuðu fitu inn í matnum okkar. Að því til þess að jafna heilsu í heiminum. Þannig að það var alls ekki þannig að það ætti að gera alla, þó að þessi fullir vinningu og ég skil grænmetisætur að því það er mjög skrítið alltaf að vera að borða allt þetta kjöt, en það var samt ekki hægt að setja þessa stefnu að taka eitthvað kjöt út eða metta það fitu út. Það var aldrei þannig. Bara reyna að hafa þetta jafnvægi. Og það er það sem þetta einmitt snýst alltaf ef maður hugsaður út í það. Það er yfirleitt í langflestu. Það er einhvers konar jafnvægispunktur, einhvers konar, eins og kannarnir segja, eða sweet spot sem við eigum svona að reyna að stilla okkur inn á, forðast þessar öfgar. En eru við ekki með innbyggt í listinu okkar, í bragðlaukunum okkar, eitthvað svona vísbendingar hvað okkur langar í, ef við erum í svona þokkalega jafnvægi, þá ættum maður ekki að hlusta á það. Ég drekk þegar ég er svangur, ég drekk þegar ég er þyrstur og borða þegar ég er svangur. Dugar það ekki? Verði ég að hafa eitthvað svona, nei, Smári, ekki hlusta á þínar eigin langanir. Þú verður að taka mið af sem að Lancet segir og hún Jóhanna og Tór, hvað er gott fyrir þig? Já, jú, það er alveg frábær punktur að við erum alltaf að reyna að gefa bara eitthvað svona grunnráðleggingar. Þú veist, við erum aldrei að segja nákvæmlega hvernig þú átt að haga þínu mataræði. Við erum bara að segja hvert að vera í grunninum og svo verður auðvitað hver einn útfæra það. En það er reyndar mjög áhugavert þetta sem segir ég drekk þegar ég er þyrstur og ég er svangur þegar
þú veist, ég borða því ef þú ert í jafnvægi, sko. En við þekkjum dæmi að fólk bara drekki of mikið eða drekki of lítið og þetta er svo mikilvægt að þjálfa alveg frá unga aldri að við með hlustum á, við vorum náttúrulega alltaf alveg fyrir að klára diskinn. En þú veist, við erum alveg að reyna að gefa svona upplýsingar. Ég er á börn, sko. Já. Ég segði maður að klára diskinn, ef þau skamta sjálf á diskinn. Já, en... Það er engin siður í því að þóttu er ekki að pína því að borða og eftir að þú orðin sött. Það áttu bara ekki að skópla svona mikið á diskinn. Nei, og það tekur smá tíma að læra það. Já, það er það sama og fara ekki mjög songur út í búð. Já. Að þú ert ekki að láta hungri stjórna hvað situr á diskinn, þú getur fengið meira. Nei, það eina sem gerir síðan þegar við eldumst er að þá hættu að finna þorstatilfinningu, þannig að maður má ekki fylgja þessu. Það er að vera svolítið gamall, ég er valla komið þangað í það. Já, ég er 950 og ég byrjaði að hugsa þetta strax. Já, er það ekki maður er svona aldraður? Já, það verður eftir, ég er bara aldraður í dag, það er bara góður aldur. Ég þekki þetta, ég þetta að passa að mamma væri að drekka og væri að drekka eitthvað sem væri líka með steinefnum og öðru slíku. Líka minn, hann byrjar ekki að gefa þér þorstatilfinningu fyrir að tapa dálítið miklu vatni. Þannig að það er kannski eitt af því fáa sem bara svona smá útidúr frá umræðinu okkar. Þannig að þú vilt segja ef að við myndum vilja þjálfa okkur að hlusta á hvað við þurfum, hvernig fer þetta í mig, er gott fyrir mig að borða 4 kjötbollur í hádeginu og fara svo út að skokka, nei, það er líklega betra að borða eitthvað léttara og þannig að maður gæti þjálfað svona, að því að það hætti að vera þannig, að líka minn segja manni satt. Já, algjörlega. En það er bara hjá svo fáum, kannski. Já, sko, auðvitað það sem við erum að lendi í dag er að við erum með svo mikið áreiti að við heyrum ekki skilaboðin frá líkamannum, en þess erum við að tala um að borða á þess að horfa á síma. Við erum að tala um að borða eins og horfa sjónvarp, þannig að þú finnir hvenær þú stórið sattur. En líka hann pínu tíma að segja það, sko, og sem við finna ekki eins mikið fyrir þessum skilabóðum eins og aðrir. Það er ekki borða ein út úr ískapnum, borða í félagi með öðrum. Já, það er, já. Hvað segir Landsréttur það? Sem að ég var allavega mikil áhuga maður mat og eina mínu niðurstöðum var það að matur væri snerting okkar við náttúruna, þess að við að virða það, þessi 3 skipti á dag þegar við snertum náttúruna miklu meira heldur en þegar við förum hérna einu sinni á ári upp á hálendið, ætlum að virða það. En svo var það líka að inntaka á mat er félagslega aðdun. Algjörlega, þeir nefnilega taka tillit þessa í þessu Ídlandsett, það er menningin. Og er ekkert að leggja til að taka neitt af fólki. Alltaf þetta er bara þessi megin skilaboð að það þarf að ná þessu jafnvægi í neyslu okkar hérna á jörðinni sem er náttúrulega allt of mikil og muna að dreifa byrðunum jafnar. Og við eigum ekkert einhvern veginn rétt á því að stinga aðra af í öfgum. Bara við getum bara klárað, þú veist, kjötbyrðirnar og verið hám í okkur og svo framvegis. Og svo er líka þetta með svo góðu punktur þetta með, sko, þetta er þjálfun. Þetta er alveg þjálfun. Og við þess vegna og þess er svo hættulegt þegar maður byrja bara að hugsa í einni lausn. Skiljið, ef maður hugsa lífið svona bara í einni lausn, þá missir maður tökin á að þjálfa sig upp í að sjá möguleikana. Þú veist, sjáðu möguleikan í grænmeti, sjáðu möguleikan í baunum. Já, baunum. Baunum og hnetum. Ég held að Íslendingar hafa svolítið mistað þeirri lest. Sem að það var ekki mikið að baunum og hnetum hérna í nokkur 1000 ár, að 1000 ár allavega. Já, en við einhvern veginn mistum að því, getum við þjálfa það aftur upp, gefið einhvern veginn kent Íslendingum aftur svona aðeins að læra betur á það eins og, ég meina Solla Eiríks, eða ekki? Já, og bara heimilisfræði í dag, það er mikil tækifæri í heimilisfræði. Já. Og ég held að á svona veitingastöðum að þá sérðu oft baunir, oftar. Og líka bara þetta að við eigum eitthvað tíma til þess að geta verið inn í eldur sem er börnunum okkar. Bara getum við verið saman að baka og elda. Það höfum við tíma til þess. Það er hins vegar vandinn sem er kannski hérna í gamla daga, eins og Landsrétt myndi vilja að við værum, að þá var maturinn útbúinn á heimilunum. Þá var engin gerunin matvæði, það var ekki flestir sem borðuðu mat í skólunum hérna í Reykjavík í hádeginu voru að borða mat sem var annarkot eldaður í Keflavík eða Selfossi, keyrður í bæinn. Þannig að við lifum inn í svolítið svona klikkuðum matarkultúr. Já, við erum að reyna og svo erum við svo litla fjölskyldur, ég má skjóta klára það, að kannski það er ekki hægt að leggja það á hana að einu sinni byggum við til okkar eigið skýr
Við keyptum ekki geymsluþolið skyr sem að gæti verið í stórmarkaðnum í 4 vikur að bíða eftir kaupanda. Þetta keyptum við bara ferskt skyr og borðum sem miklu holdara. Já, og við sjáum þetta sérstaklega eins og til dæmis bara svona eyjaklassar í kringum Hawaii. Það sem að þú ert farin að treysta á einmitt matvæli sem eru gjörunnin að því það er svo gott geymsluþol. Og þú hefur kannski ekki landið til þess að rækta mikið. Við búum auðvitað við pínu svipaðar aðstæður í Íslandi. Við getum ekki ræktað allt eins og hægt í öðru löndum. Þannig að þetta hefur áhrif. Hvernig okkar kultúr skapast og hvað það sem að, ég hef verið að skoða mataræðisgögn frá 1939. Menn voru að borða óheyrlegt magn af fiski og kjöti og mjólk. Þannig að auðvitað hefur þetta breyst frá að vera örfáar fæðutegundir í það að við höfum núna nánast allt við hendina og mikið meiri það. Fólki sem ólst upp á þessu, við náttúrulega borðum óheyrlegt magn af lambakjöti og það eru bara, ég held að segja efnaðslegar ástæði fyrir því að þegar Sauðasalan til Bretlands hrundi að þá sátum við uppi með 2-falt magn af kjöt á fjalli, bara á lambafjalli og við átum það. Þannig að við 2-földuðum alveg neysluna og svo náttúrulega borðum við mikið af fiski og mikið af söltu fiski, söltu kjöti. Þetta, veistu það, ég held að þessi kynslóð hafi bætt bara 15-16 árum á lífslíku sínar. Nei. Ekki? Nei, ég gerði það nú ekki. Haldur. Það var nefnilega, við erum sko alveg svo eins og við erum að horfa á þættina með Vigdísi, hvernig kúltúrin var þetta 1980 og bara hvað stutt síðan, þú veist, með konur og hvernig það áttu að vera, þú veist, karlarnir gátu ekki boðið inn í kaffi að því að konan var ekki heima og allt þetta. Og þarna á þessu tíma var einmitt fólk að borða svona rosalega mikið af kjöti og drekka svona mikið af mjólk, mjólk með matnum. Til saltkjötinu. Og þá nefnilega erum við svo búin að gleyma því sem ekki lengur staðan í dag að það var svo mikið og þá var þetta búið að vera faraldur aðeins tíma áður. Það var svo mikið, og þetta auðvitað bara töluleg gögn dauðsföll á Íslandi, og svo mikið af fólki að deyja úr kransæðastíflu. Kransæðarna voru svo illa farnar fyrir 75 ára aldur. Síðan bara sér fólk, og þetta nú til dæmis bara eitt að þakka við þekkjum nú öll sem aðeins orðin eldri, Óla Ólafsson, fyrrverandi landlæknir. Hann ýtti af stað með ásamt fleiri brautriðundum hjartaverndar rannsókninni 1967, af því að þá var þetta náttúrulega byrjað þessi að vaksa þessi faraldur og síðan það tekur alltaf mikið tíma, skiljið, þetta byrjar að snúast við, það byrjar þessi áróður og skulum breyta matarhefðunni, hægt og rólega tekst að breyta þessu og eftir 1980 þá byrjar þetta að snúast við nefnilega og svo þetta bara áfram til bóta, fæðuframboðið verði betra og dánartilfellum vegna kransæðasjúkdóma fyrir fólk á besta aldri. Viðbrögð heilbrigðiskerfisins líka betra. Já, en það kemur seinna nefnilega. Því að þessi lyf og þessar flottu hjartaaðgerðir kom ekki fyrir seinni hlutan á tímabilinu. Nálagt svona upp úr 95 kannski þetta orðið svona massíft og svo upp úr 2000 jafnvel, sko. Þannig að þau koma svona seinni inn, þannig að svo mikill árangur til að snúa þessu við þarna í kringum 80 pluss mínus 10 ár vegna lýðheilsu aðgerðina. Það nefnilega erum við aðeins búin að gleyma hvað þetta var mikið kúltúrbreyting að fá fólk til að reyna að snúa sér að öðru og svo bara hrinur þetta niður þessi dánartilfelli undir 75 ára aldri og núna þetta bara orðið sjaldgæft og það auðvitað, maður ekki gleyma líka læknisfræðinni og inngripum hennar sem hafa líka haldið áfram að gefa ennþá meira vægi síðustu ár. En þessi viðsnúningur næst vegna lýðheilsuaðgerða og núna þetta bara fáheyrt, það gerist auðvitað því miður og það sorglegt, en að fólk deyju úr kransæðastíflu fyrir 75 ára aldur. Þannig að þetta rosaleg áminning til okkar að passa okkur að snúa ekki aftur einhvern veginn í þessa átt, sko. Algjörlega. Við getum ekki séð, við getum ekki eins og rannsaka lengur dauðsföll vegna kransæðasjúkdóma hérna á Íslandi að þau eru orðin svo fá. Við fáum ekki marktækt úrtak. Nei, við fáum ekki marktækt úrtak. Við verðum að stúdera þá svona víðari skilgreiningun á hjartasjúkdóma. Það sem þú ert að vísa til hérna svona áróður. Hérna varum fæðurhringin. Það ekki svona það tímabil? Þess að verður ekki áherslu á hann?
Fæðuringur var birtur. Laufey Steingríms var svolítið, og ég mitt smyrja minna á brauðið og minna salta mat. Þú veist, við sjáum það allir gögn í hérstanda hvernig efri þrýstingsmörkin hafa lækkað í Íslendingum. Við sjáum hvað færa niður krabbamein í maga síðan 1955. Þannig að við erum að sjá svo margt gott sem hefur gerst. En það ekki svolítið næringarfræðinni, af því að hún kannski ung fræðigrein ótrúlega flókin hlut. Ég veit ekki hvað manninu hefur tekist að búa að endur gera meldingu mannsins. Ég held að það sé ekki hægt að við skiljum það ekki nóg vel. Þið eru alltaf ráðlega með ekki bara smjör allt í einu, allir fara að borða makarín, svo 3 kortur seinna, eða 15 árum þá þið borðið of lítið að smjöri, þið eru bara meira smjör, eða hvað? Nei, það kom aldrei frá opinberum aðilum. Það er einmitt eina af þessum mítum sem hafa verið í gangi, að einhver tíman hafi hið opinbera sett eitthvað svona, þegar borða mikið af smjöri. Það hafa verið þannig auglýsingar, það hefur aldrei verið á vegum eins og lýðheilsustöðvar eða embættismenn. Kannski fór ég bara til Frakklands, það þeir nota unbelievable mikið smjör í allan mat og allt saman. Já, ertu viss? Í Fraklandir, já. Af því að við höfum náttúrulega verið, við vorum með rosalega háa neyslu á mettaðri fitu. Og þetta hefur verið að lækka talsvert hjá okkur og það er bara talað ákveð bil. Það er bara fínt að vera inn á okkur svona frekar neðalegu bili. Þetta er svona svipað sem er sykur. Þú veist, alltaf að fá smá, ekki fara of hátt þarna. Og þetta hefur bara ekkert breyst, þessar ráðleggingar. Það er bara það er bara að kíkja á þessar rannsóknir aftur. Við sjáum bara alltaf sömu niðurstöðu. Ég er með eitt ráð sem að ég fer oftast eftir. Er svona komin inn í það aftur núna. Það er ekki kaupa neitt sem hefur verið saltað eða sykrað fyrir þig. Ef þú ert borðað sykur, þá máttu alveg bara baka köku. Því það er engin séns að þú notir jafn mikinn sykur í kökuna þína eins og þegar þú kaupir hana tilbúin út í búin. Já. Þá er ég með að við séum með bremsu sjálf. Já. Þeir segja menn sem að byrjaði að vinna sem kokkar, verða alveg slegnir yfir hvað maturinn saltaði mikið og veit eitthvað. Já, og í matvælaframleiðslu. Alveg gríðan. Ég myndi segja að fólk svona sé að fá í kringu 70% af þessi salti sem það fær, það kemur úr bara mat sem það kaupir, ekki af því að það er að salta sjálft. Þá myndir vera löngu hægt að salta þegar þú ferð upp í þetta magn. Einmitt, þannig að við klárlega saltið er mjög stór faktor í bara ótímabærum dauðsföllum, það er alveg klárt. Sem minnir á hvað þetta er margþætt. Það er svo erfitt að horfa á eitthvað eitt og má ekki gleyma heldur líka tóbaksvörnunum til dæmis, bara svo tökum fleiri svona lýðheilsuinngrip, það má ekki gleyma því heldur. Og líka þessu samstarfi lækna og manneldisráðs og við vorum með frábæra lækna hérna í forystu eins og Guðmund Þorgeirsson, hjartalækni og Gunnar Sigurðsson, innkirtlaefnaskiptalækni og fleiri sem að beittu sér mjög í þessum anda og það er til fyrirmyndar og ég myndi óska að væri kannski svona sterkari rödd aftur. Það er bara annar tími. Þannig segjum þetta byrji svona upp á 1970 gegn tóbakinu. Það byrjaði að hækka það og takmarka hvað það mátt reykja og áróður fyrir því að vera ekki að reykja í bílnum með börnunum og svo hægt og bítandi þá getur reykingamæðurinn hrakin út á svalir og það verður eiginlega óbærilegt að reykja. Þetta er náttúrulega rosaleg aðgerð. Maður velti fyrir sér einhvern tímann var verið að ræða, ég man ekki að það var fyrir svona 15 árum og setja á sykurskatt og það var bara inngrip í frelsi fólks og okkur hlera. Þannig einhver leiti aðgerðina gegn sígarettureykingu byrjuðu fyrir tíma nýfrjálsíkjurnar og einstaklingsíkjurnar og öllu sem að því fylgir og hugmyndir okkar frelsi og ábyrgð okkar í samfélaginu. Ef það hefði átt að starta því núna gegn reykingum, ég held að það gangi mér sér erfilega að starta einhverju gegn þessum nikotínpúðum og eitthvað fleira vegna þess að fólk hafa svo mikið frelsi til þess að skaða heilsu sína og að það vill. Við sjáum við með áfengið, það er bara verið að auka aðgengi áfengi alveg á fullu í nafni frelsis. Nákvæmlega. Algjörlega, jú. Ég bara sammála þessu, en þetta hefur samt tekist á nokkur stöðum að setja á stað svo kallaða sykurskatt. Bara ansi mörgur löndum í heiminum. Ekki á Íslandi,
En þetta ég meina, þú þarft ekki að fara til Noregs til að sjá hvað þetta dýrt þar, þá þetta sé kannski ekki kalla beinum orðið sykurskattur. Þannig að þetta líka ákvörðun stjórnvalda að bara í hvað skattaþrep ertu með vöruna. Þannig að þetta bara hvað sterk ítök. Og svo má ekki gleyma þessu svona, hvað að segja, þessu svona, við göngum svolítið í takt Norðurlöndin með þessar aðgerðir. Finnar til dæmis, þeir voru með alveg svakalega háa neyslu á mettari fitu kringum 1980 og þeir sett alveg stað svipað átak ég meina, við erum ekkert við fundum ekkert upp á þessu þegar við bara Danir líka og Svíar og þar í Finnlandi sérstaklega þá eru svona álíka þessi dánartíðni hjartasjúkdóma, kransaða sjúkdóma rundum 80% milli á 25 árum. Það er alveg ótrúlegur árangur, en það er ekkert einstakur árangur. Það gerðist líka í Finnlandi og líka í Svíþjóð og það er allt svona rakið til þessara bara breyttu áherslna, auka fjölbreyttina, draga úr þessari neyslu á mettari fitu og þó við tölum svolítið það, en svo bara líka þetta að horfa út í jafnvægi, auka valkostina og svo framvegis. Þannig að þetta er svona mér í Bandaríkjunum líka, þá mér bara frekar svipaði niðurstöður. Getur verið, Tóra, því þú ert að leggja áherslu á að þetta verður að vera í jafnvægi og við hefum ekki verið að leita svona einföldu lausnum, að aðgerðir okkar til þess að bæta hjartavernd hafi skadað heilsu okkar annars staðar? Nei, ég held ekki Ég held að eins og bæta hlutar af líkamanum sem hefur gott að svolítið mettaðri fitu. Já, allt einmitt. Þú komst akkurat hittir á það. Soldið af henni. Það er nefnilega rétt af máli. Við hefum nefnilega náð að stýra okkur svolítið næði þessum besta stað, Og þessna er enginn að deyja úr hjarta áföllum, enginn í afsakið orðbræði, fáir, sem betur fer. Og síðan megum við ekki gleyma, það eru erfðir. Við ráðum ekki við það. Við ráðum ekki við allt. Það er líka eitt. Einmitt. Og ef það kæmi til sem að er mjög ólíklegt að einhverja hópa væri að fá mjög lítið að mettaðri fitu, þá myndum við klárlega láta vita, hérna þarf að passa að sitja aðeins meira inn í fæðið. Við höfum bara aldrei séð þannig gögn og það er mjög skemmtilegt að ég var eins og með 2 nemendahópa frá mismunandi löndum, frá Íslandi og öðru landi og þau voru að gera fæðudagbökur saman og það var svo áberandi, það var svona nálægt Miðjarðarhafssvæðinu, áberandi hvað mikið mettu fitu í íslensku nemendunum borið saman við þau sem voru við Miðjarðarhafssvæðið. Og það var bara að það er svo miklu meira hefði í Íslandi fyrir þessu feitu mjólkuvörum og því að þetta er bara svo ólíkt og það er bara svona áhugavert að sjá það og við viljum auðvitað ekkert fara inn í, það er rætur, þetta eru bara okkar sterkur rætur og við erum ekki að segja þetta hægt að nota neitt af þessu. Þetta er hluti af okkur og það er það sem Ídlandsett ítrekka mjög mikið. Ykkar kultúr, þið haldið honum. Við erum ekki að segja einhverjum á Ítalíu að taka lýsi, menn þetta er bara dálítið sér íslenskt. Nei, og ekki fólkin í Pódalnum að nota ólífuolíu í staðinn fyrir smjör. Það skiptir fyrir það, þú dettur bara úr ólífuolíunni yfir í smjörið þegar þú kemur í Pódalinn. Og hrísgrjón í staðinn fyrir pasta en svo náttúrulega eru fólksflutningar þannig að þetta verður blandast allt saman. Þannig var mjög stundar skörp skil á Ítalíu. Einmitt, og eins og Miðjarðarhafsmataræðið bara almennt sem er mjög vel rannsakað og þar sem að ólífuolían er mjög svona sterkur þáttur. Við höfum líka rannsakað heilsusamlegt norrænt mataræði og skoða það svipað og Miðjarðarhafsmataræði og eiginlega einu munurinn á Miðjarðarhafsmataræði og heilsusamlega norræna mataræði er að við notum meira repjolíu, þau eru með ólífuolíu. Við erum meira í rúgbrauðinu og við erum í aðeins öðruvísi tegundum ávöxtum. En bara skiptir engu máli. Við fáum bara nákvæmlega sömu útkomur. En við, Íslendingar, vorum náttúrulega bara ekkert í ávöxtum. Við borðum söl og fjallagröss. En það dugði okkur. Rétt skrymtum þannig, Já, ég lasaði eitthvað staður hjá sagnfræðinga að þegar bylgjan hafði gengið yfir í Evrópu í svona 300 ár og það hefði ekki komið hingað og við lifðum á villibráð og kjöti og mjólkuvörum. Við fengum náttúrulega 7 mínu kartöflum. Þá vorum við hálfum haus stærri en Evrópubúar. Já, við fengum 7 mínu kartöflunum. Það komið senna, það komið 1700. Og svo fengum við náttúrulega berinn og rabarbarinn en
En auðvitað, það oft talað bara líka eins og með D-vitamin að við hljótum að vera alveg sérstök tegund sem að þoldum frekar lítið, þú veist, þoldum að lifa með frekar lítið D-vitamin. Þannig að það alveg, já, og það þú veist, það sem að menn gerði áður fyrr, þeir setti bara lýsi yfir fiski sinn. Þú veist, þannig að það svona margt aldrei merkilegt í þessu. Þannig að auðvitað... Og grænlendingar borða mikið af lýsi og fitu til þess að vega upp á móti skorta og grænmeti og D-vitamini og sól. Já, það náttúrulega, það tekur svona smá tíma að finna út, þeir fengur náttúrulega svo mikið omega-3 fitusýrum, sko, grænlendingarnir. Það líka gaman að rifja upp hérna með D-vitamini, ef að hlustendur geta séð fyrir sér svona eitthvað sem gildir í öllu, það er of lítið til vinstri og þá ertu ekki náhættu á að fá sjúkdómi eða deyja. Ef þú ert í hinum arminum og mikið til hægri, þá ertu líki mikið áhættu að fá að deyja. Það er náttúrulega neðri partinu við yfirnu sem þú ert að stilla þinn á. Það er líka með D-vitamin. Það eru auglýsingur á Framsóknarflokknum. Já. Ekki öfgar, hvorki það ekki öfgar. Og það er líka með D-vitamin, það er svo merkilegt. Og ef þú ferð of hátt í því, þá byrjar það ekki að vera gott nefnilega og þá sér maður aukinn dánatíðni. Ef þú ert, svo við erum ofta meira hugsa um þetta neðrilmerkin eða þið vantar það, sem er heldur ekki gott, en það er heldur ekki gott nefnilega þetta ofgnóttin þar, meira segið í D-vitamin. Næringarfræðin var fyrst náttúrulega bara uppgötvað, það er svona skortur, hvað skorti mann? Við erum ekkert eins mikið búin að setja áhersluna á ef þú færðu mikið. Við höfum alltaf verið meira í og svo er þetta þannig að núna nú erum við raun og vera að láta alltaf þetta við það eru til efri mörk fyrir fullt af vítaminum og steinefnum, bara alls ekki fara yfir þessi efri mörk. Það er nefnilega ekki þannig að því við viljum alltaf ná einhverju bestun, þetta er gott fyrir mig, ég ætla að fá rosa mikið af því meðan að, einmitt eins og Þórarinn segja, þetta er nefnilega ekki línuleg samband. Einhverjum tímapunkti ertu búin að fylla þetta og þú ert að fara að valda skaða. Þannig að þetta er mjög erfitt að útskýra þetta og fá fólk til að trúa því eitthvað geti bæði verið gott og vond fyrir þig. Þið segist ekki alltaf að taka kjötið á fólki en samt er það markmiðið hjá okkur. Segjum að ég sé bara meðal Íslendingur. Hvað borðið þá mikið af kjöti á viku? Það er svona rúmlega 500 grömm af rauðu kjöti á viku. Og það er ómikið? Stór þú vilt taka helmingin af því að mér? Ráðleggingarnar hafa verið þannig að ekki borða mikið ekki borða meira 500 á viku. Sem er meðaltalið? Já. Þannig hefur það er engar rjókar í þessu. Þannig að ég veit ekki alveg hvað. En núna eru nýja norrænar næringarráðleggingar að segja förum kannski svona niður 350. Og við hefum alveg kíkt á hvernig samsetningin er á rauðakjötinu á Íslandi og það er svona kringum 150 grömm sem er mjög mikið unnin kjötvara, sölt, reykt og svona. Þannig að bara ef við myndum minnka það, þá gætum við og myndum ekki auka eitthvað ferskt raukt kjöt á móti. Ef við kæmist þetta niður í þessi 350 meðaltali, þetta eru... Að sleppa unnu kjötvaran. Já, að þá erum við raun og veru komin að þessu marki sem við erum að leitast eftir. Hvað er unnar kjötvarur? Nú er þorrablótin, það er hrútspungar, það er ekki unnar kjötvarur. Þau myndi ekki lokka það þannig. Já, en þú borðar það hvað eins og ári. Já, þeir eru að tala um svona bjúgu, pulsur. Já, og nagga. Álegg. Naggar er náttúrulega svakarætt. Og pepperoni, bacon. Þú veist, þetta er við erum bara að tala um að hafa það í algjöru og það er líka svo sterkur evidens tengdur krabbameini í ristlu og endaþarmi. Ok. Unnar kjötvörur, það er þess að þú ert að lýsa svona pulsur og svona verksmiðju unnin matur. En svo erum við með unnar kjötvörur, að því þú nefndir hérna pepperoni og eins og var ég í kjötbúð og lærði að búið til salami og það er bara algjört úrvalsefni sem að fyrir í salami að því annars bara virkar það ekki. Og það kryddað, það hangir og er þurrkað inn í kæli og bara eins og þurrskinka er verkunin á því. Já, þetta er salt. Það er svona gerjun sem saltið er utan á til þess að geta átt sér stað svona gerjun inn í svipað og gerist með osta og þurrskengur og eitthvað fleira. Það er að loka það utan og eins og saltfiskur var í gamla daga þá var hann lokaður utan og gerjaðist það innan og þá fekk maður þetta saltfiskbragð sem er bara horfið vegna þess að nú kaupir maður bara saltaðan fisk en ekki saltfisk.
ekki eitthvað svona greinamunur þessu því ég í svona veðmáli við mann sem að vill að við tökum það inn í að við borðum ekki unnar kjötur og ég segi bara nei, ég ætla bara að borða þurrskinku og eitthvað fleira. Ég tel það ekki vera eitthvað tengt einhverju verksmiðju framleiddum pulsum frá Goða. Ég fæ ekki stuðning að þeir í þessu. Þetta er erfið spurning en kannski það sem ég myndi segja er að eitthvað sem er silkiskorið, þetta mjög létt. Þannig að ef þú ert bara að borða eitthvað smá af því, þá það mjög lítið í stóra samhenginu. Þú veist, en ef þú ert að borða heila máltíð sem bara fyllir þig af unnum kjöturum, þá það svolítið öðruvísi. Þetta svolítið eins og við vorum að tala um hamborgarhryggjinn eða hangikjöti. Það svona, ef þú værir að borða það 2-3 viku, þá getur þú vondum málum. Ok, þú vil taka þetta alveg. Ansjósur, það með. Já, en þetta er öðruvísi með Ég geti búið til ítalska mat að hafa ansjósur í búrinu. Já, við erum auðvitað aðeins að skoða aðra vörur en það eru unna kjötvörur sem hafa mjög sterkt tengsl í krabbameini í endaþarmi og ristli og kannski eitt af því... Út af saltinu? Menn ekkit alveg vissir. Það eru svona einhver kenningar að til dæmis nítrítið, það eru allskis kenningar, menn ekkit alltaf alveg 100% hvað það sem veldur þessu. Þetta bara sem sést ítrekað í rannsóknum allan heim. Þannig að, og þetta kannski eitt af sem við erum að fara að sjá núna í Íslandi, að það hefur aukist rosalega mikið krabbamein í ristli og endaþarmi. Af því að við lifum lengur líka, við erum hætt að fá kransæða stífluna fyrir 75 ára aldur. Það hljóta ekki að leiðrétt fyrir aldrei, eða ekki? Jú, þetta er aldur staðilað, en við sjáum, og þetta gerist til þessi Noregi, þegar fundu olíuna, það byrja allt að auka svo mikið krabbamein í ristli og endaþarmi. Þú er bara ríkar og þú borðar meira kjöt. Svo er önnur rannsókn sem var gerð seinna, þessi Pure rannsókn. Já. Hún var reynda gerð fyrir 2020, fyrir COVID, og það í 80 löndum, svona fæðu samsetningar og þá loksins svolítið verið að horfa til svona annara land en alltaf þessa Vesturlanda. Hvernig þetta annars þar sem fólk, og þá einmitt líka góð ámenning til okkar, þar sem fólk fær of lítið og það verið að minna á það og þá kemur aftur þetta það aldrei heldur gott að fá eitthvað of lítið en á samanburðurinn að vera við það, þú veist, ef við ekki reyna að bera okkur saman við hvað svona best að vera? Hvað kjörmagnið, svítspotið? Stórmarkaðurinn og það sem að stórmarkaðurinn náttúrulega aðlagar framleiðsluna, flutningin og söluna á mat og umbreytir honum. Þú veist að það stórmarkaður, hann þolir bara tiltekna tegund af mat sem er alltaf öðruvísi. Ég veit ekki hvað það hefur verið í Frakklandi, það sem er ennþá svona gamla matreiðingakerfið þar sem kaupir á slátrarunum, grænmetissalunum og fisksalunum og eitthvað fleira. Stórmarkaður þolir ekki svona dreifingu, þolir ekki árstíðabundið, þolir ekki staðbundið. Þetta verður alltaf að fá þetta þennan mat í þessa hillu og það þarf að vera með geymsluþolin og þola helst að sé þetta fljúunum eða keiran eða skipi frá Chile helst og fleira. Þannig að þetta er rosalegt kerfi sem er rekið áfram af gríðarlegum hagsmunum sem er að vinna svolítið á móti því sem það er að gera. Svo ég var á tímabili í Tógó í Afríku og þá sá maður hversu hratt þessi breyti getur orðið. Ég ætla bara að taka eitt dæmi af tannheilsu. Áður en að keksið og það kemur fljótandi þarna inn að þá skemmast þér lenga tennur. En svona þegar þú eldist að þá verður tannrótabólgu og missir tennur. Þannig að leiðin sem að tannlæknirinn hefur er að taka út tönn að vera eitthvað aðinni. En svo kemur vestrænni maturinn flæðir hann yfir og allt í einu börnin komu með tannskemmdir. Svipa á gerðist kannski á Íslandi 1930 eða eitthvað svoleiðis. Svona kynslóð móður minnar sem að fekk falska tennur í fermingagjöf. Og þá er það þannig að kynslóðin, mamma fekk ekki, en þá er það kynslóð sem kemur með tannverk. Það er tekið tönnin og allt í einu maður sjá kannski 9 ára gamla drengi með svona skörð hér og þar eftir að hafa verið. Og þetta er bara svona dæmi hversu ótrúlega hratt þetta getur þurrkast út, þess sem að þú ert að segja að ég var að skoða hvernig þau borða, að það er kannski nákvæmlega. Það er bara hverfa fyrir framan augunum okkur. Já.
Og ég held sko að því við erum náttúrulega alltaf að skoða lýðheilsumál, við erum að skoða þjóðir. Það er verið og eins og alþjóðaheilbrigðismálastofnun og fleiri bara, við verðum að vernda núna þessar þjóðir sem eru fátækari, því nú matvælaleiðin að horfa þangað. Hann er búin að gera nóg mikið óskunda þar sem hann er búin að vera og fólk er búin að átta sig á því. Nú ætlar hann að keyra á þá sem að minna mega sín. Og getum við reynt að hjálpa þeim? Getum við einhvern veginn höfða til einhvers að þeir fá ekki að komast upp með að gera það sem við erum búin að gera í einu vestræna heimi? Það er sér þetta í Tókó. Allir sérðu sko vörumerki sem hafa eiginlega verið gerð útlega á Vesturlöndum, allt í veru þau þarna. Þetta er svolítið eins og koma inn í íslenska stórmarkað 1970. Ég meina, getur við einhvern veginn hjálpa þeim, þú veist, að kaupa meira þeirra svona náttúrulegu framleiðslu, þú veist, að þau eru með? Engin áhuga á því á Evrópusambandinu. Nei, það er bara að tala múrar. Já, einmitt. Það er synd. Þú veist, það getur ekki einhvern veginn dreift byrðunum meira. Og við getum tekið þátt í því með því að kannski reyna að tilengja okkur eitthvað breikka valið, þú veist, bönir, ég er að tala aftur þessar... Getum við líka reynda að styðja betur grænmetisbændur í Íslandi? Grænmetisbændur. Getum við reynda að auka fjölbreytni í framleiðslu í Íslandi? Getum við haft búðir út í hverfunum? Já. Ég held að það er ekki bara sko út af keyrslu fram og tilbaka þessir stórmarkaðir í iðnaðarhverfunum eða út á Granda með risa bílastæðum. Það er líka að sko búð þar sem þú getur labbað og keypt í matinn. Já, og sko... Þú kaupir öðruvísi mat, heldur þú sett að kaupa til þess að setja í skottið á bílnum þínum. Og sko í Bretlandi hafa kortlagt hverfin sem eru aðeins fátækari. Miklu meira McDonald's þar. Þeir eru algjörlega, þeir vita nákvæmlega hver er að staðsetja sig. Þeir með þess að auglýsa inn í símana til barnana á föstudögum einhver tilboð. Þannig að við erum búum í rosalegu umhverfi í dag. Stórmarkaðurinn, af því að eins og var ég að skrifa mat, þá fór ég og tók myndir af rekkonum. Ljósmyndar til þess að gera það fyrir mig. Tók bara myndirnar af rekkonum, ég held að það hafi verið Hagkaup út á Nesi, svona temmilega stór búð, það þetta var alltaf erfitt. Og þegar maður raðar því svo saman, það fær maður náttúrulega sjokk bara. Að, þú veist, þetta er gos, sykrað vatn, þetta er snakk með salti og svo þetta er kjötið, þar af nautahakk, kjúklingabringur, annað kjött. Og maður hugsa, sko hugmyndi var alltaf svo að þetta verði allsnægtar borð matar. En þegar maður labbar inn og skoðar þetta, þá er þetta óheyrilega fábreytilegu matur. Þetta getur maður labbað í grænmetið, eins og það er oft talað að maður labba á ytri byrðum stórmarkaðins, aldrei fara inn í miðuna. Þá getur maður keypt grænmeti og kjöt, mjólk og ost og labba út. Það er búið að mæla bara heilupláss í verslunum. Þetta er bara verið verkefni hjá háskólanum, hjá Matvæla- og næringarfræðideild. Þeir eru bara búin að mæla að það fer helmingi meira heilupláss undir óhollamat heldur það sem er svona hollt og gott fyrir. Þannig að þetta er alveg vitað. Þannig að maður getur ekki treyst súpermarkaðnum. Það er ekki snjallt að fara þær inn og láta hann svona tæla sig til matarinköpa. Nei, þú þarfst að vera við stjórn. Fullur varúðar. Já, alveg svo bara lappin íþróttahús eða sundlaug eða bara hvar sem er sem þú lappar inn. Þú hefur rosalegt aðgengi að orkudrykkjum. Þú veist, þessi stilt upp allstafur fram að þig, það passa að gefa börnum þetta. Þú veist, þannig að þú veist, menn veit alveg hver er að gera. Veist, við erum bara að glíma við rosalega markaðshyggju. Það er alveg klárt. Já, það er stimplað prótein og allt núna, ekki? Já, til dæmis. Það sé alltaf meira, eins og nákvæmlega aftur, eins og að meira af því sé eitthvað betra. Já. Það er það ekki. Það er ákveðið líka, ákveðið svona lína þar sem að maður ætti bara að reyna svona sikta ná nokkuð veginn. Svo er skrifað stundum vegan og eitthvað sem allir eiga að vita að það fari enga dýraafurðir, hafa aldrei farið inn að dýraafurðir inn í þessa vöru. Það ekki sé það? Það er vegan á kannski einhverju sem bara hafa ekkert að vera en dýraafurð hefur aldrei verið. Nei, það er mér þess að í matvælalöggjöf, til dæmis þú mættir ekki fara að merkja einhver eina tegundar hrísgrjón sem glútenfría, af því að ekkert hrísgrjón inniheldur glúten. Þannig að þú mátt ekki reyna að búa til einhver svona sérstöðu sem er bara gegnum gangandi fyrir þennan matvælaflokk. Þannig að
Það er mikið logið á umbúðum í stórmörkuðum. 30% off sem að megar ekki að sess. Já, það á að vera mjög sterk löggjöf að vernda okkur hana. Þú veist, hún á að vera til staðar. Já. Gerunni matvara, að því ég nefndi vegan. Margt að veganvörun gerunnið. Til þess það að búa til ost eða eitthvað sem að lítur út eins og dýraafurð út úr grænmeti. Það kostar oft svo þetta hita þetta eða ræri þetta lengi undir þrýstingi eða guðma veit hvað. Það var einn maður sem að ég las bók eftir sem að sagði að það maður verið að kaupa í matinn að ef að þessi vél sem að þurfti, þau nefndu nagga, ef að vélinn til þess að búa til nagga var inn í eldhúsi hjá þér, þú myndir aldrei kveikja á henni til þess að búa til nagga. Því að það þú veist, það þarf að ganga lengi, einhvern veginn að búa til eitthvað fars úr einhverju sem bara meira minna einhverju sinar og eitthvað svona dóttir í. Þú myndir aldrei kveikja á þessari vél. Nei, en við getum heldur ekki búið til ost heima í okkur, ekki heldur venjulegan ost. Í alvöru. Ferskan ost, já. Já, ég svona brauðost. Nei, ekki íslenskan, en hann soðinn í hvað heitir það, saltipétri. Það er meiri saltipétur í ostunum okkar, brauðostunum okkar, heldur en í kjöturunum okkar. Bara svo lítið af osti versus, þetta snýst líka alltaf samhengið á magninu sem hún borðar. Þannig að það skiptir öllu máli. En þetta sem ég er að segja með sambandi við til þess að vegamatinn, það sem og matvæla'iðnaðurinn til þess að í Bandaríkjunum var mjög fljótur að tikka inn einhvern veginn og það er ekkert skortur á alls konar, við getum keypt vegan kalkún og pulsur og ost og bara you name it. Þið eru ekki að vara við þessu, af því það er ekki kjöt í þessu. Sko, þetta er alltaf svona ákveð spurning, auðvitað viljum við að þú notir baunir. Við erum ekkert endilega að segja að þú er að nota þessar vörur og við höfum bara hreinlega ekki rannsóknarreynslu af þeim. Við þurfum að bíða í 30 ár eða eitthvað til að sjá áhrifin. Þannig að við getum ekki dvoðalega mikið sagt. Við í raun og veru erum bara að fylgjast með. En auðvitað að fara varlega í vörur almennt bara sem innihalda mikið salt. Það er kannski svona lykilreglan og varlega í mitt svona vörur sem að kannski, eru með mjög langt geymsluþol, en auðvitað er margt líka niður svona tómatar er eitthvað sem við höfum ekki endilega miklar áhyggjur af, eða frosi grammeti, þannig að þetta er ákveðin eðlismunur, en það er auðvitað synd að við skulum ekki hafa þessa hefð hérna á Íslandi fyrir baununum og þetta er eitthvað sem við þurfum bara að vinna að, þannig að sé auðveldara að þegar þið langar að taka í pásu frá kjötinu, því sem örugglega öllum langar einhver tíman, að þú eigir eitthvað góðan valkost í staðinn og eitthvað baunahakk eða eitthvað svona sem er alveg til út í búð að endilega skoða þessa kosti. Já, bara kaupa baunir og leggja í bleyti fyrir vinnuna og eldaði góða rétt og kemur heim. Já. Þetta er líka þjálfun og æfing og við þurfum bara kannski að leggja áherslu á það líka. Þið eru að skrifa grein og svo eru að halda ráðstefnu og einhver leiti finnst mér að þessi að svara einhverju sem er þarna úti svona hugmyndum. Og þegar við vorum að tala reykingarnar og eitthvað fleira og það var náttúrulega bæði annað samfélag út af svona hugmyndum ábyrgð yfirvalda og einstaklinga og það var líka heimur sem var svona einfaldari í upplýsingagjöf. Er það ekki bara þannig að þó að þið teljið ykkur vera svona á miðjunni á sömu stöðu Ólafur Ólafsson landlæknir og fleiri sem að voru þá sem að gátu náð svona að nú eru þið bara, nú kemur þið skrifið eitthvað og svo kemur bara, ég sá að þið voru að svara ykkur læknum sem sögðu bara hvaða rugl er þetta? Þið voru að svara læknum sem að voru að tala fyrir auknu eða þess að kjöt át væri ekki skaðlegt. Já, sem smettu fita, mætti vera meiri. Já. Já, við tókum svona aðeins smá snúning á því. Smá snúning á því og það líka er kannski einn áróður sem er líka með þetta að öll kolvetni sé eitthvað slæm og þegar ég bara taka það út og jafnvel mér sé ávexti líka. En sko það getur vel verið en það er líka svona jafnvægi í því sko og það er sýnt sig að það er ekki endilega neitt jákvætt við það að taka eitthvað svona alveg út sko. Þetta er allt eitthvað spurningu jafnvægi og hóf líka, maður má ekki gleyma að hóf er ein af okkar dygðum sko sem að kannski er erfitt að eiga við í dag því að það er bara alltaf verið að óta einhver á okkur.
Þannig að það var líka svona smá umræðum þetta sko og við erum þá bara að reyna að svara þessu á málþinginu að það ekkit svona þessi töfralausn að taka einhverja eina stefnu í átt að því að ná betri heilsu með því að auka kjöt og taka út kolvetni. Það held ég sé ekki sko svar við neinu. En haldið að ykkar upplýsingar nái lengra í samfélaginu heldur en að bara einhver bloggari fyrir að skrifa þetta eða einhver hvað heitir það, áhrifavaldur? Nei, ég held að það sé mitt vandamáli. Ólíkari heim. Já, að því að við erum komin í þá stöðu í dag og ég finn rosalega mun, búin að vera næringarfræðingur síðan 2002, ég finn rosalega mun af því að það eru podcast alls þar og þú það er mjög mörg þeirra eru kostuð mjög mörg þeirra þar kemst yðnar mjög auðveldlega að þannig að þetta er svona ný leið og vera með áhrifavalda, vera með kostað einhvers konar samstarf sem neytandinn áttar sig ekki alveg á þannig að það er búið að breyta skjossanlega vitneskjan okkar eða bara þær upplýsingar sem eru settar að okkur í gegnum TikTok, samfélagsmiðla þannig að okkar rödd er svolítið að hverfa og maður finnur það svo greinilega sérstaklega þegar við erum kannski jafnvel farin að ræða það bara fyrir framan alla hvort mettu fita sé góð eða slæm það sýnir okkur kannski bara svolítið hvernig heimurinn er orðin. Þannig þeir eru bara áhrifavaldar eins og allir hinnir? Nei, við erum ekki áhrifavaldar. Það eru litið svo á það er ekki borið virðing fyrir við þekkjum það náttúrulega bara úr pólitísku umræðu, það er ekki borið virðing fyrir rannsóknum háskólans. Já. Til dæmis á afleiðingum einkavæðinga í skólakerfinu í Svíþjóð. Það er bara heil bókasöfnum til hvaða hörmungar þetta leiddi yfir landið, en þetta bara kemst ekki inn í umræðuna því þetta bara að líta á þetta sem eins og skoðun. Eða lítið á þetta sem bara þeir sem stóðu þessu rannsóknum voru að gera þetta pólitísku agenda og bara horta, allt háskólasamfélagi afskrifað sem bara eins og blogg. Og við sem vísindamenn, við bara hreinlega megum ekki á skoðun. Við verðum bara að fylgja þessu gögnin segja okkur. Það er bara harbanna fyrir okkur. Og við værum ekkert góði vísindamenn ef við værum að fylgja okkar eigin skoðun eða trú. Við verðum bara að hlusta á þessu gögnin segja okkur. Og svo verðum við að þekkja söguna. Við verðum að rifja upp hvernig þetta var og það er líka sem gleymist í umræðum í dag. Fólk er ekkert meðvitað hvernig þetta var hérna þessum 80 þegar fólk var og hvað var að segja kringu svona milli 70-80 þegar fólk var raunverulega í öngum sínum yfir þessum hjartaáföllum og svo byrjar þetta sem betur fyrir að snúast við. Það er náttúrulega glimt Ég meina þetta ungt fólk í dag við erum að horfa á fólk sem er fætt 90 eitthvað sem og áhrifavaldarnir fættir 2000 og eftir 2000 þau vita ekki þessa sögu eða þau þekkja bara heim allt annara Svo eru miklir markaðsmenn sem eru að vinna á móti þessu. Þið nefndu þarna Miðjarðarhafs mataræðið sem að alveg skiptir ykkur máli þótt að alþjóða heilbrigðisstofnunin og heilbrigðisyfirvöld í löndunum séu að mæla, það er orðið svo lítið sem eru að mæla með svona eðlilegri áfengisneyslu og það er orðið tekur því valla að innbyrða það svo lítið en á sama tíma þá er rosalur áróðu fyrir það að þú getur lengt lífið með því að drekka eins og Miðjarðarhafs fólk og þá er það endaði með því að það voru eins og í Bretlandi sem eru ekki Miðjarðarhafsþjóð og ekki þekkti þennan kultúr að kannski svona miðaldra fólk þegar börnin voru heima sátu eftir og drukku eina rauðvín á hverju kvöldi og heldur var að gera gott fyrir heilsuna sína og hjarta sitt og andlega lífið og drukku þá í sig alkoholisma með tíma vegna þess að lifrin var orðin hægvirkari og var fljótari að lengur að vinna úr alkohólinu og stór skadaði sig á þessu. Ég las mjög skemmtilega grein þetta hvernig svona hugmyndir okkar hollustu eru mörg dæmi að þegar þetta er búið að fara í gegnum pökkun áróðusmeistara að þá verður þetta stór skadalegra. Þetta er bara mjög gott dæmi og við erum í raun og bara að koma með þannig vitneskju í dag að við getum ekki eins og sett neina örugg mörk á neyslu á áfengi. Það er bara að því það hefur svo mikla aukna krabbameinsáhættu að þá í raun og getum við ekki eins og sagt eitt glas á dag það er bara ekki tækt. Gaman að koma að fá ykkur hérna að koma hingað til þess að tala mat Jóhanna og Tór kærar þakkir og gangi ykkur vel í baráttunni við kjötið
Það er ekki bara þetta. Hóflega neysla kjöti. Að miðla hófinu. Já, miðla hófinu. Takk fyrir að bjóða okkur. Takk fyrir það. En við ætlum að halda hérna áfram og næsti kafli kemur eftir augnablik. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var kjött. Við ættum svona heldur að draga úr kjötneyslu, segja næringafræðingar og eiginlega, já ég veit að næringafræðingar á Norðurlöndunum vilja við förum svona úr 500 pluss kílgrömmum á viku sem meðalneyslan, kannski niður í svona 350. Þetta er ekki alvarlega það. Herðu Stefán Jón Hafstein kom og heimsótti Björn Þorláks og kom með þær upplýsingar að Ísland væri komið á yfirdrátt gagnvart vistkerfunum. Það er að segja ef önnur lönd væru með eins stórt vistspor og Íslendingar, að þá væri jörðin eiginlega glötuð. Við göngum mest á auðlindir jarðar af öllum þjóðum heims. Við hljótum að komast í heimsmeistarabók Guinness sem okkur fannst alltaf svo spennandi að komast í eftir að Jón Páll var sterkasti maður í heimi og Hólfríður fallegasta konan. Er ekki þó alltaf, það var svona mikil áherslu að komast í heimsmeistarabókina. Við getum allavega komast núna því við erum mestu umhverfissóðarnir, mestu umhverfissóðar í heimi, já. Með höfðatölu. Þetta er svolítið flott mæling fyrst mér, þetta dagatali, þessi kvóti meða við árið, að við erum búin með kvótan okkar, við erum búin með ársskammtinn 24 dagum. Já. Hérðan í frá eru og yfirdrætti. Talandi off-out. Já. Og það reyndar hefði mátt koma inn í umræðinu þarna undan að við erum alltaf verið með neyslu í mat og fleira sem miklu líkara Bandaríkjamönnum og við erum miklu til dæmis feitari heldur en skandinavarnir og þannig að við tekið upp neyslu Bandaríkjamanna sem ekki til eftirbreytni. Við skulum heyra hvernig samtalið þeirra Stefáns Jóns og Björns Þorláks fór. Já, komið þið sæl og blessuð. Við ætlum að ræða umhverfismál, lífstíl, neyslu, sóun, vistkerfið okkar í samanburði við aðrar þjóðir. Kannski munið eftir því að 1. ágúst í fyrra var sagt að þá væri dagurinn þar sem að þjóðir heimsins færu á yfirdrátt í umhverfislegu tilliti, hvað var það vistkerfið okkar. Nú hefur verið reiknað út hvar Ísland stendur í röð við nágrannalöndin, hvenær á almanaks árinu við förum á yfirdrátt og hingað er kominn Stefán Jón Hafstein sem nú þekktur fyrir eitt og annað, meðal annars höfundur bókarinnar Heimurinn eins og hann er. Og hann ætlar að segja okkur áhugaverðar staðreyndir almanaks ár okkar Íslendinga. Velkomin, Stefán Jón. Já, takk fyrir boðið. Það var 1. ágúst í fyrra, allur heimurinn. Já. Hvar er Ísland í þessum samanburði núna þetta árið? Það fannst mér alveg stórmagnað. Ég hef notið þeirra blessunin að vera að stúdera umhverfisfræði og auðlindafræði. Og þetta kom nú fram þar og ég fór aðeins að skoða þetta miklu betur og spurjast fyrir þetta og þessi svo kallaði jarðadagur er þarna þegar jarðabúið fara á yfirdrátt gagnvart vistkerfum jarðarinnar heild mannkyn. Hvort göngum götu sjálfbærni eða ekki? Já, það er bara 1. ágúst voru við búin að taka svo mikið út af jarðargæðum eftir það voru við yfirdrætti sem jarðabúar í heild. Síðan er búið til en þetta er reiknað út fyrir hvert land fyrir sig og síðan lagt saman og mér fannst og ég frétti það svo og okkar fræðimenn hafa verið að benda á það að Ísland er ekki á þessu lista yfir á þessu almanaki hvenær löndi fara yfir og svo er þetta bara reiknað út fyrir hvert land og það kemur í ljós að 1. ágúst er fyrir mannkyn í heild. Það var jarðadagurinn, þá voru öll búin. Það þarf sem sagt 1,7 jarðir til að standa undir okkar neyslu, jarðabúa. Já, þetta er mörgum nógum. Já, þetta er mörgum, bara stórfrétt. Já. Svo tökum við kannski landi svo Katar, sem er olíuframleiðsluríki, brennir rosalega miklum jarðefnum
og er hátt neyslustig og ríkt land, eitt af ríkustu löndum í heimi, Katar. Og þeir eru byrjun febrúar. Þannig ef allir væri eins og Katar, þá væri jarðardagurinn ekki 1. ágúst heldur í byrjun febrúar, 7. febrúar. Svo koma löndið svo Singapúr og Luxemburg og önnur svona stór auðuríki sem er með hátt neyslustig. En Ísland er ekki á þessum lista eins og almanaki birtist og maður fyrir að spyrja sig og það hafa íslenski fræðimenn gert líka og skrifa þessum samtökum og fræðimönnum sem er og svo bara getur þið getið bara reiknað þetta sjálf svona og það er formúla bak við hvert land. Þá kemur ljóst að okkar yfirskot er í ár 24. janúar á morgun. Þegar þetta er tekið upp. Og maður er algjörlega sleginn. Erum við sem sagt hálfum mann undan Katar. Sem eru mestu, má kalla það umhverju sóða eða? Já, við skulum ekki gefa henni, bara segjum, þeir ganga hvað mest á sameiginlegar auðlindir jarðarbúa. Einmitt. Útblásturinn af sem sagt gróðurhúsalofttegundum er langstærsti valdurinn sem vegur þarna inn. En það eru margir aðri þætti vegnir inn, landnotkun, aðgangur af fiskveiðum, skógum, byggingaland sem er brotið, samgöngur, það eru ótrúlega margir þættir vegnir inn og svo reikna menn þetta út fyrir hvert land og þá kemur bara í ljós að ef að allir væri eins og við, þá þyrfti 7 jarðir. Það væri kannski gaman, Stefán Jón, ef við fengjum upp mynd núna, Laufey tæknimaður, ef þú getur hérna sett á skjáin fyrir, einmitt, frábært. Hérna eru við með sem sagt mynd sem sýnir stöðu þessara landa í rauninni fyrir framan Katar ætti að vera Ísland, janúar, sem er búið að reikna út með réttum og vísindalegum aðferðum, þótt þess ekki komið á kortið. Og svo sjáum við þarna til vinstri þau lönd sem að í rauninni ganga minnst á. Já, það eru þarna, þannig að við förum þetta bara byrjum upp í janúar, það ættu við að vera. Og svo koma þarna löndin hvert af öðru, ef allir væru til dæmis eins og, þarna mjög ofalega Katar, svo kemur Luxemburg, að þá værum við búin sem sagt að ganga á það. Af hverju Luxemburg, veistu það? Já, sko, Luxemburg er með gríðarlega hátt neyslustig og nota gríðarlega mikla orku miða við hagkerfið heild. Ég skil. Og það er reyndar útskýrt og það er hægt að finna út af því af hverju löndin liggja hér og þar, sko. Og það er mjög misjafnt, sko, gegnum sneitt má segja að við tökum svona bara ríkulöndin, þá þyrfti svona 4 jarðir til að standa undir þeim. Bandaríkin, Kína er í mínus og margir aðrir. Þannig að þetta er svona gegnusneitt og það er gaman að stúdera þetta ef fólk fer inn á slóðina, ég skal bara lesa hana hér, það sést nú hana Global Footprint Network. Ef fólk fer inn á þetta er gríðarlega áhugaverð og bara skemmtileg heimsókn inn á þessa síðu. Þetta er sem sagt mjög strangvísindalegt og fræðilegt og þetta er, mér minnir þessi York háskóli sem svona vistar þetta hjá sér, en samtökin Earth Overshoot Day og Global Footprint Network, þau standa bak við þetta, hafa gert mjög lengi og þarna sko sjáu auðvitað að þau raðast aftarlega á árinu, þau ríki sem hafa minnst milli handa, neita minnst og annað slíkt og þau ríkur þarna efst að því að neyslustigið er svo hátt. Útblástu gróðurhúsalofttegunda, matvælaframleiðsla eða matvælaneysla er mjög mikilvægur þáttur í þessu líka og það er útskýrt alveg hreint inn á þessu síðu að tekið dæmi af Sviss, man ég. Hvernig getur Sviss lent á nákvæmlega þessum degi og þeir bara segja frá því og þá getur við skilið hvernig þetta er gert. Og ég leitaði aðstoðar fræðimanns upp í háskóla að því ég treysti aldrei mínum einútreikningum og jú, það er 24. janúar í ár, það var 20. janúar í fyrra, það þýðir ekkert ástandi að batna neitt verulega, við bara lendum þarna núna. Það er alltaf verið að svona uppfæra. Hvernig stendur á einhverjum vörulflutningaskipum. Það getur þessuna gert það og þetta er svona, þetta er svona yfirskotið, yfirdráttardagurinn. Svo er annað hugtak sem er mjög áhugavert og það er sem sagt, það er í raun og veru neikvæðaliðin, það er að segja gagnvart eigin vistkerfum. Hvert land er þetta reiknað út af fyrir sig og þá spyr maður sig hvernig stendur Ísland gagnvart eigin vistkerfum. Gætu vistkerfin, þetta er biocapacity á ensku og getum kallað það
burðarþol vistkerfana, eitthvað slíkt eins og gengið á og það ekki bara það sem við tökum heldur úrgangurinn sem við kostum frá okkur, þannig að við búum ekki í hringrásarhagkerfi þannig að við leggjum tvöfalt álag á náttúruna það að við tökum og það sem við flegjum og þá væri Ísland mjög neikvætt burðarþol landsins, vistkerfa landsins myndi aldrei standa undir lífskjörum á Íslandi við flytjum alveg gríðarlega mikið inn og þá sem hvað er að því við flytjum út fisk og við flytjum inn nauðsynjar á móti nema að jöfnuðurinn ekki þar og það að því að við útvistum svo mikill til dæmis losun gróðurhúsalofttegunda allt drasli sem við flytjum inn frá Kína það fer ekki á reikningin hér nema það sé gert með sérstökum útreikningum og þegar það tekið inn þá finna menn það út allt raslið ef sem losað og mengað við það að flytja inn það sem við neytum væri tekið inn, þá Ísland mjög neikvætt og okkar land, okkar vistkerfi gæti aldrei staðið undir þessu og þetta líka áhugavert að skoða og við erum mjög ofalega þarna og það sérstakt að sjá það á þessum lista þeir sem fara langt umfram burðargetu sinna vistkerfa það eru lönd eins og Nauru efsta sæti og það spyrja allir hvað það er lítið klettaeyja í Kyrrahafinu sem hefur bókstaflega talað enga náttúruauðlindir þeir eru búin að klára þeir áttu hauga á gúanúi sem þeir seldu og nú það búið og nú þeir með fanganýlendu fyrir Ástralíu þannig að þeir eru efstir á listanum og ég man ekki einn Kyrrahafseyja önnur kemur númer 2 svo Færeyjar og Ísland Færeyjar verri en Ísland já en það er bara sáralítið munur þetta er bara sömu skilyrði gríðarlega hátt neyslustig og vistkerfin eru þannig að þau rísa ekki undir menn það er alveg hægt að ræða svona fram og aftur að segja það að Íslendingar með ekki eiga sjónvarpa því get ekki nei, það er ekki verið að tala það en það sem gerist náttúrulega að eftir því sem að baráttanum gæðjarðar harðnar og það það sem að gerast núna það náttúrulega verður ólífvanlegra fyrir þá sem ekki geta stilt neyslustig sitt svona nokkurn veginn til jafns við það sem að burðarþol vistkerfan og við myndum vilja það að við getum lagt fram ýmislegt til heimsbyggðarinnar og fengi ýmislegt á móti, það er enginn að tala gegn frá sér verslun og annað slíkt, það er bara að vera að tala það að við stöndum svona nokkurn veginn í jafnvæginu og það er bara ekki hægt að segja það að hagkerfi hér sem er mjög hagvaxtardrifið standi undir sér það sem maður kemur inn á og ég er alls ekki að reyna að segja það er vera til einhver Íslandsskömm ég ekki að segja það eru sérstakar aðstæður og sérstakar sögulegar aðstæður sem leiða til þess að við erum hér og við búum við mikla svokallaða velsæld hún er velsæld að mörgu leyti en það er líka ýmislegt það sem að til dæmis ég velti fyrir mér í þessu sambandi þegar maður skoðar þessar tölur og hvernig þessar útreikningar koma út fyrir okkur og marga aðra við getum gert svo miklu betur að því hér er mikil sóun og það er hægt að nefna mörg dæmi það hvernig við getum stilt okkar hagkerfi miklu gert að miklu náttúruvænna það er alveg og eitt er ofneysla og annað er sóun og það er þetta sem og það er svona ráðleggi fólki að fara inn á þessa síðu og skoða þetta fyrir sig takið ekkert mín orð trúanleg veltið þessu bara fyrir ykkur það er mjög áhugavert að fara inn á þessa síðu þannig til dæmis þú getur farið inn og aðtóða þinn eigin lífstíl upp í próf hvað myndi þurfa margar jarðir ef allir verða eins og ég Björn Þorláksson ég Stefán Jóni búin að ég get alveg sagt þér að það er cirka 4 til að vera eins og ég er svona eins og Bandaríkjamenn en meðal Íslandingur líklega 7 eða meðaltali fyrir Íslandi 7 og þarna spila mjög margt inn í og en ég held að við gætum bætt okkur að mjög mörgur leyti tökum til dæmis matarsóun ef við horfumst í augu við þessar staðreyndir og segjum hvað getum við bætt við flytjum inn gríðarlega mikið af matvælum og ef að matvælasóun er svona 150 kíló á mann á ári þá er það alveg rosalega mikið í álagi á náttúruauðlindir jarðar
þó við séum ekki mörg, þá það samt þannig að það alveg óþarfi að henda 150 kílum af mat á mann. Tökum líka annað sem að maður svona furða sig á, því það loftslagsaðgerð. Við eigum í dag næga orku til að rafvæða samgöngur á landi. Ég held að rafmagnsbíll sé millibil í miklu lengra planum það hvernig samgöngur eigi að vera, en við munum ekki alltaf vera á rafmagnsbílum eftir, eða miklu mæli og menn á bílum núna eftir 50 ár, en það skiptir ekki máli. Verðum við þá að ferðast meira saman? Eða? Já, það alveg klárt mál, við höfum bara ekki pláss fyrir þessa bíla. Rafmagnsbíll tekur ekki minna pláss en bensinbíll. Akkurat. Og en hann spúir minnu út og við getum rafvætt samgöngur á landi. Við getum líka gert svona nokkur önnur atriði sem að myndi hjálpa og auka hagsæld í landinu mjög mikið. Svo í klári samgöngur á landi, við kaupum olíu og bensín og olíu fyrir samgöngur á landi fyrir cirka 100 milljarða ári. Væri nú ekki gott að geta sleppt þeim reikningi? Jú, það væri mjög fínt. Og dreiðu losun samtímis. Og það er að gera þetta í kvelli. Já. Tökum matarsónuna, fólk veit þetta og jafnvel stórmarkaðarnir vita þetta og þeir aðeins byrjar að gefa börnum skemmta ávexti svo það sé ekki eitthvað svona allt í lagi og lækka verða á því sem komið á dag, síðasta söludag sem fínt, en það er svo sem miklu meira sem þarf að gera. Og við erum til dæmis bara 2 lítil atriði sem að myndi samskipta máli held ég, að því að nú búið ákvað að hafa gjaldfrjálsar skólamáltíðir á Íslandi. Ef að þær eru skilgreindar út frá næringar og umhverfissjónarmiðum og gegn matarsóun. Það er frábær hugmynd. Þetta er þessi skólamáltíðabandalagi okkar í Aldin, eldri umhverfisverndarsamtökunum. Við höfum bent á þetta meira sig hér á stöðinni. Líka hvað væri æskilegt að allir skólar á Íslandi, ekki bara 30-40% væru með grænfána landverndar sem sett umhverfis átak til að valdefla unglinga í því að vera umhverfissinnaður, umhverfisvænni í umgengni bara hvert við annað og heima hjá sér. Já. Það þarf nýjan svona samfélagssáttmála, hvað er á bakvið staðhæfinguna hjá típiskum íslenskum unglingi, það er ekkert til í ískápnum. Já, það er en það er ekki bara það. Nei, ég veit það. Það er líka hitt sem að lækna að því að það eru læknadagar, þeir að vera að benda að 70% Íslendingar offeitir, 30% barn og unglinga og þetta býr til sjúkdóma. Og þannig að það sem að ég bara segja með þessum dæmum er að ofneyslan er ekki siðferðislegu réttur Íslendinga, þetta háir okkur. Akkurat. Við bara sleppum umhverfisþættinu og segjum, bara það að umgangast náttúruna betur því það við erum umgangast sjálfu okkar eigin heilsu betur. Mæltu manna heilastur. En þú nefndir siðferði og ég sá ekki betur en það væri Úrúgvæ sem að rekur lestina þarna á þessu korti og það eru náttúrulega ekki síst þessi fátækari ríki sem að verða svo fyrir mestum áhrifum af loftslagsbreytingum og réttlætið er ekki neitt. Nei, og þess vegna nú talað í þessum loftslagsumræðum öllum að það þurfi að vera réttlæti. Einn þáttur í þessu er ekki bara tæknilausn, ekki orkuskipti, það þurfi að vera réttlæti. Ég get sagt þér, ég var á Madagaskar í fyrra. Já, ég var að koma frá Máritíus. Máritíus, rétt nágrannað þarna. Eyjunni. Madagaskar, Máritíus er ríkt land miðað við Madagaskar og bara hefur náð miklum árangri með túrism og öðru slíku. Madagaskar er þannig að það eru 30 milljónir manna, býr helmingurinn við vannæringu og 80% undir fátæktamörkum. Nú er það svo hátt, já. Madagaskar er það land sem er hvað verst leikið vegna loftslagsbreytinga. Það er í Indlandshafinu og á við mjög mikla veðrabreytingar, loftslagsbreytingar stríða sem hafa áhrif á næringarástand og efnahag landsins. Það er rosalega erfitt fyrir mann sem kemur frá Íslandi, sem kom nú sendinefnd frá Íslandi á vegum utanríkisráðuneytisins og segir við Madagaskar, við ætlum ekki að vera með í átakinu gegn loftslagsbreytingum af því að við stofnum hitaveitu fyrir 70 árum.
og við erum svo umhverfisvæn af því að við notum endurnýjanlega orku. Þannig að við erum bara stikkfrí. Og allir þið horfast í augu þetta fólk og segja, já, það er bara ykkar mál. Þið takið bara á þessu eins og þið viljið, en við ætlum ekki að vera með. Fara svo yfir í Kyrrahafið og hitta fólk sem er sko ríki eins og Palau, Vanuatu, Tuvalu og fleiri. Þetta er smá ríki sem fæsti vita hver eru og ég er búin að þurfa að fletta þessu upp. Og þarna sko eru menn þegar byrjaðir að flytja þorp vegna hækkandi sjávarstöðu. Og þessi í Kyrrahafsríkin, Eyjaríkin, þau hafa sögulega losun á heimsvísu 0,0004%. Það er þeirra framlag til að taka af loftslagskvótanum. Afrika í heild, þar með Madagaskar, er með 4% af losun, sögulegri losun á gróðurhúsalofttegundum fyrir 20% íbúafjölda jarðar. Þannig að þetta jafnvægi er sko, þetta ójafnvægi þetta það sem er á bak við réttlætiskröfuna sem segir við ríka fólki, þið þurfa að taka meiri þátt í þessu og leggja meira mörkum. Og þegar maður skoða kortið inn á síðunni sem ég var að sýna ykkur, þannig að þið farið inn á kortið hvaða lönd er að ganga á vistkerfi sín umfram burðarþol. Það eru í raun og veru löndin fyrir norðan miðbaug. Norðan, ef við drögum línunum svona Norður Afríku og umhverfis hnöttin, þar er rautt en löndin fyrir sunnan miðbaug, þau eru ennþá með vistkerfin í lagi og stærsti eigandi af vistkerfum eða burðarþoli vistkerfa er Brasilía, regnskógarnir. Og það myndi vera ríkalegt áfall fyrir heimsbyggðina og bara all líf á jörðinni ef að það yrði vendipunktur í regnskógum Amazon sem leiddi til þess að þeir breytust í kjarlendi. Það er hægt að vera regnskógar og geyma kolefni, binda kolefni ef að þeir breytust vegna þurrka og loftslagsbreyting og þetta er einna vendipunktur jarðarinnar. Að það er ríkalegt áfall því að þarna er svo mikil auðlind. Madagaskar, sem ég var að segja væri ótrúlega fátækt ríki, er eitt af líklega annað eða þriðja auðugasta ríki veraldar ef þú mælir í líffræðilegum fjölbreytileika. Og þeir hafa, þrátt fyrir sína miklu fátækt, tekið frá stór friðlönd, verndarsvæði. Tekið bara frá til að passa upp á það. Þannig að sko þetta gengur að báða bóa það að svona jafna þetta hlutfall, það er svo miklu hagsmuni fyrir okkur að vistkerfi heimsins í heild, að því allt er samtengt, að þau fái staðist þetta áhlaup sem að mannkynið stendur fyrir. Og nú kemur sko, sem er inn á þessari síðu líka, hvenær fór mannkyn í mínus? Við veitum að innvæðingin hófst fyrir 200 árum eitthvað cirka bát. 1970. Það er nú alltaf svo, hugsaðu hvað er búið að gera hratt. Þetta er rosalega hratt. Og þetta er í raun og veru, því að ég segi nú frá í bókinni minni, heimshagkerfi fjórfaldaðist. Vistkerfin, það er að segja fjöldi dýra og plantna á landi hrundum 70% á sama tíma. Og þetta línuritt inn á þessari síðan sem sýnir hvernig við fórum að ganga yfirdraga, taka yfirdrátt á jörðríkið. Þetta er allt hangið saman. Þetta fellur alveg saman eins og flís við rass. Og þegar maður tengir allt þetta saman, loftslagið, líffræðilega fjölbreytileika og stöðu vistkerfana, þá er þetta allt. Þetta hefst með í raun og veru þessari rosalegu innbyltingu sem varð í landbúnað og fæðuframleiðslu 1965-67 eitthvað svoleiðis, allt fer á fleygiferð og mannkyn fer frá því ég fæðist úr 2,5 milljörðum í 8,3 í dag. Þetta gerist eins og rakett á gamlaskvöld. Og allt þetta sem við erum búin að tala um núna og það, ég held að íslenska hagkerfi hafi sko hækkað áttfaldast á þessum tíma. Þannig að við erum búin að vera að standa okkur vel á þennan mælikvarða en við erum í mínus gagnvart burðargetu vistkerfana á Íslandi og við erum að í raun og veru aðstoða með óhóleri neyslu, mikilli sóun og miklum innkaupum erum að stuðla að því að vistkerfi annar staðar í heiminum eða undir högg að sækja.
Ég man þá tíð, þótt ég sé yngri en þú, sennilega því að ég elst upp á, frumstæðari slóðum. Ég man þá tíð, bara þegar ég er barn í Mývatnssveitinni, að öll matvælaframleiðslan á sér stað innan heimilisins. Og það er ekkert keypt. Það er nýkomin búð, en það er tregða að skipta við þessa búð. Og ég hef stundum velti fyrir mér hvort það hafi verið til umhverfisvænni maður en faðir minn sem var gjörsamlega sjálfbær með allt. Hann hefur líklega keypt olíu á traktori. Jú, reyndar við þurftum að kaupa olíu, það er alveg rétt en svona, maður ríkir aðeins þegar maður segir sjálfbær með allt. Annað sem ég velti fyrir mér, það er því þú ert nú svo mikil veiðimaður, það er þetta með maðkaveituna, þessi snilld að við förum út á vatn og við veiðum silung. Við borðum silunginn en slógið úr silungnum er grafið í jörð. Það úldnar svo, þetta sló, og þegar kemur vetur þá förum við með stunguspaða og við tökum nokkra torfur á þessum slóðum, förum með torfið inn í hús niður í kjallara, þar sem var svona öðruvísi gólf og það var svona ekki kjallari eins og þú myndir hafa í venjulegu einbýlishúsi í Garðabænum í dag kannski. Og síðan yfir nóttina þá þiðnar frostið og svo kemur maður kannski laugardagsmorgun og maður fyrir að pilla út maðkana sem eru þarna í þessu. Þetta eru lirfurflugunar. Já, akkurat. Og notar svo lirfurnar eða maðkana, hvítmaðkina aftur til þess að veiða nýjan silung og þá í gegnum vök á Íslandi. Þú ert að lýsa hringrásarhagkerfinu. Því að það á ekki að í þessari dásamlega náttúru sem hefur fundið jafnvægi á síðustu 10.000 árum er allt í jafnvægi. Það er engin úrgangur. Það er allt nýtt. Og þetta er í rauninni þetta er svo fallegt. Já. Sumir segja þetta er ógeðslegt, þetta er viðbjóður, en það er líka svo opbóðslega hrein fegurð í þessari hringrás. Nákvæmlega, og það er þetta sem við viljum stefna að og verður nú seint held ég, en það er að öll jörðin sé hringrásarhagkerfi og allt nýtt og engin úrgangur, og þess vegna er náttúrulega mjög gott að við erum þá minnst okkur til farin að vinna úrgang, flokka og gera þetta betur en við gerðum. Jafnvel vinna, menn eru farin að tala um að nýta varma frá atvinnustarfsemi, endurnýtan, við verðum að gera á Akureyri núna og víðar, og það sem er líka jarðgerð er komið núna og þess vegna á ekki að vera að bölva þessar flokkun og vesenni svo við köllum það, því að þetta er eina vitið. Við þurfum þetta að minnka úrgang og maður nú búin að sjá og heyra viðtölu við fólk sem vinnur við flokkun hjá Góða hirðinum. Það er yfirþyrmandi álag af hlutum og fötum sem fólk er að henda. Ef þú tekur textíl sem Íslendingar flytja inn og henda, það er yfirgengilegt. Og það þarf að flytja mikið af þessu út aftur til að endurvinna Þýskalandi, einhverstað viðar. Hugsaði hvað þetta kostar okkur mikið. En það er vegna þess að ef maður kaupir hjá Boost, sem einhverja netverslun, peysu sem maður er svo ekkert ánægður með og hendir inn í Rauða krossin og þeir geta ekki nýtt og þurfa að flytja þetta. Hugsaði hvað er komin flutningskostnað til Íslands, flutningskostnað til Þýskalands, endurvinnsla eða brunið, eitthvað slíkt. Þetta er orðið yfirgengilega dýrt. Og það er nú þetta sem ég er að frekar að tala fyrir núna þegar við skoðum svona tölur eins og álag Íslands á vistkerfin, að við getum alveg það er svo auðvelt fyrir okkur að breyta til betri vegar. Og það er hálfgerður aumingjaskapur núna þegar stórt hagræði átak en að ríkiskeina við höfum miklu meira inni í að hagræða þjóðfélaginu til betri vegar og til meiri velsældar, hagsældar og heilsubetra lífs og allt. Þannig að benda á þessa tölur er bara að segja okkur það að fræðasögurnar af Íslandi að við séum svo óbúslega umhverfisvæn og góð eru því miður rangar. Já. Við kunnum að búa yfir mikill grænni orku en í hvað erum við að nota hana? Endurnýjanleg orka heitir það. Já. Því að græn orka við erum ekki með mikið af henni. Nei, endurnýjanleg. Endurnýjanleg orka, já. Og það ég með búin, maður lærir alltaf eitthvað að tala þessa spekinga. Já. En ein spurning að lokum, Stefán, við erum nú að þurfum að fara að ljúka þessu áhugavera spjalli. En þyrmir ekki yfir þig nú við endurkjör Trump
í þessu samhengi öllu? Jú, það náttúrulega hann alveg persónugervingu fyrir allt það sem að gagnvart umhverfinu. Ameríka í dag, það náttúrulega Bandaríkin fljóta í olíu og jarðgasi í dag. Og hann kallaði það ætlar að fara að kalla meira. Fljótandi gullið og bara... Já, hann talar bara eins og forseti Azerbaijan. Bara nákvæmlega. Já, það sama. Dragast út úr Parísar samkomulaginu náttúrulega mjög slæmt og kallar á bara viðbragð alþjóðasamfélagsins við því. Ég held að þetta bara tefur, þetta gekk nú nógu illa áður, en þetta eftir að tefja umbreytingu fyrir í þágu náttúrunnar mjög mikið og hann bara ekki nokkuð einasta áhuga því, hann maður á gamla skólanum og hann hefur 70 milljónir atkvæða bak við sig. Já, það má alveg færi rök fyrir því að endurkjöra hans bara muni með beinum eða óbeinum hætti hækka hitastig jarðarinn. Já. Það alveg klárt af því að Bandaríkin annars stærsti losunaríki núna á gróðurhúsalofttegundum eftir Kína. Kína á hraðri leið í græna átt eða endurnýjanlega orku. Miklu hraðar en Bandaríkin og því miður, en þeir maður veit ekki, þetta bara maður þarf bara aðeins að melta þetta og sjá hvað raungerist. Menn segja orður til alls föst, en það ekki á Trump. Maður veit ekki hvað maður fær frá honum, hann alltaf að búa til einhverja stöður. Nei, en að hafa Bandaríkin ekki sem forysturíki í umhverfismálum að mistókst að hluta, þau voru ekki öllu leyti. Það náttúrulega mjög slæmt og það mun þýða það að margir aðrir segja, þá erum við bara stikkfrí líka. En það verða sjálfsagt miklir umbreytingatímar. Ég ekkert vissum að það sem að gerast í heiminum í dag, síðasta ár var að heitasta sem hefur mælst. Það nú komið, það algjörlega staðfest. Liggur fyrir. Sjórinn aldrei heitari, hér við Ísland aldrei heitari, aldrei súrari og það kom þessi viðvörun frá 40 heimsmeisturum í loftslagsfræðum til Norðurlandaráðs og Norrænu ráðherranefndarinnar í fyrra. Það gæti verið vendipunktur í straumakerfinu sunnan við Íslands ef að þessi hlýnun heldur áfram. Og þá verður Ísland, ég segi ekki óbyggilegt, en það verður ansi hart í ári hérna. Og það eru vísbendingar það að fiskistofnarnir okkar séu að láta undan sig út af þessu, en það algjörlega klárt, það augljóst að sjófuglarnir að hrynja. Það hrun í sjófuglastofnum á Íslandi. Og það sem við ættum að gera núna að spýta fé í rannsóknir alveg út og suður. Hvað var það alltaf með fiskistofnuna, lífæðina, hvaða breytingar umhverfisáhrifin að hafa á okkar? Ég held að það sé alveg viðurkennt að Hafrannsóknastofnun hefur verið allt og mikið stilt inn á stofnstærðarrannsóknir í þágu fiskveiða en ekki hafrannsóknir. Hún ekki bara undir handariðari útgerðar? Pólitíkin ákveður þetta. Jú. Og menn hafa bara litið á hafið og þetta svolítið svona okkar, það efni annan þátt, hafið. Hafið matarkistan okkar. Hafið því miður samsett úr mörgum mjög flóknum vistkerfum og sú nálgun hefur ekki fengið að vera ráðandi á Íslandi að því við erum alltaf að sækja gull í greipar hafsins og hugsaum ekki hafið öðruvísi. Og þetta grundvallar miskilingur sem í raun og veru lýsing á okkar viðhorfi til móður náttúru í heild. Ég af því að bara svona rétt í lokin, það var svo hressandi fyrir mig að fylgjast með fiskveiðunum á Máritíus hjá þessu Afríkufólki þarna í Indlandshafinu. Þeir voru með litla báta, engar árar, eitt prik sem þeir notuðu til þess að stjaka þetta á grunnsæfi. Og það hefði verið nóg að það hefði verið 2 borð, en þeir fóru 6 eða 8 af því að þeim var svo gaman og þeir spjölluðu svo mikið og kveðjurnar þeirra að morgni áður en þeir eru út, þær voru svo fallegar. Það var alveg tekna 20-30 mínútur bara í fallegar kveðjur og spurningar, bara hvernig nóttin hafði verið og hvernig þeir hafði vaknað. Og þetta myndi mig á einhvern veginn allt það fallega sem við höfum svolítið mist hér í atvinnulífinu, allt sé skilyrt, markmiðadrifið, hámars arður, tíminn má ekki vera lengri en þetta, hvað maður segja, iðnvæðing allra hluta.
hugafarsins líka. Iðnvæðing hugafarsins. Og því miður eru alveg rosalega skilyrt af þessu öllu eins og þú segir og þessin og mannleg tengsl hafa glatast í okkar samfélag nú maður komin niður í pyntinguna-stólinn sko. En já, þetta ekki allt fengið, við erum mjög hagvaxtardrifið samfélag og hagvöxtur sko fyrir jörðin í heild eins og við erum að tala í jörðin lokað kerfi. Þetta getur ekki gengið. Þetta lokað kerfi. Reyna að skilja þetta. og vaks inn í lokuðu kerfi það sprengir af sér allt og þannig að þá veldur hrunni. Það sem gerist það og við erum svo heppin að ef allt í jafnvægi þá kemur sólarorkan inn, við nýtum hana til að spúa til líf og það engin úrgangur, það allt í hringrás. Maðkarnir í Mývatnssveit og rægin á sléttum Afríku þar sem rækamarnir koma og endurnýta og dreifa yfir byggðirnar aftur. Allt þetta eins, allt samstilt. Og stuðlar fallega. Og svakalega fallega. Kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig. Svolítið sláandi tíðindi, áhorfendur góðir og hlustendur, ef ekki bara gera eitthvað í þessu. En við förum í aðra sálma hér eftir andartak, ekki frá langt. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin, þar sem manneskjurnar koma saman. Þetta var umhverfismálin, nú ætla ég að skjóta inn nokkrum dæmum af umfjöllun okkar menningu. Svo byrja á bókmenntaþætti sem að Vigdís Gríms og Oddný Eir eru með hérna. Já, við erum bara með bókaspjall. Já. Vikulegt bókaspjall þar sem að við erum bara í róliheitum að ræða við rithöfunda og skáld bækurnar og gefa því svolítið tíma. Og við erum búin að lesa verkin og erum ekkert að dæma verkin en bara svona, já, þetta mjög lífrænt spjall og skemmtilegt og virðist vera mikil þörf á því sérstaklega eftir jólin að því þá kemur svona mikil umfjöllun bækur fyrir jól í jólabókaflóðinu og svo heldur auðvitað Kiljan áfram en það dettur samt svona niður oft umræði í blöðum og umræða kannski bækur þannig að okkur finnst svolítið mikilvægt að halda því bara alveg stöðut áfram. Þeir eru ekki bara að mæta því að það vanti umfjöllun bækur, þeir eru að gera þetta með einhverjum hætti, eða ekki? Jú. Öðruvísi tónn hjá ykkur og umfjöllun og áherslur heldur en til dæmis í Kiljunni? Jú, ég hugsa, jú, það þar hún sko. Þetta ekki gagnrýni, eða? Nei, þetta ekki gagnrýni og þetta náttúrulega bara samræður við höfunda eru og viðtöl, sko, það náttúrulega viðtöl við höfunda víða en það ekki víða svona kannski löng spjöll, sko. Þannig að maður svona, við reynum líka bara á þann þólið því sumum finnst bara kannski skemma það að vera eitthvað heyra í höfundunum, bara betra að lesa bækurnar en okkur finnst vera mjög áhugavert og mikilvægt að ræða við höfunduna og það ekki bara bækurnar sjálfar heldur, það er svo margt að ræða sko og líka þá skáldskapin sem þetta fag eða svona aðferðirnar og bókmenntaheiminn og í þessu spjalli sem að við eigum við Ásdísi Óladóttur núna þá leiðum við okkur líka bara að fara að tala umfjöllunarefni bókarinnar sem að hún er að skrifa geðveiki og þetta er svona eins og hennar bjargráð og þá bara töluðum við líka vorum við að tala það, tengsl geðveikinnar og sköpunargáfinnar og bara þessa það er tengslu ýmislegt sem sagt í þessu spjalli. Já, það við svona sjá bókaspjall Oddnýjar Eir og Vigdísar Gríms. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið við sæl og verið velkomin í bókaspjall með Vigdísi Grímsdóttur. Ég heiti Oddný Eir og við erum saman Vigdís Grímsdóttir ræðum bókmenntir í vetur og takk fyrir að vera hérna með okkur Vigdís. Já, takk fyrir að bjóða mér að vera með þér í vetur. Heilan vetur, hugsaðu. Heilan vetur, já, vonandi lengur. Já. Vor líka, já. Vor og sumar. Já. Haust verður maður á öllu árinu í þetta. En það er sko af nóg að taka, við erum alltaf bara rétt náum, sko, ég veit ekki, það er svolítið erfitt að gera
íslenskum rithöfundum og skáldum skil. En til okkur komin Ásdís Óladóttir. Vertu velkomin. Takk hérlega. Og við ætlum að tala bókina þína sem að kom út núna fyrir jóli sem heitir Rifsberjadalurinn. Og ekki kápan, viltu byrja að segja okkur kannski bara frá kápunni? Heyrðu, Anna Hallin, myndlistakona, gerði kápuna og hún frábær listamaður og ég spurði hvort hann ætti verk til að hafa utan á kápu og hún sendi mér nokkra skissur og ég valdi þessa. Hún henda engar vel og lýsa svolítið bara innihaldi bókarinnar. Nei, að sína kannski af því þetta ekki náttúrulega sumurhústátt í útvarpi. Þetta er Rifsber og hér svona heimur, heimur geðveiki, heimur konunnar, svona eins og minn heimur. Og bara, Og þetta brjóst líka eða? Ég myndi segja það. Já. Maður getur notað alveg hugmyndaflega, mér sýnist það. Einhvern veginn. Já, það er bara þessi geðveiki heimur sem að þú segir aldrei frá í bókinni. Já. Og kannski halda menn að þeir skilja hann ekki. Þá bara fletta på kápunni. Algjörlega, það er ekki mál að skilja. Hún lýsir öllu. Þannig. En kápan var samt ekki nóg. Þú ákvaðst þú skrifa, kannski ákvaðstu ekki, þú allavega skrifaðir þessa bók. Getur þú aðeins sagt okkur frá því svona bara tildrögum eða ferli? Já, sko ég var að vinna í handrit í Róliheitum sem átti að koma út ykkur tíman en svo gerist það mín lífi að ég fætti nýs geðlæknis og hún vill minnka við skammtinn af lyfjunum mínum. Ég tek inn Aprisol sem ég kalla hún vildi minnka þau bara 5 milligram á mánuði og ég var jafnvel niður 15 milligram og ég var ekki sátt við þetta og ég sá fram á það að lífi mínu væri bara lokið, ég gæti bara gleymt þessu. Þetta væri ekkert líf á þessara 30 milligram, þá 15 milligram á morgun og 15 milligram á kvöldi. Og minnka þetta var bara fyrir mér minn heimsendir. Og ég var reið og ég var sár og mér leið hræðilega illa og í einhverju örvendingakasti skrifa ég þennan kafla sem heitir Allt nema ég. Sem er aldrei sterkt nafn. Já. Leðu ég óskaði til hamingju með bókina sem er náttúrulega alveg nöðsilegt. Þetta er yndisleg fyrirgeðu Oddný. Þetta er mjög góð bók. Sko Oddný, hún þolir ekki orðið yndislegur. Jú. Nei, en þetta, allavega. Það sem þú ert að segja, það lýsir sér mjög vel í ljóðum sem eru á blaðsíðu 12 og 14. Já. Svo margan hátt úr því við höfum undið okkur strax í efnið. Já. Á nokkur af feimni sem er mjög algeng varðandi geðveiki. Já. Viltu að ég lesi þetta, Vigdís? Já, það væri gaman. Ok. Raddirnar voru minn heimur, lokaður í höfðinu. Talaði við þær eins og verið stödd í samkvæmi með ókunnu fólki. Reykti og talaði við raddirnar. Þú mun deyja, heyrði ég oft. Eitt kvöldið lagðist upp í sófa, tilbúin að deyja. Hélt að þetta veri kveðjustundin og öllu lokið. Pabbi satt í stól við hliðina á mér. Ég var sátt við að deyja. Gat ekki lengur hort á fréttir. Allur ófögnuðurinn var mér að kenna. Að lesa meira? Já, niður 14. Já. Kennarinn. Allar hörmungar heimsins voru mér að kenna. Ég truflaði fréttaþulinn með hugsunum mínum. Ef hann mismælti sig, þá var það mér að kenna. Allt sem var missagt í útvarpi var mér að kenna. Allt sem fór úrskeiðis var mér að kenna. Hvert andlát var mér að kenna. Ég var prinsessa með vængi sem sveif Hamraborgina. Prins sem flaug upp kirkjuholtið. Máfurinn sem sveimaði fyrir utan gluggan. Allt nema ég. Takk fyrir. Allt eru þér að kenna.
allt mér að kenna. En það sem heldur þér á þeirri braut að losna við þessar hugsanir eru 30 milligrömm af aprílsól. Já, það heldur niðri öllum einkennum nema röddunum. Þannig að þú þegar að læknirinn, geðlæknirinn segir við þig nú, þú er svo, lítið svo vel út og er svo eðlilega, heyrðu, við skulum endilega flýta okkur að lækka skammtinn. Já. Þá gerist þetta. Þú eru rosalega hrædd. Ég var hrikalega hrædd. Og reið. Já. Ekki gott saman. Nei, úrverður bara mín höfuðlaust. Respiratorinn. Eða allt nema ég. Já. Þannig að það voru ekki bara 30 milligrömmin sem að sefuðu óttan eða læknuðu þig þannig séð, heldur var það líka skáldskapurinn þegar að segja það að skrifa, það var einhvern veginn þín leið. Já, ég hef þetta tæki að geta skrifað og það var bara mín vörn. Þú eru höfuðlaust? Já, mín höfuðlaust. Höfuðlaust 2, Egill átti nummer 1, Egill Skallagríms. Takk sér allir. Já, bara fínt. En já, skáldskapurinn, ég meina ég hef verið fárveik og þegar sem veikust þá bara til að halda tengslu við tungumálið, þá skrifaði ég og ég byrjaði að skrifa þegar það leitt sem ég er að veikjast. 18 ára gömul, þá veikist ég fyrst. Og hvernig gerist það? Ég var undir miklu álagi, hafði ekki reykt í þá dag og drakk mikið af kaffi og veit hans ég drakk svo mikið af kaffi þá svaf ég ekki neitt, bara valla. Og ég þróa bara undir miklu álagi í menntaskóla og þróa bara með mér geðveikina. Þannig að þetta springur út bara hrikalegum veikindu því ég 20. Og ég var farin að heyra raddir 15 ára gömul og svo bara hélt þetta áfram. Getur þú lýst þessum röddum? Nú eru margir sem segist hafa raddir. Já, þetta er bara eins og þú sért að tala í haustum á mér. Þannig að þetta er bara mannsrödd, bara fullsköpu mannsrödd sem er að tala í höfðin á mér. Og hún er þá hvað segja þið fyrir verkum? Já, segja hvað ég sé æðislega, hræðilega og hvað sé vondu manneskja eða góð manneskja og segja mér að fara út í búð þennan daginn eða hringi þennan eða hinn og þessa. Þannig að bara, já. Þannig að... En nú er náttúrulega að tala að svona við eiginlega allir séu með svona ýmsa raddir, bara að í sjálfunu séu margar raddir sem eru svona í samræðu eða taka yfir. En hjá þér þarna finnst þér að því þú ert það eins og verður veik fyrir að þá taka þær á einhvern nátt verða ofrekar. Já, náttúrulega númer 1 þá veikist ég af geðklofa og ég er með öll einkenni þessar hræðilega sjúkdóms. Er með hrikalega ránkomundir, er með ofsóknar, heldur fólk sé ofsækja með að ég sé ofsækja fólk og ég sé bara ástæð fyrir hörmungum heimsins og líka einhverju vilji gera mig mein. Og ég meina að djöfullin sé öllu, það var líka partur af þessu. Hendi fullt af bókum, hendi fullt af myndum, hendi fötum og mér fannst allt vera óhreint, bara verið djöflar í öllu, smita djöflum og bara, það var hræðilegt. Og svo líka þá bara lokaði mig af tíma, er bara áreiti fór mér í lími, lokaði mig af og bara hlusta á tónlist, hlusta á Chopin og guð móta hvað, bara sorgamassina guð móta hvað og þetta var bara hörmungaskeið, en sem betur fer þá sér faðir minn að þetta ástand bara þurfti að linna, hún bara leist ekkert á blíkuna og talaði við heimilislækninn og hann bendi mér mömmu og pappa á góðan geðlækni. Og málið er að ég er fárveik heima hjá mér og foreldrar mínir eru bara að hugsa mig og þau bera ábyrgð á mér og taka það alla leið og þau bara, ég er bara eins og á gjörgæslu. Þú nefnir það einmitt í bókinni. Já, ég var fárveik og ég með þess að tíma er ég sett á róandilif og í þann svefnlif og þau fór svo illa, ég gæti ekki staðið upp. Þú veist, það fylgir mér salerni, ég bara lá í rúminu og bara rótuð. Þetta var bara hörmungar tími. Og ég bara, já, ég einangra með þessum tíma og bara út af því að mér fannst óþægilegt allt þetta áreiti. Þannig að En var þá svona að því þú hlustar á tónlist og gastu lesið, var þá þessi svona mikla næmni líka fyrir orðum? Ég gat ekki lesið. Nei, þú gat ekki lesið. Bara meðtók ekki orðið. Já, þú af þessu nefnið það einmitt hér, já. Já, þess vegna fer ég í innskólan. Þegar ég fer á, fyrstu geðklólinn sem fer á, ég man ekki hvað þið heita, en það er ekki Rispertal. Þá fer ég fyrst hægt og rólega að vera fungerandi fyrir innskólan Hafnarfirði. Og það fara að gera eitthvað með höndunum
og bara gera eitthvað, standa upp og fara út úr húsi, bara koma sér á lappir, vera innan fólk. Það var erfitt, það léti mig hafa það. Það var allt þræl erfitt að taka sér skref. Það var ekkert létt verk. En bara ég vildi ekki vera í þessu ástandi sem var svo slæmt. Og ég vildi gera allt í lífum til að komast út úr þessum heimi geðveikinnar. Það bara það snýrst líf mitt á hverjum degi. Og það var erfitt. Og ég meina þetta ekkert sem að gera einum degi. Þetta tók mörg ára að ná mig svona góðri. Þetta bara hænuskref. Þannig að, þú veist. Ég bara segja, ekki bara til hamingju með Risperadal, en til hamingju með þín hænuskref. Já, takk. Og þarna að geta líka nýtt þér skálskapinn til hjálpar. Ég veistu hvað, skálskapurinn, það var bara leið mín í gegnum rattabjargið, það var eins og fuglabjarg á röddum. Ertu þá byrjaður strax eins og punta það eitthvað hjá þér svona? Ég reyna að skrifa. Að þetta eru svona stundum svo fallega eins og hálfgerðar svona skýrslur eða þannig. Já, veistu hvað, ég gæti ekkert, allt sem skrifa á þessum ári sem ég veikust, endaði allt í ruslinu. Æi. Þannig að það ekki fyrir bara, ég er hann sæmileg til heilsunar sem að ég fer að byrta ljóði eða sína ljóð eftir mig. Hvenær er það sem þú verður? Það er 1995. Já. Og ég byrjaði að skrifa þarna, já, ég farna, já, fullt að ljóðum á þessum tíma en fer í alvörun að skrifa eftir að ég hætti í námi. Ég fer til Amsterdam í nám þar í hönnun og verða hætt út af veikindum. Hefur bara svo lélegt þrek út af lyfjunum. Lyfin dróðu úr mér svo mikið þrek. Og þetta er bara töff leikur sko að ganga með þennan sjúkdóm. Þannig að ég verða hætt að námi og fer að vinna í listsafni Kópavóks og bara ekkert gott vinnuafl. Þú veist, sífellt að mæta ekki vinnu þess að ég bara get ekki haldið höfði. Bara veik. Og endar með mig sagt upp vinnu og það bara það besta sem gæti komið fyrir mig, í raun og veru. Það gæti ég bara fara einbytta mér því að ná heilsu. Vera rembast að vera eitthvað sem ég var ekki. Ég var ekki gott vinnuafl. Ég gæti ekki stundað nám. Bara einbytt mér því að ná heilsu og í það fara mörg ára að reyna að ná heilsu. Og svo tekst þetta bara með skref fyrir skrefi bara að ná bata og sérstaklega eftir að ég fer á aprílsól eða apríl, ég man aldrei hvað þetta heitir, ég kalli þetta aprílsól. Já, þú ert með ljóðum aprílsól. Já. Er það ekki? Eða það apríldagar á blasi 44? Já, 44. Já. Nei, það er ekki með aprílsól. Nei, það er ekki, en ertu með... Á 32 þá segi ég í dag skín á mig aprílsól. Já, lestu það. Ég kalla nýja lifið mitt aprílsól og enginn eldi mig nema skugginn. Þannig að þetta er bara gjörbreytt og þarna þegar ég fer á aprílsól þá var ég búin að lendi því að ég var á Risperadal á þessum tíma og fer að taka þunglyndislyf ofan í Risperadalið og þá bara var ég svo veik. Og hvað býtur þú tekur sem sagt Risperadal? Já. Eða Risperadal? Er í Risperadalnum. Já, og það er að taka þunglyndislyf ofan í það. Já, sem er hættulegt. Og það var ekki réttu þunglyndislyf sem ég fekk greinilega. Vegna þess að ég bara var mjög tæp á þessum tíma. Og lýsti þar sér þá í röddunum sem þú lýsir svo vel í bókin? Það var ekki bara raddir, ég var haldin mink fór að skrópa taka lyfin. Já. Geðklólyfin. Og öll einkenni geðklófans fór að koma aftur ljós. En er það ekki eitt af einkennunum að taka ekki lyfin? Jú, þegar maður haldin þeirri ránkumundum að sé svona heilbrigður. Já. Og að lyfin séu bara eitthvað humbúk sem sé bara til að nota á sparidögum. Ég þarf að taka lyfin alla mín ævi. Ég var gert grein fyrir því leið ég sett svo stólinn hjá minni geðlækni í þá daga. Að þetta er bara ævi ferli að ná bata. En var ekkert svona freistandi að fyrsta læknirinn þinn var með ákveðin glannaskap og bendir á hætta lyfinu og þá skrifur þessa bók til dæmis. Hefur verið að gera eitthvað svona glannalegar tilraunir sjálf að hætta aðeins til þess að geta skrifa meira eða eitthvað? Nei. Ég veit hvað það þýðir. Þannig að mér var bara gert grein fyrir því ég hlusta á það. Og ég verð bara að taka ábyrgð á mínum veikindum. Það gerði enginn fyrir mig. Og ég meina maður á bara eitt líf og ég vil lifa því með sæmileg lífsgæði.
og ég meni, tel mig hafa búið við príðilega lífskeið í dag. Þú hefur haft sterkt bakland, er það ekki rétt? Jú, það breytir öllu. Já. Foreldrar mínir voru með mig í gjörgæslu mörg ár og þau held utan um mig og þetta er bara ekkert sjálfgefið. Og ég náttúrulega tek ábyrgð mínu sjúkdómi og foreldrar mínir stuttu mig í gegnum það, en þau fengu engan stuðning. Nei. Þannig að þetta bara þeirra á milli að styðja mig. Þau fengu engan stuðning sem er bara hræðilegt. Og pappin er dáinn, er það ekki rétt? Pappi lést, 2005. Já, 2005. Já. Og þau fengu aldrei neina áfallahjálp því að þetta lítur að hafa orðið áfall. Nei, fengu aldrei áfall. Þegar þú veikist, sko. Nei, það var ekkert í boði slíkt. En eru þau bókmentafólk eða hvernig má spyrja svona eitthvað bókmentalegt bakland? Pappi var lesblindur en á eigin spýtu lærði hann að lesa og hann las heimsbókmentir og hann elskaði Kristín Ómars Guðberg, þetta var svona höfundar sem hann elskaði og já, mamma les heilmikið og systir mína mikla lestrarhestar en bróðir minn lesblindur líka og hann hlusta mikið á hljóðbækur hefur gert ekki nú tíðin alveg bara drekkur þessi hljóðbækur þannig að já og amma náttúrulega var hagmælt og kunni grilljón af vísum og þulum og ég meina var eitthvað að skrifa sjálf en Var hún eitthvað að skrifa sjálf? Amma var að skrifa sjálf. Sástu það? Ég á það heima. Ykkur nokkuð ljóð, en hún vildi aldrei birta þetta. Nei. Hún leit ekki á sig sem ljóðskald, hún leit á sig sem þulakonu, saumakonu og kunna ljóð hinn á þessa utanbókar. Hún kunni allt utanbókar. Hún fór með stórskaldin utanbókar. Algjörlega bara leikandi létt. Já. En vildur þú, hvenær gafst þú út fyrstu, þetta er ekki fyrsta bókin þín? 1995 gefið minn fyrstu bók. Já, það er 95, já. Já, og þá er það bara ekki hvatningu vinum eins, Bjarnar Bjarnasonar, Múla Bjarnasonar, rithöfundar og... Gott hjá Bjarnar? Já, hann reyni í þetta. Já. Og ég bara tók slægin og það var ekkert aftur snúið, það bara... Ég held ég áfram að skrifa. Og hvernig var það svona, að gefa út? Hvernig var svo reynsla fast þér að vera allt í með bara einhverja bók þarna á borðinu? Það var bara ágætt. Þetta var eina leiðin. Það var ekkert annað í boði. Ég var að gera eitthvað í lífinu og það aftur ekki vera bara rithöfundur. Staðan fyrir að gera ekki neitt. Það var ekkert annað í boði í raun og veru. Og hvað hét svo bók? Birta nætur. Og málið á þessum árum þá er ekkert að skrifa þetta drama í lífi mínu. Ég er að skrifa, ég er að klóra mig í birtuna. Ég er að klóra mig úr veikjandunum í þessum bókum. Veist, ég er ekkert að helja bjargbrún í þessum bókum sem ég var í raunverulegu lífi. Heldur er ég að klóra mig átt að sólinn í þessum bókum. Þannig var þetta bara. En heldur það ekki líka ákveðin gleði og forréttindi að geta klóra sig áttina sólinni? Það geta ekki allir. Nei. Já. Þannig og meira en það því að það er hægt að njóta eins og þessara bókar, sko. Æ, takk Vigdís. Og mjög mikið og hún skiptist í 2 hluta. Segð okkur aðeins frá hvernig þú byggir þessa bóku upp. Heyrðu, málið er að fyrst verður allt nema ég átti slattaljóðum. Og var að safna í nýja bók sem ætla að koma út bara eftir 3 ár eitthvað svoleiðis. Nema hvað að allt um að ég verður til bara einu kvöldi. Já, eftir þessi aftöku í geðlæknin. Já. Og mér fannst bara þessi bálkur að byrtast. Mér fannst ég að sýna fólki hvað það er að vera með hennar sjúkdóm og hvað það er að vera með svona alvarlegan geðsjúkdóm. Hvað segir, þunglindi eða geðklofi eða bípólar. Bara, þú veist, fólk þarf að sjá inn í heim hins veika. Þú veist, þú getur ekkert, þú ert veik manneski, þá getur ekkert, hvað ég segja, þú getur ekkert lýst þessu. Þú ert ekki fær það, nefnum bara einstaka sinnum. Og ég aldrei get að skrifa þessa bók sem veikust. Og mér finnst bara mjög mikilvægt að fólk viti að bakvið andlit, bara bakvið grímuna, þá er öll þessi saga, allir þessi sjúkdómur og við höfum öll okkar sögu. Við höfum öll okkar drama eða tragedíu eða hvað maður segja, sko.
Og þetta bara mín tragedía. En hún leið í átt að sólinni. Það svona það sem alltaf fannst mér merkilegt að lesa bóka, hún er það eitthvað svona léttleiki, hún er svona mjög mikið alvöru og erfiðleika svona, en hún er líka einhvern veginn svo létt svona og hún á að vera það. Þetta er ég komin við dramað. Þannig að þú veist, nei, hún átti ekki þegar hún varð bara svona. Sko það sem er líka einkennandi fyrir hlutan, allt nema ég, það sem átti að lýsa sjúkdómnum, að það er bara hreint og beint. Þú ert ekki að nota flúrað myndmál eða eitthvað sem skreitir það, þú segir bara hlutina eins og þeir eru. Og það er vandi að lýsa svona sjúkdóm sem herjar á sálarlífi svona að maður stjórnar sér ekki sjálfur þegar hann er virkur. Á jafn einfaldan og skýran hátt fyrir lesandan sinn. Hugsaðu einhvern tímann lesandan þinn þegar þú ert að skrifa? Aldrei. Nei. Það er sem sagt þetta virkar eins og hafi kannski aðeins gert það. Til þess að ég skilji þig betur. Jú, ég ger það sko, svo segi eins og þá pára ég niður að skrifa niður bara eina kvöldstund megna bálknum og síðan er það úrvinnsla sem tók nokkra mánuði. Hvernig get ég gert þetta, og þá fór ég myndi að hugsa en meðan að ferli stendur ég að skrifa þetta, þá er ég bara að bjarga minn eigin höfði. Og eflaust til að sýna familíunni eða fólkinu mínu og fjölskyldu og vinum og síðar sé ég bara þetta á erindi til almennings. Og þá var ég bara að gjöra svo vel að gera þetta, matrið þetta þannig að þetta væri birtingarhæft. Já, og fólk gæti skilið það. Og já, fólk gæti skilið það. Það lítið gagna því að þú ert geðklofi, að þú myndir gefa út bók sem ekki nokkuð maður skildi nema þú. Já, veistu það er ekki nóg. Nei, veistu hvað, maður skrifar ekkert sem geðklofi ykkur að bók. Nei. Og það er ekki... En þú lítur tilbaka, þú ert komin á aprísól. Já. Þá lítur þú tilbaka og skrifar til þess að lýsa því fyrir mér og okkur Oddnýju og fleirum sem lesendur þín, er það ekki? Algjörlega, það er bara hárrétt. Og þegar hlýtur að hafa tekist það vel að sinna þessu erindi sem þú átti við fólk í þessu lífi sem þú átt líka að þetta líkur ljóst fyrir. Það er svolítið svona eins og þú sért svona fréttaritari okkar, þú veist, það er svona fréttaritarar, svona fréttaritari inn í geðveikinni, þú veist, og sendir okkur svona skeyti og það er svo knappt og það minnir ekki svolítið svona bara á það okkur japanska, þú veist, svona japanskar hækur eða svoleiðis í svona því sem er náttúrulega magnaður. Hugsaðir allan sjúkdóm sem kvelur þið svo mikið að þú getur ekki á heilið þið tekið. Og þér tekst að komast niður úr honum og skrifa svo mann af þessum tærleika, þessari einfeldni og skýrleika, að hver maður ætti að skilja annan mann betur, sem er ekki alveg eins og hann. Og það er náttúrulega... Það er tilgangur með þessu. En svo skiptist bókin í tvo mjög ólíka hluta. Já, og seinni hlutin eru bara pjúra ljóð sem ég var bara að vinna í og áttu ekkert að vera upphafilega í Risperadalnum. Ég var eitthvað búin að spá ég að hafa ljósmyndir og ljóð við svona fletta sig öðru megin ljósmynd og hins vegar ljóð úr Risperadal með allt nema ég. Nema þetta var ekki að styðja við textan, myndirnar, þannig að það voru ódimmar og það einhvern veginn, ég einhvern veginn útgefandi, við vorum svo samlum að bara sleppa ljósmyndunum. Þannig að það var búið að taka rallar og setja þetta upp og það var nú gaman að gefa það kannski út einhvern veginn að setja eða bara að setja á sýningu eða eitthvað. Já, og þá var svona málið að hafa hluti mínu persónulega lífi, bara byrta með nærumhverfi og hafa það sem sagt, öðru megin og hins vegar ljóðið. En voru þetta myndir sem þú tókst sjálf, eða hvað? Nei. Eitthvað Já. Þannig að það hefur verið komið svolítið svona, þér hefur fundist eitthvað endasleft og stutt og hvað setja önnur ljóð. Og svo finnst mér líka bara allt í lagi að sé ekki bara sýndur heim í geðveggina. Ég er búin að skrifa ljóð síðan 95. Og ég er nummer 1 ljóðskáld, ég er ekki bara fréttaritari geðveikinnar. Þannig að... Nei, þú ert ekki fréttaritari geðveikinnar í ljóðrænu formi. Nei. Ekki bara. En þú ert það líka.
Já, ég er það líka. Já, og svo seinni hlutin af bókinni. Já. Segðu okkur nú hvað hann heitir. Hann heitir Á nefi mínu hvílir regnhlíf. Það er ekki eðlilegra. Það er bara þannig. Og hann er sem sagt samsafn af ljóðum sem þú varst að yrkja þegar fyrir hlutin kom til þín. Já. Okay. Já. Þannig erum við með þessa byggingu á þessari bók. Já. Og sögun hennar. Já. Það er þetta ekki svona ástarljóð að mestu svona seinni hlutin þá? Þetta er eitthvað svona ástarljóð og líka jafnframt bara, hvað maður segja, ég svolítið líka fjallum tengsl og þörfin að tengjast. Við einhvern veginn, við erum ekki alltaf fullkomin og við höfum líka þörf að tengjast og líka, og skort á tengslum. Já. Þetta er svona megið þemað. Nennir að lesa apríldagar? Já. Og það kallast kannski ásóldið við allt nema ég. Þess að maður svolítið að grafa eitthvað og gleyma og vil ekki tala um. En svo bara kemur, En þetta er hjá okkur öllum, sko. Þetta kemur allt upp daginn. Heyrðu, apríldagur. Blæs framan í vindinn sem blæs framan í mig. Kissi ekki þögnina, snerti ekki fortíðina. Í óhyrtu blómabeði skriða túlipanar upp úr skjálfandi haustlaufi. Þetta er svona sterk mynd. Já, takk. Þannig að það er að gera þetta. Þú átti líka uppáhaldsljóð. Já, ég á nú nokkur uppáhaldsljóð, en sko, það var þarna, má ég það fara aftur á baka, fara aftur í, sem sagt, já, við getum farið fram og tilbaka. Sikk-sakk, sko. Má ég fá þarna fréttarittara, sko, ljóð, þarna, sem sé, sem sagt, blæsu, vorum við að gera það áðan? Nei, 11, það er fyrir hlutin, sko. Já, var hún að lesa 11, 12, 13 og 14? Nei, ekki byrja bara að enda á 11, hvað viltu að lesi? Þú gæti tekið eins og... Nei, byrju, ég er að ruglast fyrir ekki, afsakið. Það er yndislegt þegar þú ruglast. Já, nei, þarna... Já, sko... Getur þið ekki sagt eitthvað með henni? Jú, mér finnst gaman þegar fólk flettir bókum. Já. Það er líka góð regla ef maður er í vandræðum að þefa upp ljóð. Og meðan að þú leitar að ljóðinu sem þú vilt beðin að lesa, þá hef ég þefað upp ljóðið í Rós. Já, alveg rétt. En ég er búin að finna það núna. Þá erum við komin í keppni, sko. Rósin kemur eftir. En hvað var ég bara að hugsa 28 og 29, var ekki? Já, þetta er bara svona dæmi fannst mér sko, þessi svona frétta, já, þetta er líka svona eins og hálfgerður annátlega svoleiðis, þarna, 28 og 29. Já, lesa það. Já, þú vildir vera svo góð. Já. Hætti að skúra, fór í skóla, lærði að smíða, hanna nytjahluti og húsgögn. Gat lítið lesið. Kláraði námið en fekk enga stjörn á rassinn. Minna veik og var minna og minna veik. Var komin í Rifsbyradalinn eða lifið sín tók inn. Sofna þegar ég sofna, vakna þegar ég vakna. Stundum andvöku nætur og þá spretta þær fram, raddirnar í höfðinu. Halda fyrir mig vöku, vil ekki svefnlyf, vil hafa hausinn í lagi ef ég má. Þarf að passa lífið, passa svefnin, að borða, passa að hreyfa mig, að passa álagið, annars fara. Sko það er þarna að þú vinnur vinnuna þína með lyfjónum. Það þýðir ekki að gúpa í sig lyfjum og gera ekki neitt meira. Nei. Þú passar upp á að sofa, þú passar upp á mataræðið og allt þetta. Já. Og þetta ættu náttúrulega allir að gera. Algjörlega. Ekki bara þeir sem eru með einhvern sérstakann skilgreindan sjúkdóm. Já. En þarna, mér fannst til dæmis lokaljóð, ég veit ekki Árný, ert þú með eitthvað annað? Ég var hrifin á ljóðinni Rós. Já, og ég lesa það.
Það er rosalega erfitt. Það er mikið valkvíði sem að hellist yfir mann að velja úr svona. Með bók sem með fullt af góðum ljóðum, auðvitað og gaman að lesa hana í heild eiginlega. Það er eiginlega svoleiðis, það er að lesa hana. Og þetta í seinni hlutanum. Já. Það sem með hennu eðlilega heiti seinni hlutin á nefi mínu hvíli reglíf. Mér langar svo rosalega mikið til þess að þú leikir þetta einhvern. Hérna kemur Rós. En bara sjá þetta svona. Þyrnar skilja eftir sár. Rós stingur, krafsar klórar. Blóðtaumar þekja, hvítt pappírsblað. Á að klippa þyrna eins og klær. Ég klippi þyrna og klær. Þú stingur, krafsar klórar. Hvað gerir við Rós sem stingur, krafsar klórar? Er flækingsköttur. Rökkur klær, rósa klær, villi blóm og flækingsköttur. Alltaf kalt, rökkur rós, þú í fjarveru þinni. Hvað gerir við þyrna, þeir rífa í mig? Ég klippi þyrna og klær. Takk. Þetta er svona frekar flott bara eiginlega upphafa af samræðu getum farið út í garðirkjuna líka og svona umlega hvaða heilandi þú ert að lýsa þarna þess að það eru lyfin og það er skáldskapurinn og svo er náttúran mjög mikið inn í þessu og svo ástin þannig að þetta eru svona eins og nokkrar eins og þú segir samlíkjandi heilunar aðferðir sem að birtast mann á síðunum sko. Já, ég fer mikið út að ganga. Mikið upp í heiðmörku kring Vífilsstaðavatn og svo út á Gróttu. Fasta gestur út á Gróttu. En hvað finnst þér skipta máli að sko eitt er að skrifa sem er gott og eins og þú sagðir það var gott að gefa út fyrstu bókina til þess eins og að verða loksins eitthvað eins og þú segir í staðan fyrir að vera ekki neitt eins og þú upplifir en finnst þér það skipta máli núna að þegar þú ert búin að skrifa að gefa það út? Ég veit það ekki. Sumt maður bara vera fyrir maður sjálfan, sko, maður þarf ekki að gefa út allt sem maður skrifar. En ég skrifa mikið bara eins og mér langar að birta það og ég einhvern veginn vinn það þannig, veist, ég veit ekki hvað ég segja, ég er ekki með einhvern ákveðin lesandi í huga, mér finnst bara skáldin, ef þau hafa eitthvað að segja, skáldin hafa allir eitthvað að segja og við erum öll manneskjur og við hljótum að geta skilið hvort annað í gegnum skáldskapinn. Já, við getum ekki myndað neinn tengsl. Þá getum við kannski hunskast til að reyna að mynda tengsl í gegnum skáldskap. Já, og ég meina, ég lít á bók, í bækur, þetta eru félaga mínir. Þú veist, þetta eru bestu félaga mínir, góð skáldskapur. Ég bara, já, mér finnst það. Það að þú lest líka? Já, ég les heilmikið, ég reyndi að gera það, já. En upplifir að þú sért svona hluti af bókmenntaheimi heimsins eða Íslands eða er einhver sérstakur eins og Rifsbeljardalurinn er staður, er einhver svona ljóðastaður sem að þú átt heima? Það er bara garðurinn minn. Já, það er garðurinn? Já, bara garðurinn fyrir utan húsið mitt. Það er mitt athvarf í dagsins önn, bara setjast þar út á samt nágrannakonu minni og borða góða mat eða drekka kaffi eða te. Þannig að... En ég ætla nú ekki samt að sleppa þér sko með þetta svara þótt það sé mjög fallegt en finnst þér þú vera svona hluti af íslenskum bókmenntaheimi? Sko meðan ég er Íslendingur eða hvað maður segir að vera Íslendingur meðan ég tilheyrir þessari þjóð þá hlýt ég að tilheyra þessum bókmenntaheimi, ég held það. En ég meina að vera ljóðskáld, þú ert ekkert mikið lesin. Ljóðskáld er ekkert eins og Arnaldur og Issa. Þetta er ekkert bestseller. En fólk kaupir ljóð, sumir kaupa ljóð og ljóð berast mann á milli. Bækur ganga á milli fólks. Þannig að ef fólk les ljóð, þá er ég þar. Og það er svolítið samræða milli ljóðskálda svona síðustu árum, eða kannski hefur alltaf verið einhver svona... Já, allavega finnst mann nú í tilefni þessa árs
2025. Það má ég nefna það hvað íslenska konur, eða árkonunnar, er það ekki? Jú. Hvaðar eru rosalega sterkari í ljóðagerð, sérstaklega í henni. Já. Bara undanfarin ár. Já. Og það er gaman að tilheyra svona hópi. Farið ekki og lesið upp og svona saman. Ertu ekki einhvers staðar að segja þú ætlar að fara til Akureyrar? Já, það kannski veistu það ekki. Ég veit að það kemur ljós. Já, það var í einhverju blaði. Hver veit, en ég hef svolítið verið eins og alveg út á hól. Þess ég ekki tilheyrt neinum hópi eða grúpu, en mér finnst kannski margir lýsaði þannig sjá fyrir sér að gefa út verk og verða svona hluti af þessum einhverjum ímynduðum bókmenntaheimi eða svo leiðis og maður auðvitað sér skáldin vera saman fyrir jólin og svo leiðis en svo heyrir maður kannski oftar bara af einmannaleikanum hvað þetta er líka einmannalegt einhvern veginn og hvað er sjaldar sem kollegar hittast og ræða málin er það ekki? Það er bara þannig, þetta er eiginlega allt of einmannalegt fyrir mig sko þannig að finnst þér að þú einangrist? Ég er bara rosalega einangruð. Þú ert rosalega einangruð? Sem ljóðskáld, já. Ég upplifði það. Og ég meina, og ég oft hugsa bara á ekki að hætta þess að fara í háskólan þess að ég get heilsan á þetta góð, taka einn og einn kurs og bara gefa skáldskapur upp á bátinn. Nei, þú ert ekki að gera það. Nei, takk að segja það. En bara til að rjúfa þessa einangrun, þetta er bara gífileg. Og svo annað, maður þarf náttúrulega að vera innan fólk til að fólk er svo mikil innblástur samskipt við annað fólk, þetta er svo mikil innblástur og lífið sjálft, það er innblásturinn og ég meina, og stundum er bara stundum þarf maður bara fólki að halda bara nauðsinn maður er bara manneski og þarf að það er bara þannig. En hvað með þig, Vigdís, þú er nú búin að vera í þessum bókmenntaheimi svolítið mörg ár hefur skipst á svona einmannleiki og þetta sterku félagstengsl innan þessa heims? Já, ég hef verið í svona grúpum, hefur nokkra kettlingar sem hittust þegar ég er bara ung sko og þær eru alla dánar nema ég, enda ég komin á þeirra aldur sko, þegar það er hverfa frá. Það var gaman og það var svona tekið utanum. Þú veist, hittust við nú út af svona leiðinda grein sem byrtist í vikun eða einhverju blaði hvað kettlingar væri leiðilegar þegar það var að skrifa. Og það fannst okkur tilvægilegt, þetta var Svafa og Nína og Álfrún og Fríða. Og hittust til þess að ræða það og svo heldum við því áfram þannig til að fóra að heldast úr lestinni sko. Og síðan hefum við verið í svona skrifgrúpum það er til sko og það gekk ágætlega og svo er svona hittast einhverja mannesku til þess að borða saman og að ræða skáldskap og tala illum náungan og svona og velaunin og allt þetta en hann Já, svona eins og vera í einhverjum kollegahópi eða þannig, svona eins og venjulegu vinnustað. Já, svo fór maður sveitir lands og út fyrir landsteina með strákunum. Það var upplifun. Þetta kemur allt saman. Nú eru þetta miklu stærri hópar, sko. Já. Hefur það breyst þannig séð? Já, ég held það. En við vorum að tala einangrun og þá ekki bara einangrun ljóðskálda eða einhverja rithöfunda. Heldur líka, sko, lokar þið af, finnur þið fyrir fordómum, ég langar að vita af því, ef þú gerir það og þú getur sagt okkur frá því. Sko. Ekki að það kemur ekki bókinni við. Já, út af minni sjúkdómi hef ég getum tíðan orðið fyrir fordómum. Og það er bara eins og gengur að gerist. Fólk er, en ég vil bara helst ekki tala það. Nei, það er bráður með þáttunum búin og þú segir okkur frá því og eftir. Algjörlega, ekki að segja það. Já, þá sitjum við í svona klúbbi. Já, þá erum við í klúbbi. Það þarf að skipuleggja, það gerist ekki það sjálfu sér, sko. Ég fatt að það, maður þarf bara virkilega að skipuleggja svona hittinga. Algjörlega. Það var gaman, sko. Já, það er það. Það er mjög gaman. En það er, maður gerir of lítið af því líklega, sko. Já, örgulega.
maður einhvern veginn fattar ekki að það skipti máli kannski eða... Já, en ég meina, já. En náttúrulega maður skrifa náttúrulega bara bók einn og sér, maður ekki í hópa að skrifa bók, þannig að... Það kom út bók núna fyrir jólinn, það sem að margar... Já, svikaskáldin. Já, þær hafa vinnað með alls konar svona. Já. Gefið út einar og sér og svo saman og allavega. Já. Þetta er aldrei gaman að því. Já, bara flott hjá þeim. Ég man ekki hvað bókin heitir sem kom út í jólinn sem eftir þær. En mikið fannst mér titillin skemmtilegur. Svona mitt minni, sko. Já, ég man ekki heldur hvað hann heitir. Nei, en ég man líka mér þótt að skemmtilegur. Við ættum nú að vera með bókatíðindi hérna. En ertu búin að ákveða titilin á, ertu að skrifa aðra bók? Ég bara byrja nokkrum nýjum ljóðum, sko. Og sjáum bara hvert að leiði mig. En ég byrja að safna nýja bók. Þannig að... Og alltaf bara að vera dugleg. Þetta, ég meina... Og skrifaru mikið svona, eða... Það kemur í skorpum. Þannig að, já, þannig að þetta er allir gangur á þessu. en já, það kemur bók. Það var svolítið fallegt eins og þú lístir þessu áðan og fyrst er þetta bara að þessi skriftargjörningur svona, þetta er bara þú skrifar og svo er það úrvinnslan einhvern veginn, það er annar fasi svona? Já, algjörlega, það tekur jafnlangan tíma á að skrifa ljóðin. Bara gera það boðlegt. Þannig að ég er mjög heppin með yfirlestur, haft góðan yfirlesar sem hefur, hjálpað mér í gegnum þetta. Já, þú meinar editor sem ritstýrt þér. Já, ekki beint ritstýrt, bara lesa yfir fyrir mér. Atli Ingólfsson, tónskáld. Já, hann er ljóðskáld sjálf. Já, og hann er frábær yfirlesari. Já. Þannig að mjög heppin að hafa hann verið inn á handar. Já. Þannig að hann er flott að því það er einmitt svona taktur og tónlist í textarum og gott að fá tónskáld til tónskáld og ljóðskáld til að lesa yfir, það var hans sniðutöður. Þannig að, já. En það er hérna í lokin er hérna samtal. Já. Sem að þú heldur sé kannski allir að meina bót og fólk talið saman. Algjörlega. Viltu þá áheyrendur og... Við sko með kvíð fyrir en ég skal reyna. Þetta er mjög sérstaklega hvernig ég fer með millilínuna. Já, þú eru þá að sína það og leifa fólki sem hlustar að heyra það. Vil ég syngi það, söngli það eða... Já, hefur ekki sönglað það? Ég hef sönglað það. Já. Það er nú gaman. Já, núna greit bara. Samtal. Yndist tími, taugakerfið kúrir. Hvenar hættu orða fjúka og tarfoti símar, hvernig á að nota þá? Núna. Þetta snýst ekki orð sem gripin úr lausu lofti og neld á vegg. Þetta snýst daginn í dag. Núna, á milli tanna, skorpina vara, blóðröðra vara, móðan, grjótið og við hverfum í orðaniðin fram á vor. Núna. Okkar margklofni heimur, orðin fæðast ég pratt. Núna. Og þau falla á beinkvít blöð, vot af tárum. Takk fyrir. Er núna tíminn búinn? Núna. Er ekki alltaf núna? Ég veit ekki hvað klukkan, hvernig tímanu líður. Nei, ekki heldur nefnilega. Klukkan er 23 mínútur í 5. 23 mínútur í 5. Já, þá er líklega einmitt núna. Tíminn er búinn núna. Þannig að við, ef við þá ekki að þakka þér fyrir Ásdís Óladóttir, ljóðskáld, ert búin að sitja hérna með okkur Vigdísi Grímsdóttur að segja okkur frá ljóðabókinni sem kom út fyrir jólin og var tilnæmd til fjörverðlaunana
og bara laut mjög góðar undirtektir og heitir Rifsberjadalurinn og við rættum nú líka ýmislegt annað sem tengdist svona bókinni. Já, og eigum við ekki að hvetja alla sem vettlingi geta valdið til að lesa Rifsberjadalinn núna. Takk fyrir komuna og spjallið. Takk hérlega. Og takk fyrir bókina og innsýnina og hlustendum og áhorfendum. Þökkum við fyrir að vera með okkur núna og Laufey Líndal Ólafsdóttur fyrir að varpa þessari samræðu yfir til ykkar, hlustendur góðir, og við sjáumst aftur í næstu viku í öðru bókaspjalli. Takk. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. En þetta var bókaspjallið og svo við fjöldum líka leikhús og við gert það þannig að ég sendur í leikhús og svo fer ég og spjalla við aðstandendur sýningarinnar. Þannig að einhverju leyti kemur í gegn hvað ég upplifði, hvað mér fannst, en þetta er ekki beint svona gagnrýni. En samt svona leikur svolítið það sá að þegar við erum með podcast og erum alltaf að tala við fólk að það er svona síðari umfjöllun heldur en það sem að fólk er að skrifa á blogg sem er að svona hrópa út úr glugganni og til svona óljósra móttakenda. Að svona einhver leiti er svona formið haft þannig að ef ég vil segja eitthvað sýninguna verið að gera það fyrir fram að þá sem að setja hann upp. En bara með það virkar heldur ekki þannig að ef við ætlar að gera það þá sértum einhverju gagnrýni og neyðir hinn til að hlusta á þig. Það er ekki þannig sem að samskipti fólks virka. Nei, en það verður út úr þessu allt annað spjall. Þú vilt líka bara spyrja því það vakna á einni leiksýningu vakna svo margar spurningur af hverju var þetta gert svona eða af hverju og hver er galdurinn þarna eða mér er svo gaman að heyra þessi spjöll líka. Það eru sko leikstjórarnir, kannski höfundarnir. Líka leikmyndahönnuðir, þeir sem eru með í tónlistinni sko. Það er nú sjaldnar hjá mér. Ég er meira með svona höfundana, leikstjórana og leikarana. Þú veist með trommuleikaran. Já, mér fannst það en Gulli Brím kom hérna. Við vorum að tala Jermu. Að því að mér fannst hans svona framlag, ég veit ekki okkur það var. En ég ástæði fyrir segi þetta núna, ég verður sjaldan með svona leikmyndahönnuði og búningahönnuði og slikt að ég reyni að láta svona umræðuna snúast svona erindi verksins, svona að taka verkið eins og svona innlegg inn í svona samfélagsumræðuna tiltekið mál. Frekar heldur en að við sem að ræða mikið uppsetninguna í sjálfum sér. Af því að ég vil ekki gefa út fyrir að vera einhver sérfræðingur í leikhúsi þannig sko. Það er náttúrulega erfitt samt, ég ætla ekki að vera þræta, en það er svolítið erfitt samt að gera greinamun á sko erindinu í textaerindinu og svo kannski þessu sjónræna einmitt í leikhúsi þannig að það væri alveg áhugavert að heyra líka í þeim sem að hugsa sjónræna þáttinn en ég skil samt hvað það menn. Ég bara hef 4 stóla hérna og verða að draga einhvers staðar mörg. Þetta hefur þetta þróað svona en núna í vikunni kom hérna Auður Ava Ólafsdóttir sem að skrifaði bókina Ungfrú Ísland fyrir 5-6 árum síðan og Greta Kristín Hómarsdóttir sem að leikstjóri og vann að leikgerðinni með Bjarna Jónssoni og svo 2 leikarar úr sýningunni, Íris Tanja Flýring sem leikur aðalhlutverkið og Fannar Arnarsson sem leikur svona lykil persónuaðra. Þetta er eiginlega kannski nætti að segja að við varum 4 persónur, þau eru 2 af þessum persónum og við vorum að ræða þar svona kvennabaráttuna. Þetta er skáldkonu sem að kemst til ekki inn í skáldaheiminn því það sitja bara einhverju kallar á mokka og er svona í aðri hans og svona leit hennar á því að finna tækifæri þess að skrifa og Fannar leikur vinirnar sem er samkynhneigður strákur sem er laminn hérna og er ekkert pláss fyrir á Íslandi. Þetta er svona sögursvið er í svona kringu 1963 og hann flýr land og síðan fær Írisi með sér en síðan eru aðra persónur sem eru líka að glíma við sköpun. Persóna Fannars er hérna hefur áhuga á tísku og dreymir að verða hanna búninga eins og vorum að tala um áðan fyrir leikhús. En það er vinkona hérna
persónu Írisar líka að skrifa, svona alþýðu kona sem kannski með minni rætur svona í bókmennaheiminum og svo kærið hennar tíma, Starkaður, sem dreymir að verða einn af strákonum sem að sitja á mokka og eiga íslenska bókmyndir og hann getur að renna upp fyrir honum að líklega persóna Írisar miklu betra skáld en hann getur nokkuð tíma orðið. Þannig við vorum að ræða kvenfrelsisbaráttuna, svolítið svona sviðsetningar á öðrum tímum að því að Vigdísarþættirnir voru að klárast þarna og sömuleyti tengist þetta svona tímabilið og sagan og svona hvernig að vera kona í karlaheimum, hvaða kompromi þarf maður að gera og svo baráttu samkynhneigðra og fleira og svo leikhúsið og þetta var mjög skemmtilegt samtal á mörgum plönum. Við vorum að tala tímabil verksins, svona 63, tímabil Auðar Öfu þegar hún að koma inn á með sínar bækur og náttúrulega nútíman og kvenfrelsisbaráttuna og baráttu hinsegin fólk og kynsegin fólks og heitu þetta. En hugsa sér bara ef við lítum yfir núna þetta úrval umræðum kvenréttindabaráttuna, baráttu gegn rasisma og baráttu samkynhneigðra eða bara sem við erum búin að nefna og hvað hefur augljóslega orðið mikið eða það bara eiginlega, menn eru sammála það hefur orðið mikið bakslag hjá okkur þannig að það núna svona mikil áhersla á að taka upp þetta og missa ekki alla þræðina úr höndum okkar. Já. Taka upp svona þráðin sem sagt í þessari baráttu. Já, og gott að horfa í söguna, ég veit ekki hvort að þættirnir Vigdís sögðu þau árið en hún Íris benti á það að verið konur sem að starfa í Borgarleikhúsinu sem hefur verið að horfa á þetta og eru svona 25 ára, eitthvað starf það bil. Að það voru hissa á þessari sviðsetningu að staðan hafi virkilega verið svona að staða kvenna hafi verið svona slæm sem ágætt að rifja upp annarslegið, að enginn veit hvað áttu fyrir mistöfur. Herðan, þetta sem sagt framöndan umræðum Ungfrú Ísland í Borgarleikhúsinu og það svona sýnir svona því hvernig við fjöllum menningu við Rauðaborð. Já, það komið að leikhúsi. Við höfum það lag að ég sendir leikhús og sjá sýningu og fæ svo aðstandendur þeirra sýningar til þess að spjalla við, kannski segi eitthvað hvað mér finnst og þau segja hvað þeim stóð til og hvernig þeim líkaði og nú komið að Ungfrú Ísland sem sýnd í Borgarleikhúsinu. Þetta leikgerð eftir bók Auðar Öfu Ólafsdóttur. Og þau eru komin hingað aðstandendur, hér Íris Tanja Flýring sem að leikur Heklu eða aðhlutverkið. Hei. Auður Afa sem að skrifaði bókina en ekki leikgerðina. Það réttið mér eða ekki? Jú. Og svo Bjarni Jónsson gerði leikgerðina. Í samvinnu við Gretu Kristínu Ómarsdóttur sem að situr hérna á endanum sem leikstjórinn og svo á milli þeirra Fannar Arnarsson sem leikur Jón John. Já. Hæ. Hæ, já, verið velkomin. Takk. Já, og til hamingju með Sauðfestu. Takk hérlega. Já, takk fyrir það. Ég var á frumsýningunni og vitna því að þið fenguð standandi, hvað heitir þetta, lófaklapp. Já. Lófatak, húra hróp. Já, heldur betur. Ég hugsaði þá, þetta ekki orðið bara alltaf? Nei, nefnilega ekki. Það er svolítið mikið tekið á frumsýningu kannski. Svolítið mikið tekið á frumsýningu. Er það ekki? Já. Þannig ef að þið fáið ekki standandi þá hafið það smá skellur. Já, það svolítið. Það ekki gott að 5 stjörnur eru orðnir bara viðmiðunin. Já, ég endar stökkin í Elli í desember og búin að vera að sýna það undanfæra mánuð og þar eiginlega yfirleitt standandi lófaklapp þegar að Kata kemur fram en það náttúrulega ennur sýning sérstök svolítið. Þið fyrir að mæla lifnar við bara. Þið eru búin að sýna fleiri, maður heyrði að það hefði verið greiðlega sterk viðbröð líka. Já, annari sýningu það gekk rosa vel annari sýningu. Það þessi mýta að önnur sýning sé svolítið þyngri eða svona að þú veist að því að það svona orkufall og svona við vorum bara einhvern veginn svo rosalega meðvituð að halda boltanum á lofti og við bara skutumst áfram og
Og fengum við allt öðru sér sal líka, mikið betur en einhvern veginn bara hlustin í honum og eða svona bara, hann var með okkur í liði sko. Já, þetta var áhugavert. Það var bara góð upplifun. Hvað meinar þið þannig, betri en minnsalega? Hafa ekki hægt að... Þú veist ekki tökast svona endilega betri en öðru sér skulle við segja. Það alltaf svona ákveðin vírun í loftinu á frumsýningu og svona ákveði orkustig sem að maður kemst ekki tjá. Allir aðstandandi. Er það erfitt að leika á frumsýningu? En svo er önnur... Það sé í annara manna partí. Það dýrari miðar. Það bara búin að vera, sérstaklega aðstandendur manns, eru búin að vera einhvern veginn á kantinum allan undirbúningin og búið að upplifa einhvern veginn og finna í gegnum hann sjálfan kannski þessa spennu og álagið og það er svo mikil svona eftirvæntingar orka. Hún er svolítið svona það er svolítið hátíðinni, getur maður sagt og svolítið svona eins og fólk sé smá að halda niður þessi andanum. Af því það er svo mikið verið að styðja og senda manni gott en það er allir líka einhvern veginn á tánum. Og dugar þetta svona fyrstu 20 mínútum? Svo er þetta bara orðin eins og annað. Eða hvað, ekki er þetta alltaf svona sýninguna? Nei, ég verð stressuð svona mínútu áður en sýningi byrjar. Þá byrjar fyririldin. Ég vildi að við verðum að fara í hring. Það var svona 2 mínútur í sýningu og þá byrjar svona fyririldin. Svo bara leið og bara tjaldi fer upp eða fyrsti tónnin byrjar þá er það farið. En er þetta ekki bara svo kallar sviðskriftur? Jú, ég held að. Árni Tryggva guppaði utan í Þjóðleikhúsið. Það var að fóra að leika Lilla Gnöfumús. Já, ég skil hann. En ég nefni þetta bara núna því að þetta er náttúrulega hluti að því að fara í leikhús, þannig að standa upp og þetta er svona hefð sem var til fyrir kannski, ég veit ekki, 15 árum. Það sem er svona meiri móttökur. Hún verið í Frakklandi. Frakkar klappa rosalega mikið. Þegar ég kom til Frakklands og fór á tónleika og leikhús þá var ég hugsaði, þeir klappa miklu meira heldur en Íslendingar og Bretar og Danir og Bandaríkjamenn og munaði bara 5 mínútum í klappinu. Þeir leyfa sér hrífast með bara hluti að þessu og hlæja og gráta og sofast inn í verkið. Eins og maður var reyndar vitni að fólk sem grét og hló á sýningun ykkar. Já. Þannig að þú hefur skrifað leikrit og þú skrifar þessa bók, bjóst þessa sögu. Já. Hvernig fannst þér leikgerðinn og fylgdistu með því allan tímanna? Og bjóð til þessa sögu, ég kannski bara byrja á því að ég hef nú sagt það svo ofta að það er að verða neyðarlegt að þetta er skáldsaga með skálduðum personum sem eru hvergi til í raunveruleikanum og byggðar algjörlega á ímyndunarafli mínu, það eru bara til í hausnum á mér. Og þetta er ekki þig, sem sagt. Já, ég held að allir, þetta er í kjarnan er þetta 4 ungar personur sem á sér drauma og langar að vera það sjálft og langar til að búa til fegurð, búa til eitthvað stærra, stækka sinn hversdagslega veruleika og já, kannski að þýleitinu til er þetta mig sjálfa og alla sem eru á þeim báti og ég sé mig í þessum 4 personum. Það er til dæmis þarna skáld sem finnur ekki orðin sín, að hann dreymur að búa til þessa fegurð og það hafa allir verið þar, fundist þetta ómögulegt og bara óvinnandi vígi og það má kannski líka svo við líka mismunandi stað sem að maður er á í sköpuninni með hvert verk, hverja bók, að maður fari í gegnum allt þetta. Það er tilfinningamanneskjan í sig sem að er þessi manneskja sem við þekkjum er alltaf stöðugt að búa til ævintýri úr sínum hversdagsleika. Hún er talandi skáld og í rauninni veit ekki af því, kannski hún veit ekki af því, hún er að skrifa krimma langt á undan sín samtíma, hún veit ekki af því að hún er að skrifa leikrit, hún skrifa samtöl, hún er sem sagt bara, og svo náttúrulega homminn sem að dreymir burtu, þetta er svona öll þau stig sem maður fer í gegnum sjálfur þegar maður að skapa, á ekki bara gefast upp, á ekki bara fara af þessu Guðs volaða skeri útnára og kannski svona alveg undir lokin að þá kemur til manns þessi persóna sem að er
gott skáld en við vitum ekkit hvað hún skrifaði. Hekla, bara alveg undir lokin þegar að verk að smetla saman. Og það má kannski sumuleyti líka þetta við vinnuna í leikhúsinu 2 vikum fyrir frumsýningu og það gildur öll verk og bara allt leikhús að þá allt ómöld. Þetta verður aldrei að verki. Þetta bara gott bara hægt að pakka saman en svo gerist eitthvað og hver dagur til dæmis í frumsýningavikunni bara eins og 10 ár. Það breytist. Já. Ég að því að tala þetta hvað þetta ég Hekla líklega fæðist hvað svona 43 eða eitthvað. Þannig ég fór og googlaði, hún að skrifa svona, þetta svona 15 árum á undan henni. Þetta ekki hennar samtíð, þínar sko. Þannig ég fór að skoða þetta, maður bara að gera automatís svona, til þess að átta sig á því og hvaða sjónarhort þú hefur. En það var annað sem að ég fór að reyna að rifja upp eftir sýninguna, það var eitthvað sem umræða að sko kallar sem að stela verkum kvenna. Og mér fannst eins og í tengslu við bókin að það hafi verið svona umræðum að þetta væri að einhver leyti byggt á einhverju sem hefði raunverulega gerst. Nei. Ég fann það, svo bara Google hjálpaði mér ekkert að finna það. Nei. En kannski var það bara í hausnum á mér. Nei, veistu það, ég sko reyndi að passa svo vel og ég var svo undrandi yfir þessari umræðu og það var sérst umræða. Það var umræða, það alveg rétt muna hjá þér og ég held hún væri bara fyrir bíja því ég er svo oft búin að leiðrétta þetta og ég held ég hefði passað þetta svo vel að það væri bara engar fyrirmyndir en bara við Íslandingar við erum bara okkar ímyndunarafl þannig að það eins og við þurfum að alltaf að finna ykkur að lykla, að lesa eins og lykilróman en ég meina þetta eru bara ungi krakkar og þessi svo kölluð til dæmis og tökum sem dæmi þessum eru kölluð mokkaskáldin í bókinni þetta bara einhvers konar tákmynd fyrir heim sem þessa ungu skáldkonu langar inni en þetta eru allt, það verður enginn gefið út neitt eða byrt neitt einn á ljóð liggjandi á ritstjórn Þjóðviljans, það tekið fram bæði bók og leikritinu þannig að setja þetta í samhengi við einhver þekkt skáld eða rithöfunda, jafnvel stórskáld sem ég dái endalaust sko það hef bara engin meira undrandi en ég í þeim efnum og ég raunin bara skilða ekki og þeir hafðu svo sem ekkert gert annað en að fá sér kaffibólla einhvern tíman á mokka. Og stundum eitthvað út í kaffið? Já, eitthvað út í kaffið líka en ég meina hver hefur ekki komið á mokka? Ég meina ég hef komið á mokka og flestir listamenn þjóðarinnar fengi mér heitt súkkulaði á mokka. Ég er svo gammal að ég man eftir þeim sittandi við borðið og hellandi brennivín út í kaffið. Ég sá að mokka byrjaði að selja áfengi og þá það í flöskum á borðið og ég sagði hvað er með þetta? Bara að láta pitlu sem maður hellir út í kaffið. Það var alltaf bara siðnum á mokka, ekki brennivín út í kaffið. En bara svo ég klári þetta þá þetta í rauninni bara að því hún staðsett í sögulegum tíma og ég hafði aldrei gert það áður í mínu skáldsögum sem svona frekar staðleysu verk eða erfitt að festa hendur á hvar þau gerast en bara, þetta er rauninni bara svona einfæld tækni til að draga lesanda með inn í skáldsögu að maður nefnir nokkra staði, maður nefnir Laugaveg, maður nefnir Hallgrímskirkju byggingu, maður telur upp kannski einhver kaffihús ég hefði þetta geta skýrt þetta allt upp og nýtt, kalla þetta eitthvað allt annað en menn hefðu samt fundið í þessu einhverja lykla. En það er leikgerð, Greta, og það breytir svolítið, ég meina höfundur sem skrifa bók, getur látið hann að fjalla svona að þetta séu, þessar 4 persónur séu, gæti allt saman verið hluti af auðu öfu þetta er barátta ungs fólks við að hvort að löngunin til þess að geta skapað og brotist út og eitthvað fleira og hvað heldur aftur að þeim en í leikgerðinni þá verður ytri umhverfið miklu meira áberandi heldur en í sjónarhorni bókar að þegar við horfum á við sjáum mokka og við sjáum hvað eru álapparlegir skáldin á mokka og við sjáum svona feðraveldið og kallana og við sjáum miklu meira það verður eiginlega meira staðsett í tíma og stínilegra og það er augljósar að þetta er sikkur persónan. Já. Þetta
Það svolítið þannig, í bókum að þá getur flæðir svona á milli, það minni í hugmyndaheimi en leikhúsi það svona eins og maður sé að horfa á skráningu. Já, en svo, mér finnst sko mjög mikill pótens í leikhúsmiðlunum og það nú það sem við vísvitandi gerðum í öllum útfærslum og hönnun, sérstaklega þegar við erum að færa þetta yfir á sviðstungum og læra að skilja eftir pláss fyrir ímyndunarafl áhorfenda. Ég var ekki að tala um það, þetta heitt verður svona meira áberandi og þetta verður svona aldafast lýsing. Já, og þetta verður svona áþreifanlegra því að það koma líkamar og það koma struktúrar og búningar og áferðir og ljós og lykt og allt, sko, sem bara það sem maður skaldar sjálfur á meðan maður á í samtali við skáldsögu sem lesandi, þannig að já. Einhver spurning hérna eða? Því að það svolítið, því að þá kemur svona, mér verður með dettur það í hug sko, að svona aldafarslýsingin sé sterkari, það líka uppsetningin svona, ég veit ekki hvað þetta heitir að segja sögu með þessum hætti, ég meina það oft gert með sögu Laxness, það sem svona ferð á því, það svona leikhópur sem að byrta okkur svona stóra sýningu. Ég sá svona sýninga þegar ég var barna í Ríkisútvarpinu frá BBC. Já. Það sem að segja Dickens sögurnar með þessum hætti og þetta í þeim anda, ég veit ekki. Jú, þetta svona episk saga, við förum svolítið þá leið og þetta svona ensemble sýning það sem hópurinn í rauninni segir söguna og skapar heiminn fyrir framan auguna okkur. Já. Og við sem áhorfendur vöðum að fá þetta svona og þá var að vera að segja okkur tiltekinn heim og við förum og googlum í hlénu, 43, það var svona, þetta 63, mokka, þetta bara atomskaldakynslóðin, þetta eitthvað. Ég tek rosa mikið undir með Auði, sko, við gerum það og ég hef sagt það í öllum viðtölum líka og í leikskráni að við erum ekki að gera heimildarritgerð, við erum að gera listaverk og tókum okkur sko í búningum og tónlist og leikmynd líka og leikmunum og öllu, tókum okkur alls konar skaldaleyfi og maður getur líka sko blörrað og blanda hlutum saman, það eru þarna hlutir, það eru spiluð lög sem að kom ekki út fyrir 67 eða 73 eða eitthvað og þannig eru föt sem tilheyra kannski einhverju sem að kemur á eftir og þá getur maður líka leikið sko með væntingar og ímyndunarafl áhorfenda að því þegar maður horfir á periódu, það líka pótensin í periódunni að þá að skilja eftir þetta pláss fyrir túlkun og upplifun áhorfanda þess að áhorfandinn í rauninni veit meira heldur en sögupersonan sem föst inn í periódunni og það erum við að leika okkur mjög mikið með þarna og það bara, þetta auðvitað bara áhugavert samtal og líka svona tilneying okkar eins og Auður sagði, þú veist að maður vill alltaf, að mér það rosa sterkt í okkur í Íslendingum, ég veit ekki hvernig það hjá öðrum þjóðum en að alltaf svona einhvern veginn að fakttjekka og kannski að því við erum svo fá og eitthvað þá erum við alltaf eitthvað svona þetta lítur nú að vera amma mín sko og við pössum alveg sérstaklega upp á þetta allt með allar svona staðreyndir, til dæmis eru þarna vera að tala íslenska fegurðardrottningar sem eru bæði hjá Auði, þá eru þær svona blörraðar, þær vísa í nöfn af konum sem eftir vill tóku þátt í keppninni fegurðarsamkeppni Ungfrú Ísland, að við förum ennþá lengra og byrtum myndir af þessum konum en það er ekki einasta mynd af Íslending í þessu. Ég fætti að það myndi ekki í huga að googla. Þetta eru bara, við fundum bara amerískar fegurðardrottningar frá svona cirka 60s að því við vildum alls ekki kippa einhverjum áhorfanda út úr sko upplifunin á sýningunni með því að sjá allt í einu ömmu sína eða eitthvað svoleiðis. En ég held áfram með að áhorfandasalinn og þið sittið upp og að einhver leyti þetta svona, þetta verið að skrifa Íslandssöguna. Jú. Og áhorfendur sem sátu núna í sal hefur búin að horfa held ég á 3 þætti af Vigdísi sem að sumuleyti með sama efnis, þú veist, tengist uppgjör við að horfa á þessa kúgunarsögu út frá sjónarhóli kvenna sem eru að reyna að verða eitthvað til og þurfa alltaf að kyngja ykkur og geta það ekki og jáfnvel persónuna telja sig ekki geta eitthvað sem að okkur kannski héðan frá séð finnst þess að rætt að geta. Og það mokka í Vigdísi. Það mokka. Það mokka þar líka. Þannig að þið losnið ekki við salinn. Nei, þannig að þið eru að tala við okkur sögun okkar og draga fram kúgunarsögu kvenna.
Já, það er bara alþýðu fólk sem er á jaðrinum. Þetta er rauninni bara fátækt alþýðu fólk og sem á sér þessa drauma. Utan garðs fólk að mörgu leyti. En hins vegar er samtíminn handan við horni og það er það sem að áhorfandinn í salnum veit. Já, eins og Greta segir, það sem að persónurnar í verkinu vita ekki. Já, og áhorfandinn fara og máta sig við og segja býtu hérna ég man eftir einhverju þegar þú fer til Danmerkur og segir hérna borða menn sko pörustykk. Já. Og þá fer ég að hugsa pörustykk, ég meina, vissi ekki allir Íslendingar hvað pörustykk var bara frá 1900 eitthvað, þannig að áhorfandurnir eru linnulaust að... Og það er líka, það verður ungar stelpur sem eru búin að vera, til dæmis sem eru að vinna upp í leikhúsi, sem að sýningin hafði mikil áhrif á, bara þegar vorum byrjað að vera með reynsli í frumsýningavikunni, sem komið fram og bara voru einhvern veginn að átta sig almennilega á því hver staða konunar var á Íslandi. Hvert trömpull Reykjavíkur? Já, bara emitt, þú veist bara, og örugglega lengra tilbaka. En það er mikilvægt að átta sig á því og vera meðvitaður og taka í raun og vera ekki því sem að við höfum, eða því sem hefur áunnist sem sjálfsögðum hlut. Og bara það að það sé ekki getnaðarvarnir er bara rosalega stór forsenda. Og það að hafa ekki kosningarétt, það er ekki sjálfgefið. Þú veist, það er alls konar sem að kannski þessi unga kynslóð sem er að koma núna á kannski svona milli 20-25 eitthvað sem að er kannski ekki nóg meðvitað hver staðan var og hver hættan er að missa þetta. Og það var svolítið áhugavert að sjá þessar ungu stelpur koma af sýningunum og vera bara, ég vissi þetta en ég vissi þetta ekki. Og það finnst mér mikilvægt. Kannski hefði bara þurft að í ljósi polariseringarinnar viðbragðana við skáldsögunni hefði kannski þurft að setja bara líka á sýninguna fyrir konur og ungt fólk. Já. Þetta er mjög sterkt í sýningunni. Þetta er svona endurskrifun á Íslandssögunni. Sko það sem mér fannst, maður þarf samt aðeins að sleppa takinu á sögunni. Maður þarf bæði að sogast inn í galdur leikhússins og maður þarf að sleppa tökum á því að fletta einhverju upp og finna fyrirmyndir og allt það. Og það sem mér fannst takast svo vel í sýningunni og ég var svo margt sem kom mér á óvart í bæði efnistökum og formgerð og öllu sem að hreyfi mig mjög mikið sem þá leikhúsmanniski sem ég er. Hvernig tókst til dæmis að einhvern veginn að hnýta saman þessar tvær kvenpersonur í sig og Heklu og það var í rauninni maður skynja þetta sem tvær hliðar á sömu manniskinni. Og hvernig voru búin til svona ýmis pör og líka annað sem er bara kraftaverk nánast, þrekvirki, mjög erfið leið sem að Greta fer og það er að búa til þá hugmynd að þetta sé allt sköpunarverk persónu í leikritinu, Heklu. Að þetta sé rauninni metaleikus, að það sem við séum að sjá að það er hún lyftir upp tónsbrotanum og segir heiminum að megi verða til og það sem að áhorfandinn er að horfa á er hennar ímyndunarafl. Jú, vissulega fær hún ýmsar hugmyndir úr sínu umhverfi af vinum sínum en það skýrist þegar að líður á sýninguna og þau eru stödd í Kaupmannahöfn að þau hafði ekki efna á að fara á Bítlatónleikana. Hann vann ekki Jón John við að gera leikmyndir í Kongili eða búningana. En það er bara, hann segir, láttu það gerast, láttu það verða til. Þau enga peninga sjálfsagt til að fara söður í lönd, en hann segir, láttu það gerast, láttu pappaðinn senda okkur pening. Og mér fannst þetta skila sér og vera ótrúlega flott hjá leikhópnum, Gretu. En svona sá draumur, til dæmis sem að Jón John er svona ber í verkinu
sem er að losna út úr þorpinu. Ég nefndi hérna Vigdísi með dætti, þegar ég var að horfa á það líka með dætti bara Billy Elliot sem er náttúrulega rosaleg helgisaga 20. aldarinnar hvernig að til þess að við getum blómstrað og stokkið fram í lokin eins og svanir að þá þurfum við að brjóta á okkur þorpið. Þessi þorpi sem heldur á okkur. Þetta er Billy Elliot svona góðsaga einstaklingshyggjunar að við þurfum að losna við samfélagi til þess að fá að vera þar sem við erum að því að samfélagi er helsi. Ég veit ekki, einhvern daginn verður búið til Billy Elliot 2 af honum sko þegar hann er orðið 36 ára og ballettheimur er búin að þurrka hann upp og hann er einmanna á einhverju þakherbyrgi í London og sakna þorpsins. Kannski verður það partur 2 Billy Elliot. En þessi þráður er í verkinu. Það er fólk sem er úr sveit, þráir að fara í borgina, þráir eitthvað meira og er alltaf að slíta sig út úr þorpinu. Þetta er þannig það. Mér finnst reyndar, ég ætla bara að fá að skjóta því inn og það sem mér fannst mikilvægt frá upphafi var að þetta er ekki saga stelpu sem flytur úr sveit í borg. Fyrir mér er það ekki það. Vissulega stór forsenda og mikilvægt að hafa í huga þegar að manneskja kemur úr sveit í borg hver áhrifin eru. Og það er menningarsjokk og það er alls konar nýtt að þarf að fóta sig og hún er kannski svolítið barslegi hugsun þegar hún kemur þarna og svo þroskast hún og verður meira svona streetwise en þetta er ekki saga fólk sem flytur úr sveit í borg af því mér finnst þetta vera saga fólk sem er í raun og veru að finna sér stað í heiminum og það skiptir ekki máli hvort það var í sveitinni eða borginni. Eða útlöndinu, eða á Íslandi. Er ekki sko Reykjavík hluti af sveitinni í sögunni, þorpinu? Jú. Þú losnar ekki fyrir þú ferð út. Já, og losnar hún þar. Ég held ekki. Ég held að hvort er að losna þar, af því að enginn vinnur. Það tapa allir. Það er svo langað en bara að fara áfram og þú heldur alltaf áfram að leita og þau eru alltaf að leita sér að stað, þau eru alltaf að lifa líf sitt af hvar sem þau eru. Og við förum allir þá leið að íkja þetta en þá frekar í sviðsendingunni heldur en það er í skaldsögunni að þó að þessi fjóruði þáttur lokin þess að við flytja til útlanda er mjög þéttur og stuttur í sviðsendingunni en að þar eru þetta sömu personur og þá notum við potensin sem er í því að vera með ensemble sýningu og við sjáum personur sem við erum búin að sjá bara í aðeins öðruvísi búning og þau segja orðrétt allt er eins og áður og ekkert er eins og áður að í útlöndum einmitt hvað er breytt, það er bara lítill bær sem er aðeins stærri en Reykjavík sem er alveg eins en samt allt öðruvísi að þetta er í rauninni og þau eru bæði og það er þversögnin sem að þversagninnar eru það sem við völdum að dvelja í öllu þessu ferli. Þversagninnar í öllum 4 lykilpersónunum, þversagninnar í heiminum, þar eru við að núa og nutta og sparka og sprikla sko, í okkar vinnu, leikhópurinn. Og og baráttan þessi óþreifanlega barátta sem enginn er meðvitaður að því við verum líka að gefa okkur það sko að þegar við förum inn í fortíðina að markmið baráttu fortíðarinnar er ekki dagurinn í dag. Fólk í fortíðinni, við verum að gefa þeim þá virðingu að þau hafa ekki forsendur til að ímynda sér daginn í dag sem endapunkt. Og þá verðum við að taka hausinn út úr raskatina okkur sjálf og hætta pathologísa fortíðin og nota fortíðin til að friðþægja okkur með að allt var svo hræðilegt í gamla daga og allt var svo hræðilegt í þorpinu eða Reykjavík eða sveitinni eða eitthvað og það sé eitthvað betra annar staðar. Við erum að reyna, þú veist, og það er krafturinn í skáldskapnum að það getur verið hvort tveggja, þú getur verið bæði og það er þessi ómeðvitaða barátta sem að ég var allan að berjast fyrir því að við myndum öll skilja í leikóknum og skilja líka hvernig við tökum hugmyndakerfi úr samfélaginu og við internalæsum þau. Það er kannski enginn til dæmis sem að bannar Heklu eða Ísey að fara inn á Mokka en eitthvað er það samfélagslegt og innra með þeim sem að er þess valdandi að þær telja sig ekki eiga erindið þangað inn. Ég held líka oft að hugurinn er oft stærsta hindrunin mjög oft. Þetta er svona eins og glærð þakk það bara að þú mátt ekki fara inn í þessi bannar og það er, þú veist, til dæmis, þú veist, ég held að svona stærstu hindrannar eru
ekki þær sem eru áþreifanlegar, heldur sem eru innrammeðir. Þessar sem eru innrammeðir og í raun og veru í kerfinu. Bara þú veist, fast í kerfinu bara í DNA-inu okkar sem er ennþá í dag. Þú veist, það er líka, þú kannski getur ekki endilega sett fingurinn á hvað er það, af hverju er ég ekki af hverju ger ég ekki þetta, af hverju, þú veist, þori ég ekki að gera þetta, af því að hlut, til dæmis Hekla, hún þorir alveg og hún getur og hún vill. En það er eitthvað sem, það er einhver tókstrætt alltaf, það er einhver hugmynd sem er föst í konum líka á þessum tíma, já, hlutverk mitt á að vera þetta, en ég finn inn í mér að það er ekki mitt hlutverk, en þú ert endalaust í tókstrættu með það og það eru þessar hindranir sem í raun og veru, við erum oft okkar eigin stærsti óvinur, sko. En svo stundum eru konur líka þannig að þeir vilja bæði og kannski meira og megi ekki það vilja rúmast bæði. Ekki, og það er líklega býst ég við saga í sér sem að vill börn og vill skrifa en það er bara ekki pláss fyrir þetta alls saman í sömu og tekur alltaf og ítir alltaf undir það bara konur get ekki valið bæði, konur þurfa að velja eitthvað eitt. En það var náttúrulega staðreind að það mátti ekki fara með barnavagn í strætó, hann hefði geta gert líkjufall á nælonsokkana og það var ekki hægt að fara með barnavagnin á mokka og það er líka söguleg staðreind sem að, og það er eitt af því fáar sem má alveg googla að fólk sem var ekki með rétta kynhneigð það flúði land og Jón flýr land en spurningin og það er kannski má segja að það sé sterkari spurning í skáldsögunni, það er hvert flýr höfundur sem skrifar á tungumáli sem að svo fáir skilja á örtungumáli og er ekki gefin út hvað þá þýddur. Þannig að það og er þessi hugmynd að hérna höfundurinn eigi heima í tungumálinu, að það sé föðurlandið eða móðurlandið eins og það er kallað í sögunni. Já. En að ég nefndi þarna Bill Elliot að þá er það samt svona hluti af sögunni að það er Jón hérna þráir að komast burt og sömur þetta tógar hann Írisi Heklufrikju sem er á mitt á milli að hérna hún gæti alveg hugsað sér að vera áfram gæti hugsað sér meiri segja bara að fara að eignast börn. Já. Að það er hann sem að þessi hugmyndum að komast burt sem að dregur hann að gera þetta saman einhvern veginn, hafa eitthvað öryggi eitthvað öryggisnet held ég að þau séu svolítið fyrir hvort annað fyrst eða hvert annað hann segir við hann að skrifa því það var nú hennar stærsti draumur að vera einhver sem segir það og það er það sem hann ítir henni alltaf í þú veist, þú verður að eignast rafmagnsritvél með eði svo þú getur klárað íslensku og þú veist, óttu sért hjá mér og það ertu samt alveg að fara að halda áfram þínum draumum þú veist, og meðan að ég er að leita af mínum En villir henni voru alltaf leifin að stækka og láta ljósið skína og vill að í raun og sem flestir sjáu það er hann skilur þessa kúun sem að er í gangi og hún veitir honum sem hinsegin kallmanni vernd á sinn hátt já, algjörlega en og það er fjarvistarsönnun fyrir hann já, og það er að í raun og vera ganga frá henni líka þetta er að meiða hana af því að hún elskar hann og vildi óska þess að þetta væri myndi allt ganga upp en það er ekki hann var ekki sá sem hann er og hún vil breyta hann ég gæti gefið henni eitthvað sem ég get ekki gefið henni í rauninni Þetta það sem er hérna, hann getur ekki gefið henni eða eitthvað sem eiga saman er samt það sem heldur þeim frá að, ég veit ekki hvernig það orða, sökka onni í samfélagið eins og það er. Og sjónarhótt þeirra á samfélagið sem er í sýningunni er líka frá þeim, frá jaðarfólki. Þess vegna eru kallanir býst við svolítið álapalegir og mokkaskáldin er ekki, þú veist, þau eru ekki aðdánaverð. Við sjáum þau ekki eins og þau sáu sig, við sjáum þau frekar eins og þau sjá þau sem svona svolítið Já, ég veit ekki hvort að það sé mögulega ekki alveg að koma yfir allan eins og ég upplifi að það er raun og veru líka á þessum tíma þá voru listamenn og skáld voru ekki virt af hátsettu fólki bara mjög jaðarsett fólk, listamenn þetta var ekki smart og í raun og veru kannski
eins og í raun og veru efri stéttir litu á þá og við heyrum svo sannarlega hvernig þeir líta á sig og í samingi við það að þarna eru 2 konur sem vinna fulla vinnu, reyna að halda öllum boltum á lofti með börn í laumi, ekki virtar fyrir það sem þær geta gert og hafa ekki í raun og veru plattform til þess að gera það sem þær geta gert í raun og veru eru samt að gera það. Þú veist, þær að gera þetta allt en það alltaf einhverjar forsöndu, það alltaf einhverjar afsakanir og það ekki að gera þetta, það ekki að gera hitt en þeir hafa öll tækifærin í heiminum og það ég man alltaf eftir, það tilfinningin mann þegar hún kom til mig fyrst þegar hann segir ég verð aldrei bundin inn í leður þegar Starkaður segir þetta við Heklu og það bara, þú átt allavega séns á því þú veist, bara hættu að vorkenna þér bara og það svo litið þarna þegar að þeir eru já við erum svona það þetta og við erum svo flottir og við erum að gera þetta þú veist og það þeir líta mjög stórt þeir hafa öll tækifærin þær hafa það ekki. Mér finnst það líka gleymast svo í umfjöllunum þessa sýningu því að það aftur og aftur komið að karlmönnum og oft þeir dregni saman í þessa tákmynd sem að ekki eins og kannski raunverulega persónur, mokka skáld Kallarnir á borginni fisksalinn og bakarinn já, en þetta það þetta veruleiki ungrar konu þarna að það gleymist að einhver bara, aðal persóna bókar einhver fallegasta karlpersóna sem ég stoltust af persónulega Jón John. Mér finnst að gleymast í umfjallunum þetta, hann karlmaður. Homminn í bókinni. Já. En ekki alveg þannig, ekki ef þú myndir spurja kallan á borginni eða mokkaskáldin að þá hann að svíkja okkar kyn og þess vegna að vera að lemjan. Kynvillingur. Það ekki kallandi sem að lemjan, hann ögrun og skekkja í þeirra feðraveldið eða hvað kallar þetta. Þannig það inn í sögunni en þess vegna að segja að sjónarhóttni þeirra á samtíma. Og það alltaf eitthvað sem triggerar bók og það alltaf eitthvað í samtímanum og bókinni kemur út 2018, ég að skrifa hana 2017 til 18 og það bara staðrind að það varð mikið bakslag í heiminum í ekki bara réttindum hinsegin fólk og gríðarlega mikið hatursglæpi fréttir daglega af því út allan heim heldur bara í mannréttindum almennt. Já og bara líka með konunar aftur það bara verið að ganga á réttindi okkar í okkar nágranna löndum sem bara mjög raunveruleg ógn. Og líka svona, ég veit ekki hvað það heitir svona neglurnar lengdust og förðunin varð ýktari og svona líkams birting kvenna miklu öfgakenndar í dag heldur var kannski bara 1980, 1990. Já, kjólfaldurinn alltaf að styttast. Kjólfaldurinn alltaf að styttast. Það var að styttast núna. Það bara þannig. Þetta bara fer svona, þetta svona vegasalt ef við fáum einhver réttindi og þá af því mér langar svo að peka það sem þú varst að segja að það gleymist eins og segja að Jón John karlmaður og þess að þú sagðir möguleg ógn við sem það kannski bara það að hann eini karlmaðurinn þarna sem að sér Heklu fyrir nákvæmlega það sem hún og tilbúin að gefa henni rými til þess og ekki ógnað henni og það það sem ógnar hinum karlmönnum verksins. Þannig hann sér hann ekki sem kynveru en aðri kallar sjá hann sem kynveru og sjá ekkert annað en það. Já og raunverulega hann sér hann alveg líka sem kynveru. Þú veist, og það bara raun að vera ekki fyrir hann. Já. En hún kynvera líka, hún má vera meir en bara eitt, hún má vera óg. Allir aðri kallanir ætla að nota hana, en hann ætlar ekki að gera. Hann ætlar að lyfta henni upp. Hann bara, þess vegna þegar ætla að nota hana, þá horfa þér á hana hvað þeir geta fengið út úr henni, en hafa ekkert svigrúm til þess að gefa henni séns á að vera það sem hún vil verða. Nei, og bara, ef það að einhverju leiti, þá bitnar það á öðru. En, Auður svindlaði og dróði þetta náttúrulega verkið að skrifa inn í okkar tíma
svo ég sleppi þessu tíma sem ég er búin að vera að fjallum. Það svo nokkri tímar, það náttúrulega, einhver leiti þetta þinn tími líka, sem langaði áður við tölum sko, nútíman sem þetta er skrifað inn í, að þegar þú ert að skrifa, að þá eru aðri tímar. Já, ég vísu byrjaði seint, ég svolítið eins og ef það er einhver af þessum 4 sem að kannski ég tengi sterkast við, þá er það Ísey, ég á með 2 lítil börn þegar ég byrjaði að skrifa eina fyrirvinnan og og kannski dreymdi um að þurfi ekki að gera neitt annað. Ég á reyndar barnabarn sem heitir Ísey sem er skýrð eftir þessari persónu einmitt af því ég held að dóttir mín hafi séð mig í henni. Ég heyrði mitt Melkorku að kalla eftir henni og ég fekk svona Já, einmitt sko, hún er ung til að því miður til að sjá. En þegar þú búin að byrja að skrifa þá er Svava og Jakobína og ég meina margar búin að ryðja brautina. Því að í sögunni er eins og var þessi engi búin að ryðja brautina sko. Já, eða í rauninni bókin fjallar ekkit það. Nei. En í hugan heima þeirra þá er það bara óyfirstígar. Það má kannski segja sko bókin, eina spurningum sem bókin spyr, talandi sögu og okkar stórkostlegu höfunda, að eina spurningum sem bókin spyr er, ef maður horfir til með Danmerkur á þessum tíma, 7. áratögnum, margar svo frábæra stórkostlegar skáldkonur og miklu fyrr, hvaða hafi verið í íslensku samfélagi ef eitthvað sem gerði það verkum að það var svona lítið svigrum fyrir kvenrithöfunda. Og í rauninni er ekki verið að halda öðru fram en því að ef aðstæður leyfi, ef að samfélagi leyfir, að þá er alltaf jafn mikið af frábærum listamönnum, höfundum af báðum kynjum. Ef þau fór séns. Já. Og allt annað samfélag í dag. En að mér, ég byrjaði, ég svolítið kannski sér á báti, ég byrjaði mjög seint að skrifa og gefa út og ég er svona 20. og kannski 1. aldar höfundur. Ég byrjaði seinna en mín kynslóð. Og þá er það næstu orðið eiginlega bara kvennastarf að vera skáld og rithöfundur. Það er svo margar. Já, launin fallið og virðingin fallið eins og gerist þegar konur taka yfir, engin í leiðurbandi. Nei, einmitt. Það var reynda Linda, fekk ljóðasafn daginn sem að því að þú varst að segja með leiðurbandi, það tengist líka sko þjóðskáldi sem fengu það, atómskáldi litu ekki svo á að þeim myndi enda í leiðurbandi, held ég. Þau voru gefnir út ekki eins og í harðspjaldabókum. Men það sem er líka þó að konur hafa verið að gefa út á þessum tíma, þá mátti það ekki vera róttækt, það mátti ekki vera ólíkt því sem var verið að gefa út og það sem er mjög augljóst er til dæmis að Hekla fer með bókina sjálf, hún er ekki gefin út en þegar Starkaði fer með henni er hún gefin út. Þannig að ef að konur voru að skrifa þá þurfti að vera innan ákveðins ramma og það mátti ekki vera of augrandi eða innihalda homosexualista og eins og kemur fram, þú veist, það voru aðra reglur en ef að karlmaður gerði það, þá var það leið. Karlmenn mega brjóta reglunar en konur verða að fylgja þeim til að sína það er jafngóðar og karlandir. Við sjáum þetta til dæmis mjög áberandi finnst mér í stjórnmálunum, þar sem að konur eru ofta að leika karla með svona bara áherslum og svona, þú veist, þekkt að þetta dæmi er Thatcher og fleiri sem að dýfkaði röddina og allt það. Það er ennþá þannig að konur mega fá sess sem að karlar hafa búið til en þá verður það að leika karlinn. Og það með sér það líka bara orðræðinu og það er bara gömul sá ný, það var alveg við í dag og ég upplifi það sjálf á mínum líkamátt og ég sé og bara, ég er bara mjög framalega í mínu fæi og bara er háskóla prófessor í sviðslistum, ég gæti ekki komist herra í mínu fæi í rauninni. En maður upplifir samt, það er orðræði munur hvernig að talað konur versus kalla og það er líka ákveð sem að við töppum inn í. Það er og það vita það allir sem eru konur eða hinsegin fólk eða lifir við aðsetningu
að það er ólíkt gefið og við þurfum að hafa margfalt meira fyrir því að komast á bara sama stað og kallmaður. Og það minni með ekki að ferja mistök. Já, og bara og refsa hvort heldur sem við gerum, hvort heldur sem að maður eignast barn eða ekki barn og hvort heldur sem að velur starfið eða framyfir eða framan eða ekki og þetta vita bara allar konur og þetta veit allt hinsegin fólk og bara fólk sem lifi í jaðarsetningu að þú þarft að vinna margfalt, þú þarft að leggja margfalt harðar að þér og þú færð aldrei í rauninni aðgengi, ég bara bíð eftir því að kona sé einhver tíma kölluð snillingur fyrir það að gera jafn mikið eða meira heldur en eitthvað miðlungs sem einhver gaur dregur út úr raskatinn á sér. Kallarnir eru svolítið að kalla konarnar svona mistara. Já. Og þetta er náttúrulega tímabili sem að þú ert að fjalla um og þið eru að setja upp. Það var náttúrulega mikið snillingatímabil, kannski tengt því að menn nutu ekki sannmælis, myndi ég segja, í samfélaginu og þá var til inn í listamannakræðsunni sem er á Mokka og þú nefnir Nausti líka, Símonabar og eitthvað fleira, þá var til þessi svona snillingahugmynd sem að þú talar snillingur, af því að inn í þessu tíma þá þessi kynslóð sem að þessi saga gæti fjallaðum, hún skaðaði sig náttúrulega stórkostlega af þessari snillingshugmynd, Þetta er margir sem að bara drukku sig til ólífis og þetta fór mjög illa á þessari hugmynd snillingin, þannig ég veit ekki. Já, hún er mjög skaðleg og ég held að konur og hinsegin fólk og fólk sem kannski þegar að húsið er ekki byggt utan þig og jakkin er ekki saumaður á þig, þá finnur saumana, þú finnur hvar kerfið brestur þegar þú klessir á það og þá hleypir þér ekki inn. En er það ekki þannig að þú verður að vera í jakkanum þó hann passi ekki á þig? Jú, en til hvers, það er líka spurning sem og það er þessi þversögn að, þú veist, ef ég leyfi mér að bara tala út frá mér og þá berst það inn í mér, mig langar heldur ekkert að vera fá ingang inn í eitthvað Hall of Fame og vera snillingur af því mér finnst að listrænt finnst mér það ófullnægjandi og það er líka bara að fá eitthvað svona stimpil á sig og eitthvað svoleiðis en svo er líka þetta að konur sem eru, ef við tölum bara um konur í listum að við höfum líka maður hefur líka ego og það er ekkit bara allt skaðlegt og það er áhugavert í Baráttu Heklu, hún er að skrifa, við fáum að við vitum að hún er framúrskarandi skáld skrifar texta sem að þeirra starkaður leshandrið þegar hann fellur í stafi, hann bara þetta er bara eitthvað besta sem hann hefur lesið. Hún er miklu betra skáld en ég allavega. Bara miklu betra skáld og miklu betra skáld en starkaður og við erum að gefa henni það að hún sé algjörlega framúrskarandi penni en samt sem áður og hvort sem hún fái inngangi eða ekki inn í listheimi, hvort einhver sé að banninni eða ekki, að þá er samt sem áður þetta, konur fá ekki að eiga egói sitt og það er ekki þessi lofræða, það er svona eins og útgefandinn segir í þeirri senu og ég þið satt að segja þetta er svo djarfur texti og óttalaus, ég þið satt að segja haldið að þetta væri skrifað að kallmanni. Þetta er það gott, það mikil snild að það í rauninni og ég tala um þetta í minni kennslu og segi nemendum mínu frá þessu árið 1912 þá var frumsýnt í London sýning sem heitir Rutherford and Son sem er bara ofboðslega svona fullkomið svona well-made play bara á pari við Strindberg og Ibsen ofboðslega flott leikrit, ofboðslega leðilegt fyrir þá sem fíla ekki naturalisma bara svona stofudrama einhverju fjölskyldu og einhverju erðadeilur og eitthvað og þetta var svona huge success og bara allir gagnrýnendur bara svoleiðis dýrkuðu þetta fannst þetta algjörlega stórkostlegt að besta sem hefði komið bara besta nýja breska verk 1912 og það var G. Sowerby sem að gefur þetta út nokkrum vikum eftir frumsýninguna þá kemur í það í ljós að G stendur fyrir Githa og þetta er kona og þá fellur bara og þá skrifa gagnrýnendur aftur og segja að þeir hafi verið blekktir og verkið hafi í rauninni ekki verið svona gott og þetta verk er aldrei sett upp aftur fyrir í National Theatre í London 2019 þetta er svo gott dæmi
sem að ég bara tala mjög mikið þegar ég að útskýra fyrir mínum nemendum eitthvað svona kerfisbundi, að því þetta finnum við og vitum sem að erum þarna, skilurðu. Það er ótal dæmi þetta og það er rauninni ekkert sér íslenskt við þetta verk og við bókina og það er kannski ástæðan fyrir því að hún hefur alveg farið víða og það er enginn að lesa hana sem einhvern lykilróman í því samhengi. En Ungfrú Ísland í Borgarleikhúsinu, fjallar hún þetta sem að þú varst að tala núna? Sowerby og jakkan og passi jakkan og þóttan sér. Já, það er eitt þráður þarna, finnst mér, að hafa konur aðgengi að snillingsnafnbótinni. Og snillingur er að því að sumleit er þetta stilt upp þannig að Hekla er snillingur. Hún skrifar án stuðnings samfélagsins stórkostlegan texta. Og sérstaklega því maður veit ekki hvað hún skrifar. Já, hún þarf ekki að lifa í samfélagi. Ég myndi halda að það er svona einu útgáfa snillingi, að sprettur innan hún sjálfum sér. Hún reyndar er augljóslega vel lesin og sogar í sig allan menningararfin og er betur lesin heldur en andri eðri, þannig að það má kannski segja að hún bara vinni meira heldur en starkaður. En hún vinnur erfið starf, þjónustu starf allan daginn. Já, hann getur samt viðhaldi því að vera gott skáld. Utan vinnutíma. Já, þannig að hún hefur eitthvað sem að henni var gefið eitthvað, þetta er svona hugmyndin snillíkin, henni var gefin eitthvað náðagáfa, frekar heldur en að hún samfélagi hafi mótað hana eða hún hafi fengið það í arf eða neitt, þannig hún er snillíkur að þýleiti. Og líka í sig vinkonennar sem að það er eiginlega ennþá meira áberandi á það, hún bara sér heiminn öðruvísi heldur en flestir. Hún sér heiminn í sögum og er mikill innblástur fyrir Heklu. Er mikill innblástur, en hún hefur ekki menningararfin sem að Hekla hefur aðgangað, þess vegna semur hún þetta inn í einhverja svona, maður býst við þetta séu reyfarar eða eitthvað sem hún les bara framhaldssögurnar í blöðunum sem hún les aftan á fiskinn. Það dugar henni til þess að fá sköpunar krafti sínum farveg. Já, það verður henni bara einhvern veginn allt að innblæstri, þessi stóra, sterka löngun til að búa til fegurð í sínum hversdagsleika og bara gata á sængurveri sem að barnið hefur nagað, henni finnst hún geta snert himinin í gegnum það með pennanum. Og einhver leiti er þetta þannig að fólkið á sviðinu, sumir eru svona, hafa verið snertir af fegurðinni eða sjá hana, en búa í samfélagi sem er ekki byggt á fegurðinni, heldur frekar á þeim sem hafa ekki, sjá hann ekki, líta á hana sem ógn og truflun. Er það? Já, eða vilja kapitalæsa fegurð konunnar og líkama konunnar. Ég meina fegurðin í titlinum allavega eins og ég hugsa þetta, það er ekki útlitsfegurðin, að það er einmitt fegurðin í listum, þetta ferðalag sem við förum all í þegar við upplifum listaverk og það er þá eitthvað sem breytir okkur og lætur okkur sjá okkur sjálf og heiminn í nýju ljósi. Það er fegurð fyrir mér, ekki hlutur. Og það er svona óðurinn í verkinu? Já, þetta er bara óður til fegurðinnar og orðsins og sköpunarinnar og þetta er sviðsetning á orðinu. Ég heyrði marga tala um sýninguna þannig. Þetta væri ótrúlegt þrekvirki að sviðsetja þennan óð til orðsins. Og ég held að það sem að er mikilvægt er að allavega fyrir mína parta ég þurfti að vita nákvæmlega hvað ég var að segja fyrir aftan hvert einast orð. Og það er ótrúlegt að hugsa bara, vá, hún skrifaði þetta allt, ég þurfti að vita nákvæmlega hvað ég er að segja, af hverju er ég að segja þetta orð, af hverju nota ég þetta, hvernig líta svona ský út, hvernig er þetta, ég þurfti að vita nákvæmlega til að sjá það, af því að í raun og veru þetta er óður til orðsins sem sprettur í raun og veru allstaðar frá. Hún setur í orð hún í merkingunni Hekla eða Hekla, auður
setur í orð hreyfingu innra með henni og að setja hreyfingu innra með þér í orð og svo orðin í hreyfingu einhvers konar mjög falleg hringrás sem að er bara einstakt að hafa fengið að upplifa. Varandi merkinguna á baku orðin að því að þú varst fyrst til þess að tala það sko sögulega stöðuverksins unga fólkið í leikhúsinu, ungu konurnar. Var þetta virkilega svona? Þú ert ekki að tala þá merkingu, heldur þetta að tala svona skáldskapin? Já. Það er bara stórt sjátat og Snæju, röddkennara minn úr Listaháskólanum sem fór vel með mér í textavinnu og hvernig maður fer með texta. Herðu, Fannar, ég held ég aldrei spurt svona manna þess að þú ertu samkynhneigður. Já, ég segi bara hinsegin. Hinsegin, ok. Ég segi mannkynhneigður. Mannkynhneigður. Já, mannkynhneigður. Ég eitthvað starfið að því við erum á mörgum tímum maður að sækja því að orðin breytast svo mikið. Þannig að ég að tala, ég hefði átt að segja bara hvort þú væri hommi, líklega út á verkinu. Já. Og þú ég sá þig daginn, þá varstu líka að leika homma, þar varstu að leika homma. Já, vissulega, Áskalandi. Já, og gerir þetta alveg frábærlega vel. Já, þakka þér fyrir. Já, aðeins svona því að kannast þessu umræðu að hver má leika hvað og svona, heldur að sé þannig að gagnkynhneigður maður myndi ekki leika homma í dag? Jú. Já, það getur verið. Jú, algjörlega. Ég er ekki að leggja það til, ég er bara að spila. Ég er í uppfæstu þessum gagnkynhneigðum. Það er bara að fara að gerast, í Fjallabaki, upp í leikhúsi. Það eru 2 gagnkynhneigðir menn að leika homma. En að því að Íris er búin að tala svolítið sko hvernig sagan virkar út frá svona kvennabaráttunni og sögunni. Hvernig finnst þér Jón John er hann að segja sögu homma? Við höfum svolítið verið að reyna þetta við rauðaborði. Ég hef mikið talað við þá sem hafa tekið þátt í svona frelsisbaráttu homma og ótrúlega áhugaverð saga sem að mörguleiti bara valla skrifuð, sko. Valla skrifuð. Og þess vegna finnst mér eins og þetta verk bara stór hluti inn í þá sögu. Það segja það. Þannig að mér langaði bara að heyra hvort að þessi saga væri sko saga úr sögu frelsisbaráttu. Já, eða áður hefst sko. Já, vissulega, hann hefur enga hugmynd hvað heimurinn getur verið eða orðið í einhverju baráttu af því að menn flúðu eða bara voru sendir út á landi líka af ekki, þú veist, af eigin vilja, skilurðu. En ég held að hann bara er að hugsa sig og sitt pláss einhvern veginn og hvernig hann getur lifa sínu kannski sannasta lífi þótt að hann einhvern veginn nái aldrei í vondum heimi. Já, nái aldrei þeir loka markmiði. En hann á sér bara að reisa drauma, þú veist, kemur í Reykjavík til þess að vinna í Þjóðleikhúsinu og það gengur ekki upp þannig að hann ákveður að fara lengra og ætlar að fara og vinna í Konglíi þegar það er svona eina loka setningun þegar hann kveður Heklu til Danmörkur og lætur vita því að komi vinnu í leikhúsinu. Og ætlar sér það. Þannig ég held að sé og vinnu svo bar. Og vinnu svo bar, ég mynd. Býr og víst. Það sem að löggan kemur og gerir smá rassir og eitthvað svona. En ég held að þetta sé, þú veist, bara, þú veist, jú, vissulega einhver barátta samkynhneigðra og hinsegin einstaklinga sem er bara ennþá í fullum gangi í dag, held að sé ekkert mikilvægur nokkur. Nei, einmitt. En hann sko staða hans í sögun eiginlega áður en að þið formulega barátta byrjar, þó svo að hann sé í Danmörku og ég meina samtökin eru orðin til í Danmörku. Já. Og það sama á eiginlega við Heklu að svona kvennabaráttan, að hún er ekki þátttakandi í venjulegri kvennabaráttu. Þetta eru svona einstaklingar sem ætla að láta draum sín rætast, persónulegan, einkanlegan draum inni í samfélagi sem að vinnur gegn þeim án þess að taka þátt í sko baráttu undir okkur hópa til þess að breyta samfélaginu. Já, þetta er náttúrulega svolítið rétt áður en að þessar, eins og þú segir. Ég er ekki að skamma þessar baráttu. En þetta er áhugavert að sko tala því að þetta var sama á Vigdís var tekin fyrir. Hún var svona af því að hún var í raun og veru að ryðja sína braut sem kona og láta til sín taka þá ef hún, af því að hún hafði þá ekki í raun og veru svigrúm til þess að taka þátt í fremstu víglínu í
kvenréttindamálum þá var hún ekki breytriðandi, þetta var ekki við erum svo fá, það er bara einn af hverju sort og það er náttúrulega eins og skáldskapurinn virkar að einn stendur fyrir marga og Jón John í rauninni þegar hann fer til útlanda þá gefur hann sem helstu skýringu af því það eru fleiri eins og ég og þar sér hann menn dansa saman í fyrsta skipti og þar sér hann menn kannski leiðast út á götu og eitthvað sem hann sér ekkert í Reykjavík og þó þar ekkert mikið betra, ég menna þetta var líka glæpur í útlöndum sko, það var ekki paradís í útlöndum það er samt rosa skref fyrir marga sem að stigu þetta skref að losna undan þessu sko linnulausa áreiti sko. En sækir samt alltaf í Heklu að koma til þess að vera þetta öryggisnet sem að hún er fyrir honum, þú veist og þau svo endanum gifta sig að bæði bara upp á eitthvað praktík, skilur við. Það er ekkert rómantískt. Það gerðist, það töluvert það. En við sittum hérna við rauðaborðu og við höfum trú á svona baráttu að lausnin fyrir Jón John er að hitta aðra sem í sömu stöð og berjast fyrir því að breytast samfélaginu og Hekla eftir að taka þátt í kvennabaráttunni og breyta heiminum. Það er ekki hægt að breyta það er ekki nóg að breyta sjálfum sér og þar með breytið þeimurinn. Já, en svo ég er ekki að segja, ég er ekki að leggja þetta til. Ég er að benda á að ef þetta væri verkefni Laxness, að ég talaði svona sviðsetningar af verkefnið hans, þá hefði verið svona ein sena þar sem hefði einhver gengið með rauðan fána með einhver sella. Já, það hefði verið. En sko, mér finnst líka óbúslega mikilvægt, sko, ef við tölum bara mennskuna og þessar þrívíðu persónur sem við erum að skapa, búa til úr þessum skáldskap, að það sömulegis finnst mér mikilvægt að sko ef við erum að tala að ávarpa eða að tákna eitthvað fyrir konur eða fyrir hinsegin fólk að jaðarsetta, þá er líka þetta leyfi að maður þarf ekki alltaf að bera þennan helvits kyndil og það við þurfum líka fleiri eins og ef við tölum sko rauðsokkurnar og svo Vigdísi skilur þetta þarf að vera á öllum vígstöðum og ekki síst líka innra með okkur sjálfum og það er líka frelsisbarátta og barátta fyrir réttindum manns sjálfs að gera það sem mann langar til. Sem er líka fyrirmynd og er innblástu fyrir aðra. En Aldafoss lýsing að því við nefnum Vigdísi að þá eru rauðsokkurnar í sögunni en ég er að benda á að rauðsokkurnar eða sko skipulagða barátta samkynhneigðra í Danmörku er ekki í sögunni. En það örlög líka allra sem eru jaðarsettir að þurfa að gefa tíma sinn til þess að fara og öskra úr sér lunguna á götuhornum. Er það sem við eigum að gera? Ég er ekki að segja, ég er bara að segja að það er í Vigdísi er það að hennar gati ekki gert það. En þetta er samt í sögunni, ég er bara að benda á munin á sko Aldafoss lýsingunni sem er í þessu verki og í Vigdísi og svo nefndi ég Laxness það sem hefði verið vísa til þess að heimur breyttist þannig að þú getur svarað sko konunum 25 ára gömlu í leikhúsinu og á hverju breyttist þetta? Það var út af þessum aukapersónum sem að breytti þessu. Og við verðum að muna líka sérstaklega fyrir Jón John eins og fyrir hinsegin fólk að þarna í þessum aðeins rúðustrykara svartkvítari heimi þar er reglurnar aðeins skýrar í 1963 að þá ertu beinlínis að setja líf og lim í hættu með því að stíga fram og fara að berjast og berja í borðið og öskra og það er líka raunveruleiki sem að mikið af hinsegin fólki og jaðarsettum lífa í dag að við getum ekki endalaust krafið þá sem eru jaðarsettir og þá sem er verið að meiða að þeir séu alltaf í stríði. En ég get ekki dæmi úr nútímanum að við eigum í erfiðleikum með að fjalla rasisma og kynþáttafordóma vegna þess að fólk sem er brúnt á litin að það lærir það bara á svona einu kannski rúmu ári að það að bera hana kyndil það kostar svo mikið ofbeldi og átök að það bara getur ekki. Við þurfum að skiptast á. Ég get bara sjálf sagt það að ég var í fremstu víglínu í 1,5 ár í baráttu hinsegin málefna og með fræðslur og ég endaði í algjöru börnáti og þetta er eins og ég segi, það er ekki hægt að ætlast til þess að fólki sem er partur á jaðarsettahópunum fái ekki stuðning frá þeim sem eru það ekki. Við getum ekki barist sjálf fyrir okkar tilverurétti endalaust af því við erum sjálf og ég bara persónulega tekin fyrir og í dag og í fyrra og hitt í fyrra raunverulega bara lífi mínu ógnað
Það er það sem við erum að tala og þess vegna er ekki hægt að ætlast til þess að jaðarsettar einstaklingar standi í fremstu vílinn og berjist fyrir tilverurétti sínum af því að ef við myndum öll gera þá myndum við öll falla. Auður, þú að berga mér, þau verja svo vel persónu sínar og svona stöðu fólk sem það farið þetta í baráttu. Ég að tala það að hinn skipulaða barátta ekki í sögursviðum. Sko það rauður fáni, ég get nú glatti með því, það Skáldi Starkaður kommunisti og það æskulýðsfylkingin í bókinni. Hins vegar og þá kannski þetta sléttabaráttan. Já, en þá tek ég upp þræði hérna listamannana með mér að Hekla í rauninni ekki að berjast fyrir því að vera skáld eða neinum titli, hana langar bara að skrifa. Já. Þannig að hún hefur ekki áhuga á að breyta samfélaginu? Já, hún vill bara fá að blómstra. Já, hún gerir það í skrifum sínum. Hljómar það eins og ég einhver dómur yfir Heklu til að segja þetta, þetta ágætur að hljóma þannig. Hún gerir það vonandi í bókinni. Er það? Já, nei, eða... Hún breytir samfélaginu í bókunum, það ekki það sem að rithöfundur gerir, ef að vel tekst til, þá getur hann kannski haft einhver áhrif á einhvern lesanda, breytt einhverju, smávegis, pingulítið, jafnvel skapa áhugaverða polariseringu eins og bæði skálsagan og leiksýningin virðist vera að gera, út úr því kemur oft flott umræða. Leikritið fekk vondan dóm á Vísi, Símon Birgisson, 2 stjörnur. Sem næstu bara hauskúpa á Íslandi því að kannast við það að bara tala allir fá 5 stjörnur það sé hvað heitir þetta verðbólga í stjörnugjöf. Þetta bara það sem ótrúlega gaman að skáldsagan í raun og veru lifna bara svolítið við í raunveruleikanum að einhverjum sé gefin í raun og veru plattform til þess að vekja áhugaðni. Það oft sagt sko 2 stjörnur sé betra en 3 því þá fólk svo spennt. Já. Og það einmitt þessi polarisering sem við erum að tala þarna svona sem eiginlega alvesta sem hann getur fengið. Já. En ég en það reyndar það sem var nú upptaktur að þessu spjalli enn og aftur að skáldskapur skáldskapur og það enga fyrirmyndir af þessum, þetta bara allt hausinn á mér, þessar persónur hvergi til, hafa aldrei verið til nema í hausnum á mér. Nei. En hvað með þennan dóm? Að því að þetta fágætt á Íslandi að fá svona slæman dóm? Já, mér finnst þetta bara hressandi sko. Mér finnst ábærslega hressandi og einmitt kannski svolítið afhjúpandi að það sem kallað eftir þar að homminn sé lamin og það sé ekki gert svona mikið grína köllunum í verkinu. Mér finnst það bara að var áhugavert. Mér finnst það mjög áhugavert. Hvað vildi hann sjá? Vildi hann sjá bara bókstaflega Jónsson barinn í klessu á síðunni? Það bara traumatiserandi fyrir okkur sem tilheyrum hins í samfélaginu að ítrekka og sviðsetja ofbeldi og ég bara listrænt ekki áhuga því þannig að ég er að segja að hann raun og veru kemur svona bara kannski skáld sem að geta ekki sem að fá í raun og veru útgefið eitthvað sem kannski ekki endilega ég held að Símon hafa bara miskilið þessa sýningu of mikið en þetta náttúrulega bara þetta ótrúlega mamma sagði ég orðlaus, maðurinn lítur að hafa verið fullur bara það nefnir nafngreinir mig vitlaust ég hugsaði nafngreinir líka skarpjén einhvern tíma og bara ekkert með hlutina á hreinu en ég hugsaði ég held að þetta sé ég hugsaði að þetta væri gjörningur hann væri raun að vera ég hafði gaman af þessu sko já, og ég meina, þú veist, við fáum hrós mikið fyrir okkar leik í þessum dómi, þú veist mér finnst sko uppfærslan leikurinn alveg frábært það sem að ég satt og því miður þá forfallaðist sem ég ætlaði að sitja með þarna af því að eitt af því skemmtilegasta við leikhús leiðin heim að geta spjalla og ég var rændur því labbaði inn með þetta af því það svo margt, af því þetta endurskrifu, það verið að skrifa Íslandssöguna alveg sama hvað þið segið og því að það bara þannig og það svo margt í þessu verki sem að maður að máta og sundum maður ósámála og þannig að þetta mjög gott þannig verk að þetta góð heimleið fyrir þá sem að finnst það gaman að vera að tala verkið mér finnst það skemmtilegast og ég held sérstaklega fyrir
konur og jaðarsetta einstaklinga eða listamenn sem að hafa upplifað það. Ég held að þetta hafi mest áhrif á þau sem að hafa staðið í þessum spórun en hafa ekki staðið fyrir utan og hort á það. Já, og þess vegna er kannski gaman að fara heim að ræða það, vegna þess að líklega skiptir ekki máli. Við ykkur upp einhverja hugmyndir eða umræði. Það er það sem maður vonar. Já, og þetta setið svolítið á heilanum. Herðu, takk fyrir að koma hingað og ræða sýninguna. Íris, Auður, Fannar og Greta. Takk fyrir. Takk sömuleiðis. Allt það besta er ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Herðu, þetta var umræðan leikhús og við ætlum að enda á umræðu tónlist. Einhver leyti verið að fjalla svona hvað við segja, poptónlist eða hvað er að kalla svona tónlist svona utan, en síðan er ákveðin tónlist sem er klassísk tónlist og nútíma tónlist sem að fylgir henni á vagninum einhvern veginn. Þá er það kannski vagnin sem keyrður áfram af einhverju eldgamalli kanónu, að þá er svona nútíma tónlist sem er alltaf með og okkur er langað til þess að fjalla þennan heim og voru svona velta fyrir hvernig við getum gert það. Það er ekki alveg gefið hvernig við fjallar tónlist í töluðu máli. En það vil svo til að dóttir mín er á kafi í tónlist og dóttir hans Björns líka, Sóley Smáradóttir og Sól Björnsdóttir, koma hingað og eru með mér í svona innslæði sem við köllum klassikir rockar, sem eru bara einhverjir stælar. En við fengið gesti og í vikunni kom Daniel Bjarnason sem er tónskáld og hljómsveitarstjóri sem er í einhverju svakalegri viku að stjórna 2 tónleikum og taka upp og það verið að frumflytja verk eftir hann og verið að taka upp verk eftir hann alls konar. Og svo Ingibjörg Ýr Skarphéðinsdóttir sem á verk á því sem að Sinfónía leggur til myrkra músík. Já. Út úr þessu var svona spjall, svona hugmyndin með að vinna þetta með stelpunum er að hafa svona ég veit ekki, það er svona stundum getur svona umræða klassíska músík svona svolítið verið eitthvað staðar í einhverju skýi þannig að þetta var svona tilraun til þess að færa það til í aldri og svona stöðu. Og líka það að þær eru að kljást við þessi verk oft bara sjálfar og voru að tala einmitt þetta hvað þær kannski fengjum sjaldan að spila svo kallar nútíma tónlist í tólskólunum úr slags, þannig að þetta varð alveg mjög, fyrir utan að þær eru orðnar mjög svona, bara eiginlega orðnar vanar núna að sjálfar að spyrja spurninga og svara líka og þannig að mér finnst þetta mjög skemmtilegt form að fá að heyra í þeim sem eru að æfa sig, þessum sem eru að æfa sig alla daga og einhvern veginn í staðum fyrir að vera bara svona móttakendur þessarar hefðar að þá að einmitt að fá að spyrja til dæmis eins og Daniel sem er einmitt orðin svona eiginlega reynslubolti sjálfur, fá að spyrja hans spurninga og þau að ræða saman. Hugmyndunum þetta sé eiginlega svona hversdagslegt spjall mikla list, sjáum til hvernig það gengur og svo munum við kannski í vetur reyna að þróa áfram svona hvernig við fjöllum list og menningu en auðvitað munum við fjalla margt annað hér við Rauðaborðið. Þetta er úrvalið þessa vikuna en hvet ykkur til þess að fylgjast með dagskrá samstöðuna. Það verður þjóðmálaþátturinn Sýnir Egilsverður hér í hádeginu á morgun og svo verður Rauðaborðið öll kvöld vikunar klukkan 8 og fleiri þættur eru hér í boði. En takk fyrir bíli og njóta helgarinnar. Gerist áskrifendur á samstöðunni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, hérna er nú að komið að dagskrárið, mér minnir að við kallum þetta klassíkin rockar, sem aðstæðanlegt nafn en allrei. Við byrjuðum að því að við verðum að fjalla leikhús og bókmenntir og hitt og þetta okkur langaði svolítið að fjalla svona klassíska músík og niðurstaðan var svo að ég er hér með ungum stúlkum, Sól Björnsdóttir, sem er dóttir hans Björns Þorláksabyrjana. Leðilegt að vera kenndur við pappa sinni, svona er það, og Sóley Smáradóttir sem er dóttir mín. Þetta var til eiginlega, við vorum eiginlega að ræða það ég og Bjössi,
hvernig við getum fjallað tónlist. Okkur fannst það sniðugt að aðtöku að þið verið til að koma með okkur í þetta. Það myndi setja svona skemmtilegan svip á samtölinn. Þú ert í fiðlunámi? Píanó. Píanónámi? Já. Píanónámi, ég vissi það. Þú ert í fiðlunámi? Já. Og dreymir að vera stjórnandi? Já. Og þið ekkert að gefa eftir í náminu? Stundum það sagt að svona næstu því á ykkar aldri að þá fara krakkar að detta úr tónlistarnáminu. Allt í einu fá þér áhuga okkur öðru og ekki... Ég þekki margar sem að breyta tónlistarsvið eins og bara fara í nútíma tónlist frá klassískinni eða jazz eða eitthvað. En einmitt. Sumir breytir hljóðfæri eða hvað? Já. Sóli breytti einu sinni fóru fiðlinn yfir í selló. Já, svo selló og píanó og svo aftur frá píanóið frá fiðli. Þú skiptir eiginlega frá fiðlunni yfir í sellóið og svo aftur tilbaka yfir í fiðluna. Já. Við vorum svona veltað fyrir okkur hvað akkur þetta væri og þá var svona kannski það þannig að fólk velur alltaf hljóðfæri eitthvað sem bara passar við þig einhvern veginn, eða ekki? Þetta verður að vera svona framlíking af þér og við veltum fyrir hvort að Sóli væri bara selló frekar en fiðla. En svo komum við ljósa að hún var fiðla. Já. Eða tónlist. Nei, hljómsdastjóri. Já, það akkurat. Hérna konu gestirnir okkar. Það hérna Daníel Bjarnason sem hljómsdastjóri, tónskáld. Ertu stoppa hérna til dæra stutt við á Íslandi núna? Allavega ertu nóg að gera. Þú varst að stjórna, ég sá þig stjórna symfóníunni í síðustu viku. Já. Þú ert að fara að stjórna symfóníunni á Myrkum músíkdögum. Já. Og þú ert að taka upp verk eftir þig. Það voru 2 verk eftir þig á síðastliðin föstudag. Einmitt. Þetta ekki beint svona venjuleg vika í þínu lífi, eða það? Nei, ég meiri hluti af vikum í mínu lífi þá ég einhvers staðar og yfirleitt bara heima hjá mér að semja tónlist. Það svona mestu tími sem fer í það. Þannig að svo þegar ég að stjórna þá það annarkvort yfirleitt ég með symfó eða einhvers staðar út í heimi og þá það eins og öðruvísi. En þessar, þetta eru 2 felldar vikur hjá mér með symfó og eiginlega 3 verkefni. Þessi tónleikar, áskiptatónleikar sem voru á 5. daginn og svo tóku við upptökur fyrir plötu með 3 verkum eftir mig meðal annars þessum 2 sem voru flutt á tónleikum í síðustu viku og svo svona fléttast inn í það Myrkir músíkdagar og undirbúningur fyrir það og þeir tónleikar eru annað kvöld þannig að þetta eiginlega svona 3 verkefni sem dálítið óvenjulegt að þau lendir svona 2 vikum í röð. En þú ert stjórnandi? Já. Þú ert ekkert að fara frá því, þú hefur stjórnað víða? Ég alltaf að koma og fara frá því að vera stjórnandi af því að ég náttúrulega tónskáld kannski ég veit ekki hvort ég að segja fyrst og fremst en líka og það náttúrulega mjög tímafrekt. Það fer nú sumum vel að vera tónskáld og stjórnandi? Já, það fer mjög vel saman. Fer mjög vel saman að öllu leyti nema eiginlega tímalega séð. Það hvort vekja mjög tímafrekt og ef maður ætlar að maður þarf eiginlega svolítið að velja og gera einhverja málamiðlanir með það alltaf og ég hef svona frekar verið passað að tónsmíðarnar yrðu ekki alveg út undan og gert pláss fyrir þær og verið þá minna að stjórna þó að það hefði komið svona í. En þetta annars konar orka þannig að þegar þú ert að stjórna að þá þurfa að líða svona nokkru dagar áður en að þú ferður óhugans til þess að semja? Þetta annars konar orka að semja eins og Ingibjörg veit svona frekar introvert verkefni og maður í svona þannig orku mikið inn í sínum eigin haus bara eins og maður alltaf þegar maður að skrifa og rithöfundur og aðrir þekkja þetta sem að skapa svona, en þegar þú stendur fyrir hann hljómsveit og ert búin að undirbúa það þá það rosalega extrovert starf. Þú getur ekkert verið mjög þó þú sért introvert í eðliðinni þá þarftu að vera með ákveðin presence í því að stjórna og það og fá fólk til þess að fara að þína leið. Engin svona stjórnandi sem búið til svona stjórnunarnámskeið að flytja eitthvað því sem maður lærir á pallinum? Hvernig það geti nýst deildarstjóra í sjó og hvernig hann á að stýra sínum hóp? Jú, þetta bara rosalega mikið það sama held ég Þú ert náttúrulega
þó þetta snúist fyrst og fremst tónlist, þá þetta margir þættir sem starf hljómsveitstjóri kemur inn á, og það sko ekki síst mannleg samskipti og að lesa aðstæður, að lesa bara tilfinningar og svona stemningu í hóp og líka bara að eiga við einstaklinga og reyna að laða það besta út úr fólki. Og menn hafa notað ólíkar aðferðir við það, sem eru þessu harðstjórar? Já, það eiginlega ekki lengur hægt, held ég, sko. Það ekki þolmæð fyrir því. Í þessu frekar en á öðrum sviðum. Það upplýst. En það auðvitað aðeins misjandi eftir löndum og eftir svæðum og kannski heimsálfum. Það svona, tekur lengri tíma að vinda ofan á því sumstaðar, en þú getur ekki komið fyrir fram hljómsveit í dag og haga þeir alveg eins og sumir gerðu sko fyrir 50, 60, 70 árum. Líklega við bara bíómyndaleikstjóra, leikstjóri leikhúsi og fleiri. Já, þetta náttúrulega bara breyst mjög mikið. Og ritstjóra, kannski. Ritstjóra, já. Herðu Ingibjörg Ýr, þú ert að fá Skarphéðinsdóttir. Það verður flutt eftir þig á Myrkum músíkum. Og það skemmtilegt. Það mjög gaman, já. Viltu segja okkur frá verkinu? Já, ég með 3 verk, en þú ert vantilega að tala hérna Sinfó. Það verkið Balaena, sem ég samdi fyrir Kammersveit Reykjavíkur upphálega og það var flutt á Myrkum músíkdögum 2023 og svo var ég beðin að stækka það fyrir sinfóníuljónsveit fyrir hátíðina núna. Þannig að ekki mikið meir það að segja, held ég. Þetta sem sagt, Balaena hvalur á latínu og ég fékk ég sett mig í samband við sjávarlíffræðing sem heitir Edda Elisabeth Magnúsdóttir, við HÍ, og hún sendi mér alveg 2 tíma á upptökum frá alls konar hvölum, búrhvölum, steypireyðar og ég ákvaði nota bara hnúbaka í þetta skipti og hlustaði á þetta allt og nóteraði þetta niður eins og ég gat og svo eru sem hljóðfærin að spila bara það og hermitónlist. Já. Fyrst ætlaði ég að gera tónverk fyrir kammersveitina þar sem ég ætlaði að hafa einhverja rafhljóðmynd með upptökum af hvölum og ég var að segja einhverjum frá þessu og þeir segi, hvað þeir? Það eru allir búin að gera þetta. Ekki þú gera þetta líka og ég já, ok. Og svo fyrir ég að hugsa, en það enginn búin að láta hljóðfærin gera þetta. Mér finnst það áhugavert. Þannig að, já, það það sem að En ef ég fer inn á YouTube og googla hvalaljóð þá þetta svona Já. Svona sound sem svolítið búið að vera í tónlistinni svona. Já. Nútíma tónlistinni. Veit ekki alveg Það sem svona hljómsveitin í landandi svona. Já, algjörlega. Veit ekki alveg sem að það fer inn á YouTube og googla hvalaljóð hvort það fáir alvöru hvalaljóð eða hvort þetta sé eitthvað. En það svolítið merkilegt sko af því það vísindamenn eru búin að kortleggja þetta og þeir eru, og ég held að ég sé ekki að bulla, að þeir eru, það eru lög og ég held að einhvers staðar hafi verið talað hittara, lög sem að þeir, og það eru erindi og vilja og eitthvað svona. Kannski það bara að geftur mjólk á leiðinu heim, eitthvað svona svoleiðis praktík, ég veit ekki. Getur verið. En þetta aðalega, það aðalega karldýrin sem að syngja og þá í einhverjum svona magaleit, eitthvað slags. Þannig að, já. Og það eitthvað við hvalaljóðin sem að það svona mystík í þessu og okkur finnst, mannfólkinu. Oft þetta sé svona æðri hljóð, eða það ekki? Þetta náttúrulega rosalega fallegar og þokkafullar verur og kannski hafa orðið svona tákn fyrir einhverja svona, þeir eru, einmitt stórir og eru þeir ekki orðnir einhverju tákmynd fyrir svona visku og fegurð og ég veit ekki. Geti spilað inn í. Göfugar skepnur. Já, einmitt. Kannski líka á þetta stærðinni eins og á við tré. Okkur finnst það, svona gamalt tré sem að hleypir vindinum í gegnum sig en stendur óhaggað. Það eitthvað svona kyrrð. Finnst ykkur þetta spennandi í starfur? Já. Sinfóníuhljómsveitin að spila og þykjast vera hvalur? Já, ég er mjög forvitin að vita hvernig ferlið þegar þeir eru að semja svona tónlist. Byrjar þetta með bara einni hugmynd eins og einhverjum sérstökum dýrum sem að þróa síðan í eitthvað meira, eins og bara heilt verk eða hvað?
Já, það fyndið sko, þegar ég er að reyna að segja hvað ég að hugsa, sérstaklega þegar það svolítið liðið frá því ég samið eitthvað, þá ég löngu búin að gleyma því hvað ég var að hugsa. En yfirleitt þetta bara einhver svona hugmynd og kannski heyri ég eitthvað í einhverju tónlist eða lesi eitthvað í bók og þá fæ ég einhverja hugmynd að einhverju stemmingu eða einhverju og eldi það svolítið og svo þróast það út í eitthvað annað og svo kannski hleður það án á sig og... Er þetta í fyrst skipt sem þú gerir svona verk sem að fer svona mikið í að sem sagt, herma eftir einhvers konar hljóðheimi eða þannig, eða... Ég held það, já. Ég reyndar gerði, sko, fyrir nokkrum árum, vin sem að starfar í Nýja-Sjálandi og hann í samvinnu með annan báðum að gera hljóðverk. Þeir sem sagt voru með svona upptökur af Great Barrier Reef og sem heitir eitthvað íslensku en ég kann ekki það nafn og þeir fengu nokkur tónskáld til þess að búa til hljóðverk og nota þessa upptöku og þá var aðurinn samt þetta verk og þá var ég eitthvað svona aðeins að líka eftir einhverjum kvölum en samt eitthvað bara svona abstrakt sko. En jú, ég held að þetta sé fyrsta svo hef ég seinna reynt að nota fuglasöng og það í verkinu sem verður á laugardaginn Kabut flytur flautukonsert eftir mig sem heitir Rangifónia og þar eru fuglar mér finnst það miklu erfiðara að reyna að láta hljóðfæri vera fuglar Messiaen reyndi það nú, ekki? Jú, það ekki? Jú, mjög oft. Er þetta fyrsta skipti sem semur fyrir sinfóníuhljómsveit? Nei. Fyrsta skipti var þegar ég fekk að vera með í verkefni sem var, ég veit ekki hvort það ennþá yrkja. Nei, það ekki því miður. Það var rosalega sniðugt og frábært fyrir mig. Það var svona samvinnuverkefni tónverkamiðstöðar sem var þá og Sinfóníuhljómsveitar Íslands og það var svona vinnustofa og ég fekk og þetta var svona, það var mjög svona vernda umhverfi, við fengum ég og annað tónskáld fengum að vinna sem sagt, fengum alveg ár og til þess að vinna og svo, þú veist, við fengum að vita þetta einhvern tímann snemma á árinu og svo í ágúst þá gátum við hitt hljómsveitina og kynnt hugmyndir okkar fyrir henni og þeim og og svo leið hálft ár og svo var verkið okkar flutt á Myrkum músíkdögum og ég held að það hefði verið 2018, 17 eitthvað og það var mjög gott vegna þess að ég gæti prófað alls konar hugmyndir sem að reyndist bara mjög slæmar þannig í ágúst. Ráreindi. Já, og ég var með alls konar hugmyndir og mér fannst ótrúlega spennandi að láta að mér finnst svolítið áhugavert þú veist að búið til einhverju svona upplifun á tónleikum sem að þú getur ekki einhvern veginn bara tekið upp og setja á YouTube eða þegar það gerist eitthvað sem að svona happening sem svolítið þar bara. Vist augnabliksins. Já, og þú veist, ég ætlaði að láta alla fyrirleikurinn að standa upp og vera svona að labba gólfið í einhverjum transi og spila þetta átt að vera í norðurljósum og svo var ég eitthvað að prófa þetta á æfingum og fólk var bara eitthvað það var ekkit mjög svona fyrir þetta. Nei, þú veist, já, einmitt, þetta bara manneskjur, þú veist og maður þarf að einhvern veginn Það rosalega gott að fá að prófa sérstaklega þegar maður ungur og þú veist að skrifa kannski í fyrst skipti fyrir sinfóníuhljómsveit að bara geta í svona Þú farið ekki sinfóníuhljómsveit hvað sem sko Nei, ég minna mjög takmarka aðgengi að sjónhljómsveit Þetta var algjör luxus þetta er ekki eitthvað sem gerist ekki sko Við byggum þetta verkefni til þegar ég var staðalistamæður og ég var með þetta í 3 ár. Varst þú ekki með Önnu Þorvalds? Hún síðan tók við þessu og þetta mætti alveg koma aftur sko, því þetta er rosalega fýtt vettvangur og líka þetta bara svona gaf tónskáldunum svolítið aðgang að hljómsveitinni og hljóðfærileikarunum og líka bara til að koma með spurningar og leita til þeirra og ekki koma bara einu svona í skjálfandabeinunum og eina æfing og svo einhverju tónleikar heldur þetta sé svona lengra ferli og þú Og það náttúrulega, við vorum að tala að hljóðfærileikarar hljóðfæri verður svona framlegging af þér og það sama ætti náttúrulega að vera við tónskáldi, hann þarf eiginlega að þekkja sinfóníuhljómsveitina algjörlega út og inn og maður svo sem sér það á ólíkum höfundum hversu vel við þekkja hljómsveitina. Já, Mahler er góður í því að spila hljómsveitina, Sjostakovits og svo eru aðrir sem eru kannski ekkert eins afburða góður í því. Nei. Men þetta er ótrúlega hljóðfæri sem algjörlega. Og það er ekki öll
tónskáld frábær sem hafa skrifað frábærlega fyrir hljómsveit. Það eiginlega sér list, ég meina, svo, þú veist, Chopin til dæmis, fyrst og fremst kannski píanótónskáld og píanókonsertarnir hans eru ekkert sérstaklega spennandi fyrir hljómsveitina í rauninni. Svo aðrir sem eru algjörir mistarar hljómstarinn eins og Ravel, myndi ég segja að væri kannski minn svona uppáhalds orkestreitor. Og það alveg, en þetta samt einhvern veginn órjúmanlegt. Hvernig hann að nota hljómsveitina? Já, bara hvernig hann skrifa fyrir hljómsveitina, það líka svo gaman með Ravel að það svo mikið af því sem hann gerði var sko píanótónlist sem hann síðan skrifaði fyrir hljómsveit, þannig að það maður sér sko já, þú veist, þar tók hann Mussorgsky og svo líka bara Lavals til dæmis og þannig að það svona þessi tenging milli hvernig hann vann þetta hjá píanónu og svo hvernig hann umbreytir því yfir í sko útsettur fyrir hljómsveit, já, og það ekki alltaf sem að maður sér það svona skýrt hjá öllum tónskáldum. Hvað gerist í þessari umbreytingu? Já. Sólveig, þú hefur verið á stjórnendanámskeiðum og þá ferðu Sinfóníulist Íslands til að stjórna. Já. Þannig að þú skilur hvað það hlýtur að vera stórt raunverulega fyrir tónskáld að fá sinfóníuljómsveit til þess að pröfukeyra hugmyndir sínar. Já. Já. Skiptir örugglega mestu máli. Þóra ég að veðja, sko, ég hef samið eitt verk og ég hefði viljað að ég samdi þetta ekki fyrir heila sinfóníu, en það skiptir mér rosalega miklu máli að fá alveg nokkrar æfingar og fá að heyra verkið spila ekki bara einhverja eina eins og þú sagðir að pröfukeyra og hljóðfæraleikara. Akkurat, það skiptir líka mestu máli einhvern sem að maður getur talað við og skilur mann, ekki einhvern sem að lesi í gegn og segir bara já, þetta alltaf lagi. Það skiptir mér mestu máli mig, finnst mér. Það lítur að tónskáldið þarf flutning á verkinu. Það slatti. Já. Það bærinn fullur af kvikmyndagerðarmönnum með nokkur handrit í skúfunni og tónskáldum með óflutt verk. Mitt. Þetta filosófisk spurning, tónlistin til ef hún ekki flutt, þá hún bara náttúrulega á handritinu. Það mér fannst það sem ungt, þú veist, tónskáld sem ég var að læra. Mér fannst ég alltaf að læra langmest eins og þú ert að segja á því að heyra verkin flutt, setja þið fyrir framan hljóðfæraleikara, fá þetta svona, raunverulegu tengingu og finna hvernig þetta var að virka. Þú veist, það allt öðruvísi en að vera bara að sitja yfir þessu svona og spá í þessu filosófist eða akademist eða einhvern veginn án þess að hold og blóð sér að koma að þessu að maður finni hvernig það virkar. Það getur verið uppgötu fyrir tónskáldið sem að sé með tónlist og sér það fyrir sér og svo setur þau hendurnar á hljóðfæraleikurum og þeir bæta við það. Já. Og það getur verið svona þroskastig hjá tónskáldinu að upplifa þennan mun. Já. Ég meina flest tónskáld líklega semja að það bætist þarna eitthvað við flutningin. Já. En svo náttúrulega getur maður séð fyrir sér tónskáld sem að vilja fyrirleikarnir standa upp og snúi sér í hring spili alltaf sögur með nótuna og hljóðfæraleikarin hugsar veist hvað, ég er búin að vera í 35 ár að ná færna á þetta hljóðfæri og tónskáldið lætur mig spila sömu nótuna 18 sinnum hérna í röð og svo ekki með. Þetta eiginlega bara ekki bólegt. Þetta þú veist, þú þarft þá bara að vera með mjög sterka sýn og hugmynd sem þú getur fengið hljóðfæraleikara með þér í lið að gera alls konar hluti ef að þeir bara treysta þér og skynja að þú sért einhvern veginn búin að hugsa þetta og þú sért að meina þetta sé eitthvað sem skiptir máli og þetta sé ekki bara eitthvað bull eða sért ekki að hafa það á einhverju fíbli eða eitthvað svona, þú veist, að gera lítið úr þeim að þetta sé eitthvað sem þú trúir á og þú veist, þá kemst það hans í langt held ég þannig að það þessi svona bara virðing líka gagnkvæma virðing sem verður að vera á milli og þess vegna líka svo mikilvægt fyrir tónskáld að vera alltaf í kontakt við lifandi hljóðfæraleikara og fá verkin flutt og vera í þannig díalóg því að þú veist, verkið eitt þegar þú skrifar það og hugsar það og þú sér það einhvern veginn fyrir þér þegar komið í hendurnar á einhverjum öðrum þetta nákvæmlega eins og bara leikrit í rauninni þú leggur það í hendur á leikstjóra og leikurum og gerist eitthvað veist, og það þetta líka Stundum gerir þetta ekkert og þá hugsaði maður svona, já, hann spilaði bara nótunar en músíkin kom ekki. Nei, en ef þú ert tónskáld þá viltu að eitthvað gerist held ég, eða þú veist það
kannski sumir vilja helst að þetta sé bara sko, en þá ertu í raunin að missa af þessu samtali. Já, það var líka mjög svona mikil uppgötun fyrir mér, þetta hljómar eins og þetta sé bara eins og ég hef átt að vita þetta, en þegar ég fattaði, þú veist, að hérna, það er ekki sama hver spilar það sem þú skrifar. Þú veist, ég skrifaði verk fyrir vinkonu mína sem hún spilaði, það var bara flautu, einleiksstykki fyrir flautu og ég skrifaði fyrir hana og hún flutti það og svo var annar flautuleikari sem tók það og þá var það bara allt annað. Það var bara eins og algjörlega nýtt stykki og þetta kom mér svo mikið á óvart og hérna, mér varst þetta mjög svona áhugavert að upplifa. Sól, heldur þú að þú getur spilað eitthvað verk eins og ykkur annar? Hvað minnur með því bara að þú spilar það og bara eldir einhverja túlkun einhvers annars á nærðinni eða kemstu bara aldrei hjá því að spila þetta bara eins og það er alltaf Sól sem að spila þetta? Já, góð spurning. Ég held sko að mér finnst mjög gaman að gera verkið á svona mínu og gera eitthvað nýtt úr því, þannig ég held að Sól sé bara alltaf að spila. Komist alltaf í þú sittur uppi með hana? Já. Er það þannig að það sé hægt að endurtaka? Maður getur náttúrulega alltaf stælað aðra, sko, en það er spurning hvort maður vilja endilega gera það. Þá deyr eitthvað sálinn í því, eða ekki? Ég meina, þú veist, það sem ég er að gera, það er örugglega eitthvað sem ég veist einhverstur annar staðar og svo gerist það í mér og gerjast það í mér og verður það einhverju, þú veist, maður er alltaf svolítið svona, eða maður er aldrei að finna pjólibeint þó maður sé að gera eitthvað sem hafi ekki verið gert, ég veit ekki. Nei, ég held að þetta sé rétt hjá Sól, sko, maður situr alltaf upp með sjálfur sig. Þó maður sé í raun að reyna að kanalera einhverjum öðrum eða taka inn áhrif og herma eftir, þá þú getur aldrei algjörlega hermt eftir. En ég man, þegar ég var í listaháskólanum, þá komst þú einu sinni og þú varst að tala við okkur eitthvað og ykkur sem vorum að læra tónsmíðar og þú sagðir, krakkar, ekki stæla, stela. Þú veist það mjög gott. Sko, já, þú veist, ég veit ekki. En þá held ég meina, sko, þú veist, taktu það sem að þú elskar og internalísera. Algjörlega. Gerðu það þínu eigin. Ekki bara herma eftir því að vita, þú veist, hvað, að því að það er einhvern veginn áferðarfallegt. Þú reynda að taka það inn, alveg. Það er að vera góður í því að stela. Þetta er nú einhver sem að segja þetta eitthvað staðar. Þetta er oft, Stravinski er oft, kentum að hafa sagt þetta. Nei, ekki? Jú. Og hann náttúrulega tók allt. Já. Allt sem hann þurfti. Já, bara. Herðu, en talandi það, ég fór á tónleikana fyrir viku og þar var verið að flytja í fyrsta skipti á Íslandi, slagverkskonsert og þar var mikið showmanship á einleikarunum, mjög skemmtilega á sviði og ég var náttúrulega að velta fyrir mér sko að ég vissi ekki að hann væri til, þannig ég fór bara googlaði hana aðeins og hlustaði aðeins á og hann var að spila svona balkanska þjóðlega tónlist og ótrúleg hljóðfæraleikari, það ekki? Jú, alveg stórkostlegur. Og ég velti fyrir mér sko hvað af þessu er hún og hvað er hann sko? Hvað hún leggur mikið inn í verkið. Já, hvað mikið er hún og hvað er mikið tónskáldið, minnur ég, þannig, já. Og það er það sem hún að segja að þú skilar eftir ykkur og svo kemur eitthvað ofan á, sko. Kannski, hún gerði eitthvað við þetta. Hafðu verið heyrt hann að spila þetta áður? Nei, ég nefnilega, þú veist, þetta er gott dæmi svona, hvað flýtjandinn sko, skiptir gríðarlega miklu máli. Ég skrifaði þetta verk fyrir kennarann hennar, Martin Grubinger. Sem er austurískur virtuós, alveg ótrúlegur slagverksleikari, en hann flutti þetta verk bara margoft út allt, en ákvað síðan, hann var leinda búinn að ákveða það þegar hann var fertugur og hann ætlaði að leggja kjöðan á hilluna. Þannig að þetta var síðasta verkið sem hann spilaði með hljómsveit í París í fyrra. En hún er búinn að taka þetta verk aðeins upp á arma sína, að ég gerði þetta með honum, ég hafði ekki gert þetta með henni áður. Og það er bara, þú veist, já, þetta er bara kannski, ég veit ekki þetta er einhvern veginn það sama, en þetta er samt það er allt öðruvísi, þú veist, þegar hún gerir hlutina alla á sinn hátt. Líka meiri sér velur aðeins öðruvísi hljóðfæri, aðeins öðruvísi kjuða. Hún, þú veist, þetta er sama verkið, en það er þessi blæbrigði sem eru öðruvísi.
og það einhver presens sem öðruvísi og það margt líkt með þeim en líka margt ólíkt og þú veist þannig að verkið þarna einhvers staðar, þú veist það svona rauði þráðurinn þetta í gegnum þetta allt, það breytist í rauninni ekki en allt hitt breytist. Svo þetta skemmtilegt að því þetta eiginlega eins og leikhús að hún fer svo mikið á milli og líka hvernig hún heldur á kjöðunum og allir spenntir að fylgjast með því hvaða kjöðun kemur næst og svona. Þetta öfurlega slagverkskoncept ógeðslega skemmtilegt sem það leikhús. Já, þetta nefnilega mjög mikið leikhús sko. Alveg svakalegt. Sáu þið þetta? Nei, Sóli kom ekki með mér. Sástu þetta? Ég komst í mér ekki. Æ, þið mistu það með þetta er skemmtilegasta sem ég séð í Hörpu bara lengi. Já. Og falliði tónleikar byrjuðu á hörpuleik til minningar Jón Nordal sem þess mjög fallegt. Já. Ég satt og var að hlusta á það og svo allt í einu leit ég svona við af því að ég sá hann oft sitta þarna á sama staðnum. Ég veit ekki. Fannst allt í einu svo nær í salnum sko. Já. En mér fannst það mjög falleg stund sko. Já. Ég hlustaði nefnilega á Inferno og Feast Já. Og mér finnst þetta bara æðislegt bara til hamingju. Já, takk. Hlustaði það bara á YouTube eða eitthvað? Bara, já, YouTube og Spotify og bara, mér finnst mjög skemmtilegt og sérstaklega áhugavert bara að hlusta á svona nýja tónlist. Bara þetta mjög nýtt og bara mjög áhugavert. Já, gaman að heyra. En hann líka á YouTube slagverks. Já, sko, það eru einhverju upptökur með honum Martin Grubinger að spila hann á YouTube. En og svo sko hittverkið sem var á þessum tónleikum Fragile Hope sem ég samt í minningu Jóhanns Jóhannssonar það var tekið upp með Sinfóníuhljómsveitinni í Gautaborg en svo útgáfa í sko breytinni talsvert og ég reyndar vissi ekkert að þau ætluðu að taka þetta upp og gefa þetta út sko, það var eiginlega komið mjög mikið óvart. Það slapp út á það slapp eiginlega út sko án svona minnar já, ég var ekkert sérstaklega svona já, ég let það nú bara slæta en núna ég búin að breyta verkinu svolítið. Þetta einlega endan útgáfa sem var þarna og við vorum að taka það upp núna í þessari viku þannig að það kemur út seinna. Þegar ég hlusta á það og ég þekki hann ekkert svo sérlega vel en stundum fannst mér að var ég svona eins og soundaði stundum eins og hann. Var þetta? Já, það alveg meðvitað sko. Já. Það svona, ég held að sé hvað þetta kallað, það sem svona 2 hringir overlappa. Sniðmengi. Sniðmengi, já. Sniðmengi. Ég held að sko það sem ég og Jói mættumst, það var alveg talsvert svona stort mengi þó að við höfum í rauninni verið líka mjög ólíkir og ég kannski leitaði svolítið í þetta fyrir þetta verk, þetta svona sameiginlega svæði okkar sko og svo vitna ég í verk eftir hann O.D. Adamo á einum stað, óbeint. Þannig að maður skynjaði það og ég er ekki það vel að mér en maður heyri stundum eitthvað meira en maður veit. Já, það er hægt. Það er hægt að bara eins og minningar virka og þá getur maður fundið fyrir svona tengslum á þess að geta bara beint sett puttan á það. Svo endaði þetta á einhverju sem að hljómsveitir hlýtur að finnast gaman að spila. Tchaikovsky, já. Það er alltaf gaman að spila Tchaikovsky. Það er skemmtilegt verk, fannst þér ekki? Já, bara svo skemmtilegt. Já, flott. Það fer niður til heljar. Það er svona, Tchaikovsky hefur svona sérstakann sess í sögunni. Hann er svona, stundum finnst mann ekki alveg njóta sannmælis. Því að hans örlög voru það náttúrulega hann hélt upp í, músíkina hélt upp í ballettheiminum í 100 ár eða eitthvað. Og það er náttúrulega svo mikið notaður og eitthvað svona, svo mikil fyrirferð á hann þarna. Þannig að hann eiginlega fær ekki að vera alveg með í hinnu eitthvað neginn. En hann er náttúrulega ótrúlegur hæfileika maður, Tchaikovsky. Og skemmtilegur. Já, bara stórkostlegt tónskáld. Og líka einn af þessi skrifar frábærlega fyrir hljómsveit. Og melodíu snillingur. Já. Svolítið alltaf eins og því að semja fyrir hljómsveit Hersins eitthvað neginn. Já, hann er alveg með það element, þetta svona fanfare og mikið drama og brass svona kórala oft en lýrískur líka og gerir svona fallegustu augnabliks bara sem maður heyrir einlega sko. Mikið skáld. Mikið skáld. Hvernig finnst ykkur Tchaikovsky? Bara mjög flottir. Geggjaður fiðlukonsertin sem fiðluleikari. Þá ég elska fiðlukonsertin og að spila fiðlukonsertin. Erfiður. Bara alveg galið. Ég byrjaði á honum, þetta er búin að taka mörg ár sko. Ég byrjaði á honum þegar ég var held ég 14 og eftir svona mánuð þá bara skildi ég hann eftir og ég bara einhvern veginn að byrja eftir núna svona á fyllu þá. En
það ógeðslega skemmtilegt. Mér finnst ekki að vera 1 mínúta sem að manni eitthvað svona, manni byrjar að leiðast. Það má ekki færa til eina nótu, þetta er fullkomið hjá honum. Mér finnst það aldrei, sko. En þeir eru að læra, og það var líklega þannig þegar þið voru að læra líka, að það voru þau bara sett í gegnum sko gömlu verkin. Hvað spiliði mikið af nýrri músík, og þá er ég að tala músík sko af fólki fætt eftir 1970. Já. Af því að stundum eða þegar við nefndum Stravinsky og svona í svona, ég held ekki að það sé ennþá þannig að það var nútíma hlutin af svona verkum sem voru spilar í symfóníin heima. Ég gerði það nú einu sinni, ég tók nokkur ár af verkunum heima og barða saman við svona helstu hljómsveitir í heiminum. Já. Og okkur vantar nýrri músíkina, það hallar mjög. Ég veit ekki hvort að sé núna þannig, ég held ég að vera að gera þetta fyrir svona 8 árum eða eitthvað. Skiljið eins og miða ég bara við fæðingar ár tónskáldsystir, það er þetta bara einfalt á Excel-skjali og þá það er bara meira af allra nýristu músíkinni sem að fólk í Berlín eða New York eða London fær að heyra heldur en við. Ég var með svona bara vangaveltur hvað salurinn, hvað hann var í kröfuhafður. Ég sátti þess að það var ekki fullsettur salurinn á 50-daginn síðan. Nei, það var svona að byrja að þynnast aftast í salnum. En ef þetta hefði verið Beethoven og Mozart þá hefði verið fullur salur. Sennilega, en það er ekki alveg hægt að alhæfa það samt. Þetta er svona tilhneiging. Ég man að þetta komur á óvart af því þetta voru svona tónleikar sem ég hef búin að vera spennt fyrir bara lengi. Mér finnst þetta ótrúlega spennandi. Og svo bara svo sá ég að það var svolítið mikið að miðum til því ég fór að kaupa minn, þannig að já, þetta komur á óvart sko. Það er að því að þeir sem að kaupa miðana helst eru þeir sem eru að koma og ég vil hlusta á það sem ég hlusta á heima. Já. Og það er ekki hlusta á þetta heima. Nei, einmitt. En mér finnst það líka svona tónlistafólk held ég sé spenntara fyrir því að koma að hlusta á nýtt sko, heldur en amma og afi sem að þekkja skilur Brahms og eru bara, ég elska Brahms, ég ætla að fara að hlusta á Brahms. Það er alltaf frábært. Sem er það skilur, en ég meina, er ekki alltaf lagi líka að pröfa eitthvað nýtt skilur. Ég meina. Það sem að þið eru að æfa ykkur á í náminu, hvað er mikið að því er svona nýtt? Ekki neitt. Ekki hjá mér. Ekki neitt. Já. Það er bara Stravinsky og Sjostakovits og hættir þar. Ekki Boulez. Já, nei, ég er nú ekkert að æfa Stravinsky, ég er bara hrædd að ég myndi brjóta píanó eða eitthvað. Hann er svo intens, en ég er nú að æfa nútímaverk eftir Þuríði Jónsdóttur fyrir EFTA píanókeppnina sem verður haldin í ár og gengur bara mjög vel og mér finnst þetta mjög áhugavert. Ég tók eftir því að fyrst þegar ég las eftir nótunum og byrja að hlusta á það, þá mér fannst verkið bara svo ótrúlega ófyrirsjánlegt og mér langar ekki að segja skrítið en bara, ég var ekki með fullan skilning á því en núna er ég búin að vera að æfa alveg lengi og spila utan bangar en mér finnst núna bara, ég kom með miklu betri skilning á því og bara, ekki bara það en ég, sé það líka í allt öðru viðhorfi en ég gerði áður. Ég veit ekki alveg hvað, já, takk þið eitthvað við þetta. Já. Það er alltaf nýri verk hafa styttri flutningssögu. Já, einmitt. Þú getur flett upp á konsert eftir Beethoven og bara það búið að spila hann bara eins og bara hægt er. En svo ertu kannski komið með nýra verka sem er bara enn í mótun eins og komið ljós með konsertin hans. Þegar það skiptir einleikara þá breytist það. Og svo ef það fær að lifa og dafna og margir munum reyna þá kannski munum við horfa öðruvísan á konsert eftir 30 ára eftir við gerum í dag, eða ekki? Jú, það myndast líka bara svona performance saga og hvernig mögulega hefðir og venjur og þú veist hvernig á að gera þetta. Það er eitthvað sem er bara í mótun til að byrja með. En ég held reyndar að sko, þetta sé ágætt hérna á Íslandi. Ég held að Sinfóníuljónsveit Íslands standi sé að mörguleiti mjög vel í að bæði flytja nýja íslenska tónlist og vera í frekar aktífu samtali við tónskáldin sín þó að það sé þetta aldrei hægt að gera alla ánægða því leiti en mér finnst og mér er alltaf þótt og lengi að tónlistarskólarnir þurfi og kennarar að vanti stundum smá tengingu þar við svona þessa lifandi tónlistarsenu og að því að sko
sem Sinfóníuhús Íslands ólíka mörguleiti í öðrum hljómsveitum í öðrum borgum að það mjög margir þar sem að spila í Kaput og Kammersveit Reykjavíkur og alls konar kammerhópum og í mjög virku samtali við tónskaldin og að kenna náttúrulega líka. Já. Þannig að þetta samtal frekar nálægt og það vantar ekkert mikið upp á að þetta geti orðið bara meira þetta á bara að vera hluti af eðlilegu tónlistarlífi að það sé líka ný músík á borðum og í samtalinu og en það þetta ansi mikið af verkum sem að skapa þessa kanónu okkar og það Bach og Beethoven og Mozart og Brahms og allt þetta upp í Sjostakovich og það mörg að taka og á einhverju leiti þurfa krakkar að fara í gegnum þetta til þess að bara vera heima í þessari hefð og bara tónlistarsögunni og hvernig þú spilar og þetta allt hluti af því að læra hljóðfæri. Þú getur ekki bara að spila nýja músík en þú kemur að því kannski aðeins seinna og það allt í lagi en En það þannig, Daniel, ég hef aldrei lært á hljóðfæri ég geti sagt að byrjaði bara á John Adams og fikraði aftur. Það endilega rétt að segja mig ég ætlaði að kynna mér bókmyndasöguna þá byrja á Homer og ekki bara byrja á ég held að pabbi minn segir nú oft að hann hafi verið með þá hugmynd þegar hann var skólastjóri Myndlista Handíðaskólans að kenna myndlistasögu aftur á bak byrja á deginum í dag og vinna sig aftur á bak það finnst mér bara heldur mjög góð hugmynd í rauninni það hægt að gera það eða byrja á báðum endum samtímis mætast í miðinni Ég væri ekkert á móti að spila eitthvað nýtt þótt að sé alltaf skemmtilegt að því að með hefðum fylgir líka tækni sérstök tækni sem auðvitað alveg nauðsynlega að læra þú ert að læra hljóðfæri en það held ég að sé ekki eina ég meina, við erum með eitthvað svona mér finnst þetta að vera svo lokað hjá okkur að þetta sé bara eins og það alltaf eitt bakverk í gangi það alltaf eitt konsert og það sjónata En Sólveig mín, ég man nú eftir svona allavega 4-5 árum á þínum ferli í rauninni þar sem þú vildir helst ekki spila neitt nema Bach Nei, ég líka bara algjör Bach-fan Bach náttúrulega yndislegur hann bara æðislegur það líka einhvern veginn, mér finnst ég tengja mest við Bach af því að þú ert með svo mikið músíkalsleika og tækni á sama tíma eins og að spila konsert, ég sé bara tækni ég finn einhvern veginn, ég tengja ekki músík við konsert, mér finnst það svo erfitt það tekur meira einhvern veginn að standa þarna sem einleikari, þóttu gera þetta bæði þú ert að spila Tchaikovsky konsertinu og þú ert að spila Bach solo þú bæði einhvern veginn einn einleikari en með Bach mér finnst þetta að því að Bach, þú getur gert það svo persónulegan þetta er það persónust sem ég ger á filminu minn að spila Bach en þá með einhvern veginn með Tchaikovsky þá ég búin að vera í tímum og það bara þessi tækni og það þessar fingersetningar sem fara með þessu sem fara með þessari dýnamík og ég get ekki tengt við þetta alls ekki jafn mikið og ég gerir við Bach þannig einhvern veginn Bach hefur algjörlega umkringt mig á þessum músíkalslega hætti og maður ná þess að tækni sem maður æfir en maður getur gert hana svo mikið að sínu svona sinni eigin þótt að fylgja þetta sérstakar reglur og þú bara bindir ekki hér og þú gerir ekki þetta þá er þetta einhvern veginn samt ég heyri ekki fólk spila Bach eins en ég hef heyrt Tchaikovsky spila hann eins 30 sinnum skilur Einmitt Sól, líka þér Bach er gaman að spila Bach? Mér finnst mjög gaman að spila Bach, já Ég held að En samt ekki svona jafnt ákveðið og Sóli Nei, ég mjög mikið í því að þú veist, já, bara mér finnst mjög gaman að, þú veist, eins og ég sagði bara gera verka mínu og túlka einhvern veginn öðruvísi Síðast þegar þú varst hérna, þá varst að æfa Rachmaninoff Já, einmitt sem var með svona stóru hendur Já, þetta er hræðilegt Þetta er svona helmingurinn af hans hendur Já Hvernig gerur það? Það minna Veit ekki alveg hvort það sé alltaf lagi að segja þetta en hérna kannski sleppa einni nótu og Hvaða verk var það? Marstu hvaða verk? Preludia í G-mól G-mól? Held ég, já Já, einmitt Nei, býtu Nei, hérna da-da-do da-da-da-do Já Ég bara kann, ég man aldrei að sinna Nei Þú lærið á píanó, eða? Já Hvert er hljóðfærið þitt, Daniel? Píanó Ég veit þegar ég var að læra píanó þá spilaði ég eiginlega aldrei það nýjasta eiginlega sem ég spilaði var Rachmaninoff, held ég
en svo reyndar ég fór í 1 ár í einleikarnám áður en ég fattaði að þetta væri ekki fyrir mig og þá var ég í Noregi og þá var ég svolítið að spila eftir norskt tónskáld sem var fæddist einhvern tímann á 20. öldinni og ég man að mér fannst það rosalega svona framandi bara einhvern veginn svona tónmál svolítið eins og þú varst að lýsa áðan með verkið hennar Þuríðar þú veist að þetta var, þú kannski fattaði það bara ekki alveg strax en svo einmitt þegar maður var búin að spila það í smá tíma þá einhvern veginn svona þá fór maður að fatta það og ég held að það sé þú veist að því að við erum svo mikið að spila Mozart, Beethoven, Rachmaninoff eitthvað að það er bara eitthvað þá svona sem við erum búin að kynnast og þetta er tónmál sem er kunnulegt en svo þetta sem er nútímalegra eða samtíma tónlist það er bara eitthvað sem maður þarf að setja sig svolítið inn í maður þarf svona aðeins að venjast eða þú veist já. Sko frábært með slavisleikarinn eins og sólistinn Vivi Vassiljeva sem var á 5. Sko slavisleikarinn hafa ekkert engan Bach eða Mozart eða eitthvað þú veist einhverja konserta sem þeir geta spilað þeir eru bara alltaf strax í nútíma þú veist bara 20. tónlist og nýrri og það er bara þeirra jú þeir spila kannski einhvern Bach á marimbuna en annars er þetta bara þú veist þannig að þeirra fókus, hann er bara allt öðruvísi þeir eru bara að hugsa hver er að skrifa næsta konsert En eitt er að koma sínum verkum til flutnings á symfóníu sem er bara fágæti og mikið þarf að bila bæði elju, lukku og hæfileika og allt til þess að bara komast í gegn og fá það flutt en svo erum við líka með þetta symfóníu tónleikana þar sem á að flytja kanónuna og tekur bara 80% af svæðinu þannig að þá eru kannski nútíma tónskáldið fá bara svona glugga oft var þetta bara eitt stutt verk í upphafi tónleika aðra hvora tónleika kannski eitthvað meira núna þannig að sömuleyti er þetta listgrein sem að þetta er eins og þú veist sem að verður að lifa af að vera á þakinu á okkur lest sem er að flytja bara eitthvað allt annað þannig að sömuleyti er nútíma tónlist er á mjög sérstaklega stöðu í menningunni þegar þú veist að tala líka ég var að hugsa að segja þetta hana með að venjast þessu en á móti kemur hins vegar til dæmis í gegnum bara kvikmyndur eitthvað fleira þá heyrum við allt þetta það er búið að þjálfa eyrun okkar til þess að geta notið nútíma tónlistar þegar við raunverulega held ég hlustum miklu meira á hann heldur við áttum okkur á eða hvað? Jú, ég held það sé rétt eins og ég reynda með spurningu handa þér þegar þú stjórnar eftir Jóhann Jóhannsson Prayer to the Dynamo eftir hann ég mætti á allar æfingar af því og mér fannst það ég held að þetta sé svona fyrsta sinn sem ég var svona virkilega að fatta að þetta væri eitthvað nútíma og ekki af því að mér fannst þetta ekki hljóma þannig Nei, einmitt af því að þetta svona ég tók þessi svo einhvern veginn persónulega þessum köflum en samt fyrir þig sko að stjórna og vera síðan með tölvu raf hljóð ég bara hvernig virkaði það fyrir svona það var bara hluti af verkinu nánast eins og eitt hljóðfæri sko það er bara í hátelurunum og það var manneskja út í salirunni sem var að bara kjúa inn með bara skorið og bara þú veist þegar hún sá ok, hérna er einn og kveikt hún á það var í rauninni einfalt og svo bara fellið það svona inn í verkið og þetta er frekar svona minimalísk elektróník í þessu verki hjá Jóa en samt gerir rosalega mikið en það er líka bara sko þetta orð sko nútíma tónlist þetta þarf bara líka að fá að vera alls konar þetta getur verið Jóhann Jóhannsson þetta getur verið tónlist eftir mig eða Ingibjörgu þetta getur verið úr einhverju kvikmynd eða getur verið eitthvað rosalega avantgard þetta þarf alltaf að vera til einhvern veginn og þetta á bara alltaf að vera á borðum í einhverju eðlilegu samtali og eðlilegu díalóg við áhorfendur því að tónlist er samskipti þú ert að miðla þú ert í samskipti við áhorfendur þetta er ekki eitthvað aðskilið frá tónleikasalunum eða frá viðtakandanum En efnisskráin er að einhver leiti aðskilin því að það er stór hlutur eins og ég var að segja þann áheyrenda sem kom inn og vilja hlusta á samanburð við það sem er áður heyrt það minnkaði burðargeta þessar tónleika að flytja nýja músík minnkaði raunverulega með LP-plötunni sko. Það er alltaf mentast allur áhorfendaskarinn á því að hlusta á þessa músík bara heima þessar sem var eiginlega ekki möguleik áður í 78 snúningu þá var það kannski að hlusta á Aríu
og þá fengur við náttúrulega Caruso og Callas sem stórstjörnurnar, en svo þegar LP kemur að þá allt í einu bara mætir í Berlín og New York og London bara menntaðir áhorfendur sem að vilja hlusta á Brahms 3 í samanburð við það sem ég var að hlusta á þann frá hvernig Karajan afgreitt hana. Þannig að, og þá svo eru tónskáldin að reyna að fljóta með inn í sko þessari lest. Þannig ég veit ekki, þú veist, svona þetta einhver leiti. En það langt skemmtilegast í tónleikarnir þegar það nútíma músík og mesta fjörið í áhorfendum og mestu svona fagnaðarlætin og þeir eru eins og þú veist að segja, þeir eru skemmtilegast tónleikarnir. Já, ég finnst það allavega, sko, ég er ekki viss að mamma mín væri sammála, en mér finnst það líka, svo finnst mér það líka svolítið áhugavert, mér finnst að því að fjölskyldan minn er rosalega duglega að koma á tónleika þegar þú veist, eitthvað eftir mig að flutt og svo er ég stundum að spyrja, já, hvernig fannst þér þetta og kannski líka heitt sem var á tónleikunum og þá er þau stundum svona, já, ég veit nú ekkert tónlist, sko, og mér finnst það alltaf svolítið leiðilegt að því að, þú veist, ef þú hefur eyru þá getur þú haft skoðun, eða skilur, mér finnst fólk oft svona svolítið feimið við að mynda sér skoðun ef það er ekki hámentað, eða þannig, sko. Og mér finnst það, já, það er svolítið synd, sko. Já, ekki synd. Og ég vitna í John Adams, að ég læsi þessu viðtal við hann. Og þá kemur eitthvað spurt, einhvern veginn, eða allavega kemur í ljós að John Adams sagði það að vera að horfa á Matrísluþætti í sjónvarpi. Og hann spurði, hvað er þetta að horfa á það? Þá sagði hann, þetta er eiginlega síðasta sko, menningar umfjöllunin sem er á alþýðlegum svona vettvangi. Það sem að við eldum öll heima hjá okkur og teljum okkur hafa eitthvað til þess að leggja það, við erum neytendur að þessu og við teljum okkur hafa skoðanir á mat. Við erum löngu búin að missa þetta út úr tónlistinni, út úr myndlistinni, út úr leiklistunum og bókmenntunum, það eru bara sérfræðingar sem eru að afgreiða þetta og þetta er frjálsa tal sem að þú myndi vilja að mammaðinn og fleiri myndu segja bara hvað þeim fannst, að það er eiginlega búið að segja okkur að við megum það ekki, að því að þetta er ekki ekta hugmyndir. Mér finnst þú gaman að nefna þetta þegar John Adams sagði þetta, sko. Já. Ég meina, auðvitað, þú veist, auðvitað þeir sem eru hálærðir í tónlist hafa auðvitað skoðanir og meiningar og allt það, en mér finnst líka bara áhugavert, þú veist, að heyra hvað manneskja sem er ekkert einhvern veginn inn í sig, hvernig hún upplifir þennan hljóðheim og þú veist, já, En svo er ég líka stundum að reyna, þegar ég er að reyna að útskýra af hverju mér finnst eitthvað áhugavert sem að þau eru bara eitthvað klóra sér svolítið í haustum, þá hugsa ég oft, þú veist, já, ef ég væri kokkur og ég hefði kannski farið, ég hefði ákveðið að vera kokkur af því ég elskaði elda þennan rétt. Eftir 10 ára á því, þá var ég löngu komin, þá var ég ekkert ennþá að gera þennan sama rétt, þá var ég kannski búin að smakka alls konar og komin langt frá því, þú veist, og þá var ég jafnvel kannski að smakka mat sem þetta ekki endilega góður, bara til að fá alls konar brauð, þú veist, ég veit ekki, Já, ég veit. Það er í matreiðslusögunni, það er þessi í Frakklandi, þá gerist það á 30 ára fresti að menn sem hafa elt þetta eru komnir með eitthvað svona rosalegan turn af einhverju sérstökum rétti sem eru að framreiða á Michelinstað fyrir eitthvað ríkan kall og þá allt í nú reynuðu fyrir mér, þetta er bara eitthvað rugl. Og þá fara menn aftur og reyna að finna ræturnar og fara að elda eins og amma eða eins og var gert út í héraðinu. Þannig að eldamennskan, hún fer í gegnum svona samskonar. Það er þannig í tónlistinu líka, sko. En er þetta ekki eins og Arvo? Já, þetta er bara eins og Arvo Pärt, jú, nákvæmlega. Það er bara aftur í ræturnar og einhvern veginn að finna kjarnan. Ég veit ekki, ég heyrði einhverju sögu, ég veit ekki hvort hann er sönn. Hann var að tala við einhvern mann sem var einhvern götusópara og hann var eitthvað, hvernig get ég fundið ástríðuna í þessu? Hann bara, fyndi bara þar sem að fyllir hjarta þetta gleði eða eitthvað, þú veist, og hann hafði verið mikið í 12 tóna músíka, eitthvað svona serialisma og þá fór hann bara einhvern veginn núllstilti sig algjörlega og fór að gera það sem að maður tengir hann við núna, þú veist, eitthvað svona Tinnabúla. Já. Að treysta eigin innsæi og eigin hjarta og eigin fegurðarþrá og náttúrulega talsvert mikið skref sko á þessum tíma. Já. Ég held að kannski ákveðin uppreisn kannski. Í dag virkar þetta ekki svona eins mikið skref en að þú veist í þessu dogmatíska modern músík umhverfi þú veist mið Evrópu 1960-70 að fara í þessa átt sem hann þessa ofur einföldni það var talsvert og tilfinningarnar aftur af því fólk það var einhvern veginn pínu tabu held ég eftir seinni heimsstyrjöldina þessi tilfinningar sem í tónlist þú veist þá já Stelpur, Arvo Pärt, hvað má bjóða ykkur hann? Hefur þið spilað hann? Nei, ég bara kannst ekki með þig. Nei.
En það kannski... Hann flottan hérna fylgkonsert. Doppelkonsert. Ég hef ekki spilað þetta. Kíkja Herðu, það kannski. En ég, eitt sem ég hugsaði þegar ég var að horfa á tónleikana fyrir viku. Það fannst mér, var ég að horfa á hvernig var að stjórna. Og því að ég man ekki hvenær, það langt síðan og stjórnaði fyrst symfóníuhlustinni. 2009. Já, Háskólabíói. Og allt verið fyrir maður. Já, aðeins yngri. En ég fannst svona, ég hugsaði, henni er svona, að því að maður svona pælar svolítið í svona hreyfingum og svona. Ég veist það að vera svona, með þú svona ákveðnari og... Er þetta ekki svolítið góð líkansrækt? Stjórna hljómsveit? Já, það getur alveg verið það, sko. Ég hugsa stundum þegar ég er að horfa. Ég veit að þú þroskast sko músikalst og fleira, en bara þetta með svona akrobatin í þessu, hreyfingarnar og hvernig þú túlkar og tjáir þig. Þú ert meðvitaður um það? Já, það er náttúrulega bara eins og dansari hluti starfsins sko, að miðla gegnum hreyfingu, þannig að maður þarf auðvitað að hugsa um það. Já, ég hef örugglega breyst eitthvað að því leyti sko. Ég hef ekki, það er meðvitað því að ég er alltaf í rauninni að hugsa um það, hvernig ég get svona kjarnað einhverjar hreyfingar eða verið skýrari og líka dramatískari kannski og þú veist, bara svona einhvern veginn náð alltaf meira og meira fram með það tól sem maður hefur sko, á þess að fara of langt. En þetta er líka rosalega mikið bara æfing og þjálfun og þar sko, það finnst mér oft aldrei erfitt af því að ég stjórna kannski tónleikum eða 2-3 vikum og svo líða oft 2-3 mánuðir þar sem ég er að semja áður en ég fer aftur að stjórna og það er alltaf aldrei erfitt að byrja aftur. Þetta er svolítið örugglega eins og íþróttamaður sem að lendir í meiðslum og þarf að byrja aftur að þjálfa sig upp. Þannig að fyrsta vikan eða fyrstu æfingarnar, þú veist, þá er maður aðeins aftur að svona ná riðinu af sér einhvern veginn og venjast bara líkamannum og hreyfingunum aftur og það, síðan kemur það og svo er náttúrulega allt hitt bara sem snýst um presens, samskipti, þekkja tónlistina, ímyndunarafl, þú veist, og það eru margir þættir sem koma að þessu og helst á hreyfingin að vera svona ekki mikið brú á milli sko, tónlistarinnar og hreyfingarnar. Ekki hugsa. Og ég hef sko nálgast svolítið þetta af því að ég hef stjórnað svo mikið mín eigin músík og það var svolítið lykill fyrir mig inn í hljómsveitarstjórnina að vissu leyti og reyndist mér vel að geta nálgast rauninni allt eins og ég væri tónskáldið eða svona með sama huga. Ef þú skilur hvað ég meina. Það er svona En að ryðga, ef þú færir í 10 daga pásu frá píanónu, hvað er lengi að vinna það upp? Ég reyndar fór í frí í 12 daga og ég bara kom heim og var ógeðslega spennt að spila á píanóið og byrja að æfa skala og hætti eftir 5 sekúndur. Þetta er alveg mjög krefjandi, finnst mér, þú veist, ef að þú sleppir einum dag af því að æfa þig, þá einhvern veginn bara svona, ég veit ekki alveg hvernig ég útskýra, en það bara er eitthvað sem breytist, þú einhvern veginn, já, þú verður eiginlega bara alltaf að Ég man að ég var með svona bolta sem ég kristi til þess að halda puttunum sterk. Já, ég fann fyrir því í gær. En Sóley fór í axlaraðgerð og mátti ekki spila á fiðluna í 3 mánuði? Í 3 mánuði, ég byrjaði í gær. Já, Tók 2,5 tíma og slátraði. Ég var svo spennt. Ég tók fiðluna og ég var svo, fingurgófnir alveg orðnir rosa mjúkir, þannig mér sveið alveg eftir æfingarni í gær, sko. En ég fann alveg að ég datt út á sumum stöðum, sko. En ég er bara spennt að vinna þetta aftur. Maður kemur alltaf sterkari tilbaka, ég verð að segja. Það tekur tíma? Já, það tekur rosalega tíma, en þetta er samt, það er sko, eftir að hafa tekið pásu, þá finnst mér ég vera með ekki beint ferskari hugmyndum, mér finnst ég bara vera ferskari að mæta inn í þetta, í stæðan fyrir að vera alltaf, þú skilur hvað, þú ert í kammer, þú ert í hljómsveit og þú ert í einhvertíma alltaf einu sinni á viku og þú ert alla skólanina. Það hlæðist vilji á því að spila. Akkurat. Þú ert með nýtt drive, skilur, sem að ítir í hljóðfæri og segir, mér langar að æfa og ég er með nýjar hugmyndir. Svo þessi gamla verkið, skilur, Sigurinn Væsen sem ég er búin að vera að æfa í 3 mánuði, eitthvað svona. Það er skemmtilega að koma að fiðlunni, einhvern veginn. Og ég gleymdi alveg tímanum og svo allt hérna var bara kolnið að myrkur úti og ég bara, Þannig þetta var ógeðslega skemmtilegt að koma aftur að henni, sko, eftir að hafa loksins
fengið að fá að spila það eftir svona langan tíma. Herðu, gaman að fá ykkur hérna Sól og Sóley. Já, takk fyrir. Hjálpa mér með þennan þátt og gaman að fá ykkur ágætu gestir, Ingibjörg Ýr og Daniel. Koma hérna að ræða svona ýmislegt sem að tengist tónlist. Þetta er svona í mótunni á okkur, hvernig við ætlum að hafa þetta. Mjög skemmtilegt, ég bara óska ykkur alls að besta með þetta. Takk til að ykkur vel áfram. horfa á næstu þætti. Já, takk. Herðu, kæra þakki.